Fundur settur á Alþingi. Borist hefur bréf frá Bryndísi Haraldsdóttur, 7. þingmanni Suðvesturkjördæmis, að hún verði fjarverandi á næstunni. Í dag tekur því sæti á Alþingi 1. varamaður á lista Sjálfstæðisflokksins í kjördæminu Arnar Þór Jónsson. Hann hefur áður tekið sæti á Alþingi og boðinn til starfa að nýju. Borist hefur bréf frá mennta- og barnamálaráðherra þar sem óskað eftir fresti til að veita skriflegt svar við fyrirspurn á þingskjali 653 viðurkenningu á heilbrigðismenntun sem aflað hefur verið í öðru landi frá Helgu Völu Helgadóttur. Útbýttir á fundinum þingskjali 759 skilameðferð lánastofnana og verðbréfafyrirtækja og fleira stjórnarfrumvarp, þingskjali 760 fjármálamarkaðir stjórnarfrumvarp, þingskjali 761 fjármálafyrirtækja og fleira stjórnarfrumvarp og þingskjali 764 landamæri stjórnarfrumvarp. Forseti lítur svo á að samkomulag sé það að þingfundur geti staðið lengur í dag en þingsköp kveða á Tekið fyrir fyrsta fundarstjórn. Hv. þingmaður Andrés Ingi Jónsson biður orðið fundarstjórn. Herra forseti, ég velti því fyrir mig hvort forseti þurfi að afrugla stjórnarliðið aðeins. Það allavega eitthvað að ruglast í tengslum sínum við raunveruleikann miðað við ummæli fyrst formanns Framsóknarflokksins í gær þann misskilning hans að stjórnarandstaðan haldi hér störfum þingsins í gíslingu og síðan í dag langkund formanns þingflokks Sjálfstæðisflokksins það að hér sé þinghaldið allt í hægagangi út af einhverju sem hann kallar málþóf stjórnarandstöðu. Í gær náðum við ekki einu svona að fullklára fundatíma. Við þurftum að fara snemma heim vegna þess að þegar umræðu fjarskiptafrumvarpið lauk, þá voru hér ekki ráðherrar til að mæla fyrir fleiri málum. Sama fólk og samfélagsmiðlum heldur því fram að það gangi allan bæinn tilbúið með framsöguræðurnar í töskunni til að hlaupa hingað inn og mæla fyrir málum. Það fékkst ekki í hús. Og þetta var eini þingfundadagurinn í vikunni og ekki nú stjórnarandstaðan að ákveða að bara 1 af 3 þingfundadögum sé lagður undir stjórnarmál. Nei, það forseti Alþingis, stjórnarþingmaðurinn sjálfur. Þannig að ég ætla að biðja virðulegan forseta að beina því til félaga sinna í stjórnarflokkunum að hætta þessu rugli, að hætta að ljúga því upp á stjórnarandstöðuna að hér höldum við öll í hershöndum þegar það eru þeirra eigin ráðherrar sem geta ekki einu sinni mætt. Til máls tekur fundarstjórn forseta hv. þingmaður Gísli Rafn Ólafsson. Virðulegi forseti, já, ég verð að taka undir. Mér finnst það ansi lélegt að formenn þingflokka eða formaður stjórnarþingflokks, hv. þingmaður Óli Björn Kárason, sé að kalla það sem hér í þessum sal fari fram einhverjar málfundaæfingar. Ég veit ekki betur heldur en að við höfum setið hér og átt í mjög góðu samtali við hæstv. Heilbrigðisráðherra hans frumvörp. Hér vorum við í gær að ræða frumvarp fjarskipti og ég ákvað nú að taka þetta með mér og sýna allar greinarnar sem ég fór mjög efnislega og málefnalega í gegnum hér í gær í þingsal hvað mætti betur fara. Þetta það sem við eigum að vera að gera sem alþingismenn. Þetta ekki einhverjar málfundaæfingar. Þetta að sinna vinnunni okkar. Það annað en hægt að sjá marga aðra hv. alþingismenn úr stjórnarliðinu gera. Mæta ekki einu sinni hér. Tekið fyrir fyrsta dagskrármálið og undirbúinn fyrirspurnatími. Til svara eru fjármála- og efnahagsráðherra, umhverfis-, orku- og loftslagsráðherra, mennta- og barnamálaráðherra og menningar- og viðskiptaráðherra. Til máls tekur hv. þingmaður Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir, 5. þingmaður Suðvesturkjördæmis. Og beinir fyrirspurn til hæstv. fjármálaráðherra. Virðulegi forseti, ríkisstjórnin ætlar að stíga ákveðin hænuskref til að auka heimildir lífeyrissjóðanna til að fjárfesta erlendis. Það
þegar maður les líka álit Samkeppniseftirlitsins og fleiri, að það hætta því að það veiki samkeppnisumhverfið og skapi hættu á eignabólum. Sjálfir hafa lífeyrissjóðirnir bent á það að út frá hagsmunum sjóðsfélaga, þeirra sem hafa greitt inn í lífeyrissjóðina, skapist talsvert hætta á bólumyndun á innlendum eignamarkaði sem síðar getur leitt til þess að innlend eignasöfn lífeyrissjóða verði að einhverju leyti ósjálfbær til framtíðar. Síðan þessu til viðbótar, virðulegi forseti, að þá fjármagn lífeyrissjóðanna ráðandi í flestum stærstu skráðu fyrirtækjunum hérna á Íslandi. Það með öðrum orðum, það komin upp sá vandi að sömu eigendur að bönkunum og helstu viðskiptavinir þeirra, og í þessu auðvitað fólgin mikil hætta, fólgin mikil áhætta eins og lífeyrissjóðirnir meðal annars benda á. Ég vil spyrja hæstv. Ráðherra sem hefur lagt fram, eða það allavega búið að birtast drög að því að það eigi að taka þessi skref að heimila lífeyrissjóðunum að fjárfesta í útlöndum úr helmingi upp í 68% frá þessu ári til ársins 2038, og þess vegna talað hænuskref. Ég vil því spyrja hæstv. Ráðherra, sér að möguleika á því að fara hraðar í sakirnar og þá taka líka stærri skref, því að það verið að tala um það hvort það eigi ekki að fara allt upp í 70, jafnvel 75%, að heimila lífeyrissjóðunum að gera það. Þannig að mér langar í fyrsta lagi að spyrja, sér hann fram á það að taka stærri og ákveðnari skref og að þau verði og mörkin verði þá rýmri fyrir lífeyrissjóðuna til þess að fjárfesta í erlendum eignum sem að þeirra mati skiptir máli til þess að það rýrni ekki verðgildi sjóðsfélaga sem að þeir síðan bera ábyrgð á. Til máls tekur hæstv. Fjármálaráðherra Bjarni Benediktsson og svara fyrirspurn. Forseti, það hér vísað í frumvarp sem nýlega var í samráðsgáttinni og við afgreiddum málið úr ríkisstjórn í gær með nokkrum breytingum eftir samráðsgátt. Það nú í þingflokkum og því verður dreift hér á þinginu vonandi í dag eða morgun. En já, ég get sagt sem svo að ég mun leggja það til að við tökum nokkur tillit til framkominna athugasemda, en við erum þó ekki að galopna fyrir erlendu heimildirnar, heldur fylgja þeim ráðum sem við höfum fengið og erum að byggja á úttekt þessi mál. Það í sjálfu sér mikið gleðiefni að sjá hversu sterkt lífeyrissjóðakerfið á Íslandi stendur. Það ekki langt síðan að íslenska lífeyrissjóðakerfið fékk fyrstu einkunn í samanburði við önnur kerfi og það nemur nú tvöfaldri landsframleiðslu. Þannig að það ekki hægt að halda því fram að hérna sé verið að tala einhver hænuskref þegar að lífeyrissjóðirnir fá á hverju ári auknar heimildir til þess að fara út, vegna þess að í sjálfu sem má segja eins og sakir standa þá sé hvert prósentustig eins og 2% af landsframleiðslu. Og það eru háar fjárhæðir og þegar við erum farin að telja þetta í tugum prósenta breytingarnar upp í, segjum 50 upp í 65%, þá erum við að ræða breytingu sem nemur 30% af landsframleiðslu. Og það eru nýjar heimildir til þess að fjárfesta erlendis. Þetta skynsamlegt að gera og það mjög ánægjulegt að við þurfum ekki að hafa miklar áhyggjur af þessu, en á hinn bóginn rétt sem að hv. þingmaður nefnir að það eru miklar áskoranir í því fyrir ekki stærra hagkerfi en okkar að hafa lífeyrissjóðakerfi sem tvöföld landsframleiðslan og að finna fjárfestingarkosti og finna góða ávöxtunarmöguleika mikil áskorun. Þess vegna meðal annars held ég að það sé mjög tímabært að stíga þessi skref. Til máls tekur að nýju hv. 5. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þorgerður K. Gunnarsdóttir. Já, virðulegi forseti, ég vil fagna því ef það hefur verið tekið tillit til þessara athugasemda lífeyrissjóðanna, því að þeir eru markvisst að benda á það að það sé raunveruleg hætta, eins og þeir hafa nefnt það sjálfir, á ruðningsáhrifum og bólumyndum á innlendum eignamarkaði sem að síðan getur leitt til þess, sem náttúrulega enn alvarlegra, getur leitt til þess að innlend eignasöfn lífeyrissjóða verða einhverju leyti ósjálfbær, eins og þeir orða það, til framtíðar.
Og þeir hljóta að benda á þetta og ég fagna því ef að ríkisstjórnin ætlar þá að taka eitthvað meira heldur en hænuskref. Þetta eru hænuskref eins og þetta blasir við núna. En við þurfum líka og það má kannski ekki nefna það hér fílinn í þessari postulínsbúð, það er auðvitað íslenska krónan. Við sjáum það að fyrst og fremst er ástæða þess og yfirlýst ástæða fjármála- og efnahagsráðherra til þess að fara varlega í sakirnar og það er ekkert óeðlilegt með að við erum með krónuna. En það er alveg ljóst að það er til þess að koma í veg fyrir að stöðugleika gjaldeyrismarkaða verði ógnað. Þetta er fyrst og fremst til þess að verja íslensku krónuna, ekkert annað. Og það er reyndar önnur umræða. En með við búum við þetta, þá tel ég engan síður mikilvægt að skilaboðin verði skýr, að það verði tekin stærri skref og það verði tekið tillit til þessara athugasemda lífeyrissjóðanna til þess að fjárfesta enn frekar í eignum líka í útlöndum. Til máls tekur að nýju hæstv. Fjármálaráðherra. Virðulegi forseti, það er nú meðal þess sem að segir í nýútkominni skýrslu þetta efni að það er ekki ástæða til þess að ætla að fjárfestingar erlendis séu í eðli sínu eitthvað áhættu minni en fjárfestingar í íslenska hagkerfinu. Og þess vegna er nú ekki alveg sanngjarnt að halda því fram að þetta snúist fyrst og fremst íslensku krónuna, en við verðum engu að síður að taka það með í reikninginn að það getur haft áhrif á gjaldeyrisjöfnuð í landinu ef að svona stórar fjárhæðir eru undir. Og góðu fréttirnar eru þær að fyrir nokkrum árum síðan þá komst íslenska þjóðarbúið í fyrsta sinn í jákvæða stöðu gagnvart útlöndum eftir stöðugleikaframlögin og sú staða hefur bara vaxið í millitíðinni. Þannig að við getum farið í þessa umræðu bara af miklu sjálfstrausti. Okkar staða gagnvart umheiminum hefur bara styrkst og þá stöðu höfum við byggt upp á grundvelli og með stuðningi við okkar eigin gjaldmiðil. Þá tekur til máls hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson, og beinir fyrirspurn til hæstv. Fjármála- og efnahagsráðherra. Herra forseti, hæstv. Fjármálaráðherra hefur nú birt nýja fjármálaáætlun ríkisstjórnarinnar og það er ekki að sjá að þar sé mikið tillit tekið til þróunar síðustu mánaða, hvað þá síðustu vikna. Þó er haldið áfram með það sem virðist vera rauður þráður í stefnu þessar ríkisstjórnar að stækka báknið, áfram bætt í borgarlínustefnu Samfylkingarinnar í Reykjavík, borgað fyrir hana, og alls konar loft. En látum það liggja milli hluta, herra forseti. Ég spyr hæstv. ráðherra, þrátt fyrir að þess sjáist ekki stað í fjármálaáætlun, hefur ríkisstjórnin gert einhver áform, einhverjar áætlanir hvernig eigi að bregðast við þeim miklu efnahagslegu hamförum sem gætu orðið á heimsvísu nú? Stóraukin verðbólga, mjög líklegur hráefnaskortur, til að mynda á byggingarefni. Hefur ríkisstjórnin lagt mat á hver áhrifin af þessu verða og búið til einhver viðbrögð, einhvað plan hvernig eigi að bregðast við þessu. Því að þetta mun óhjákvæmilega hafa mjög veruleg áhrif á íslenskt efnahagslíf eins og víða annars staðar. En við höfum lítið heyrt frá ríkisstjórninni viðbrögðin. Spurningarnar eru þessar, herra forseti. Hefur ríkisstjórnin lagt mat á hvers sé að vænta, hversu mikil áhrifin getur orðið og er ríkisstjórnin með plan til að bregðast við því? Þá tekur til máls hæstv. Fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, það er nú kannski fyrst útgjaldaþróunina samkvæmt nýrri fjármálaáætlun, þá er það þannig að heildargjöld ríkisins munu fara lækkandi sem hlutfall af landsframleiðslu ef áætlunin nær fram að ganga, sem að í mínum huga þýðir að opinberi reksturinn verður léttari fyrir hagkerfið og er þannig ekki að leggjast með aukinni byrði á skattgreiðendur, heldur verður svona hlutfallslega léttari. Það er tiltölulega lítill raunvöxtur á útgjaldahliðinni á komandi árum. Varðandi þær hamfarir sem hv. þingmaður orðar svo, sem að við horfum upp á, það eru þá afleiðingar stríðsins, vaxandi verðbólga,
Já, mögulega hráefnisskortur. Þá hefur það verið rætt út frá ýmsum sjónarhornum í ríkisstjórninni. Við höfum verið með efnahagslegan vinkil á það mál og við höfum velt því upp hvers væri að vænta í orkumálum. Þá ég kannski ekki síst að vísa til þess að eldsneyti hefur verið að hækka og olía. Við höfum líka verið að ræða málið út frá matvælaöryggi og skoða birgðastöðu. Það eru vinklar í þessu máli sem að lúta að varnar- og öryggismálum sem að hafa sömuleiðis verið á dagskrá og eru í góðum farvegi. Þannig að ég myndi nú vilja svara því játandi að á vettvangi ríkisstjórnarinnar hefur málið verið rætt og á hverjum stað verið að horfa til ólíkra þátta og í forsætisráðuneytinu til þess að samhæfa aðgerðir stjórnvalda á þeim sviðum þar sem að samhæfingar þörf. En það dálítið snemmt finnst mér að kalla eftir því að menn grípi núna strax til umfangsmikilla ráðstafana. Við kannski getum leyft okkur að gleðjast yfir því að við höfðum þegar gripið til ráðstafana eins og til dæmis þess að fella niður vörugjöld og annars konar álögur sem að ella væri að leggjast á þá hluti sem að núna eru að hækka mjög verulega í verði. Til máls tekur að nýju hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Herra forseti, ég skil hæstv. Ráðherra sem svo að ráðherrar í ríkisstjórninni hafi aðeins spjallað þetta mál, rættað yfir kaffibolla á ríkisstjórnarfundi að það kynni nú að vera aukast verðbólga og þyrfti að hafa auga með því, en það sé ekkert plan. Það sé ekki búið að gera neina áætlun á því hver áhrifin geti orðið og hvað þá planum hvernig að bregðast við. Og þess vegna ætla ég að afmarka spurninguna betur og spyrja hæstv. Ráðherra hvort að hann geti hugsað sér að bregðast við til að mynda óhjákvæmilegri og þegar yfirstandandi hækkun orkuverðs með því að draga úr, þó ekki vera nema tímabundið, álögum ríkisins á eldsneyti. Því að það eitt og sér myndi hafa mikil áhrif á efnahagslífið, á allar starfsgreinar og auðvitað lán heimilanna að ríkisstjórnin dragi úr fyrirsjáanlegum áframhaldandi eldsneytishækkunum. Til máls tekur hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra. Virðulegi forseti, ég hef áður tjáð mig þetta mál að það ekki í forgangi hjá okkur á þessu stigi máls að fara að draga úr álögum á olíu eða eldsneyti. Við erum með umfangsmiklar aðgerðir í gangi einmitt til þess að draga úr notkun á olíu og eldsneyti. Við höfum verið með sérstakar álögur á eldsneyti einmitt í þeim tilgangi að ýta eftir orkuskiptunum. Og það myndi dálítið skjóta skökku við ef að sama ríkisstjórn myndi leggja sig sérstaklega fram að grípa til aðgerða sem mættu verða til þess að auðvelda notkun á eldsneyti, auka losun og svo framvegis. Að því marki hins vegar sem að eldsneytisverðshækkanir eru farnar að hafa efnahagsleg áhrif, en það sjáum við ekki enn, þá finnst mér að það gæti komið til álita, en til þess þyrfti langvarandi hækkanir og mælanleg áhrif. Og það erum við einfaldlega ekki að horfa upp á eins og sakir standa. Þá til máls hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir, og beinir fyrirspurn til hæstv. mennta- og barnamálaráðherra. Herra forseti, fyrsta fjármálaáætlun ríkisstjórnarinnar liggur nú fyrir en í henni greint frá í hvaða verkefni ríkisstjórnin hyggst ráðast á kjörtímabilinu. Þar sjá forstöðumenn ríkisstofnana líka hvernig landið liggur, enda það svo að í fjárlögum stuðst við þessa fjármálaáætlun sem sýnir svona stóru myndina. Það skiptir því máli fyrir allan fyrirsjáanleika í rekstri stofnana sem reknar eru af opinberu fjármagni að fjármálaáætlun sé í tengslum við raunverulegan vilja og áætlun ríkisstjórnar hverju sinni. Laugardalshöll úr sér gengin og hefur árabil verið á undanþágu fyrir keppnir, en aðstaðan telst ólögleg fyrir alþjóðlegar keppnir, hvort tveggja í handbolta og körfubolta. Íslensku landsliðin hafa þannig þurft að keppa sína heimaleiki erlendis, en líka í snotrum en þó litlum sölum á Ásvöllum og Smáranum.
Laugardalsvöllurinn er einnig undanþágu og styttist í að landslið Íslands þurfi einnig að fara að spila heimaleiki sína erlendis, hvar sem það nú verður. Þrátt fyrir áralanga umræðu mikilvægi þess að ráðist verði í uppbyggingu nýrrar þjóðarhallar og þjóðarleikvangs, loforð í aðdraganda kosninga, fullyrðingar í stjórnarsáttmála og hvaðina eru enn skipaðir starfshópar á starfshópa ofan sem eiga að skila nýjum og nýjum skýrslum. En, herra forseti, það er ekki 1 króna sett í þetta verkefni í fjármálaáætlun þessa kjörtímabils hjá þessari ríkisstjórn. Engir fjármunir og svo óljóst orðalag fjárfestingar til framtíðar að virðist morgunljóst að ekkert verði af slíkri uppbyggingu og því spyr ég hæstv. Ráðherra, er ekkert að marka yfirlýsingar ríkisstjórnarinnar, hvorki í stjórnarsáttmála, fyrir kosningar, eftir kosningar eða í viðtölum ráðherra á síðustu mánuðum? Er ekkert að marka það sem sagt er fyrir utan þennan sal og inni í þessum sal? Hæstv. Mennta- og barnamálaráðherra Ásmundur Einar Daðason svara fyrirspurn. Virðulegi forseti, ég vil þakka hv. þingmanni Helgu Völu Helgadóttur fyrir þessa fyrirspurn og segja það að það er algjörlega skýrt af hálfu þessarar ríkisstjórnar að við erum að setja það sem að lýtur að þjóðarhöll og þjóðarleikvöngum í forgang. Það liggur hins vegar alveg fyrir og að það þarf að vinna ákveðna grunnvinnu hvað það snertir. Það hafa verið núna, það er stýrihópur starfandi vegna þess að það þarf að fara fram samtal við borgina, við íþróttahreyfinguna. Það þarf að forma það með hvaða hætti, hvar við byrjum, hvað við leggjum áherslu á. Ég tek undir með hv. þingmanni áhyggjurnar sérstaklega gagnvart inn í íþróttunum. Og sú vinna er í fullum gangi. Ég reikna með því að öðru hvoru megin við þessa helgi að þá munum við kynna svona hvernig við sjáum fyrir okkur skrefin stigin á þessu kjörtímabili hvað þetta snertir. Í framhaldinu geti farið fram samtal áframhaldandi við borgina vegna þess að það hefur bara verið samtal við borgina undanfarnar vikur og þá munum við geta áttað okkur á því hvaða fjármagn nákvæmlega þurfi til hvers og eins þessara verkefna. Þangað til að þá erum við með óráðstafað framkvæmdafé sem að komið hefur fram bæði viðtölum við þann sem að hér stendur og við hæstv. Fjármála- og efnahagsráðherra sem að er notað til þeirra verkefna sem að þarf að halda til þess að koma þessu sem hraðast áfram. Þannig að það er ekkert til í fullyrðingum hv. þingmanns það að það sé verið að svíkja þjóðarleikvanga eða þjóðarhallir og ríkisstjórnin ætli sér ekki að standa við það. Því hefur verið svarað og það er algjörlega skýrt að það er ætlunin. Þegar að við sjáum nákvæmlega hvað fjármagn þarf til verksins að þá er hægt að forma það betur. En þangað til hefur ekki strandað á því á milli mín og fjármálaráðherra að við höfum getað unnið þau verk sem þarf að vinna í þessu. En það tekur tíma, hönnun, skipulag, samtal, forgangsröðun, með hvaða hætti við gerum það. Það eru þau verkefni sem framkvæmdarvaldið er með á sinni könnu, það eru þau verkefni sem ég er með sem ráðherra og það eru þau verkefni sem ég ætla að ljúka á þessu kjörtímabili. Til máls tekur að nýju hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Helga Vala Helgadóttir. Herra forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra fyrir svarið að hann segi að hann ætla að setja uppbyggingu þjóðarleikvangs og þjóðarhallar í forgang þrátt fyrir að það sé ekki 1 króna það í fjármálaáætlun sem hlýtur þó að vera það stefnuplagg sem við miðum við. En í fjármálaáætlun segir, með leyfi forseta, fjárfestingasvigrúm. Þetta svigrúm vex smám saman yfir tíma og verður orðið allnokkuð undir lok tímabils og gæti það ef til vill rúmað einhver stærri fjárfestingaverkefni á síðari hluta tímabils. Herra forseti, í sömu fjármálaáætlun er verið að tala að þetta ef til vill fjárfestingarverkefni sé þjóðarleikvangur, sé þjóðaríþróttahöll, sé listaháskóli, sé tækniskóli. Við fengum skýrslu 2015 hvað þetta verkefni kostar í Laugardalnum. Við fengum aðra skýrslu 2018. Starfshópur skilaði af sér skýrslu í janúar 2019. Hvað þurfum við margar skýrslur, herra forseti, ef það eru engir peningar sem þið ætlið að setja í verkefnið? Hvar ætlið að taka peningana? Ætlið að taka peningana úr heilbrigðiskerfinu? Ætlið að taka peningana úr velferðarkerfinu? Ef þið setjið ekki peningana á blaðið, hvernig eigum við þá að trúa því að það sé eitthvað að marka þessa fjármálaáætlun? Í alvöru talað. Það er í fjármálaáætlun þar sem þið segið hvað þið ætlið að gera, ekki hér með einhverjum fagurgala. Til máls tekur að nýju hæstv. Mennta- og barnamálaráðherra. Virðulegi forseti,
það liggur algjörlega ljóst fyrir að við þurfum að átta okkur á því hvaða upphæðir það eru sem þarf til verksins. Virðulegi forseti, það er erfitt að svara hér þegar þingmaðurinn grípur eilíft fram í hvert einasta sinn sem við eigum hér orðastað. Það liggur algjörlega ljóst fyrir við ætlum í þessi verkefni og ég verð að segja það að mér finnst þetta minna dálítið á umræðu frá síðasta kjörtímabili þegar verið var að ræða lengingu og hækkun greiðslna úr fæðingarorlofi. Vegna þess að í fyrstu fjármálaáætlun sem kom þar að þá lá fyrir að við ætluðum okkur að vinna þá vinnu. Það lá fyrir að við vorum að vinna í því, stjórnarandstaðan þá sem er svo sama og núna gagnrýndi það að það væri ekki fjármagn í fjármálaáætlun og þetta væri allt saman svik. Hvað reyndist, hvað verða niðurstaðan? Fæðingarorlofskerfi var tvöfaldað, greiðslur voru hækkaðar, það var lengt í fæðingarorlofi. Það sama verður upp á teningnum hérna, við erum að vinna þessum málum, þetta í pólitískum forgangi, þegar það liggur fyrir hvað fjármagn þarf til verksins, þá verður það eyrnamerkt sérstaklega. En fram að því eru framkvæmdafé óráðstafað á sameiginlegum lið sem haldið er utanum og það verður nýtt í það. Þannig ég skal bara gleðja hv. þingmann með því að segja það að ég held að hún verði fyrir vonbrigðum í þessum pólitíska leik sem hún er í þegar upp verður staðið. Þá tekur til máls hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Þórhildur Sunna Ævarsdóttir og beinir fyrirspurn til hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra. Forseti. Hæstv. fjármálaráðherra ræddi við Vísi fyrir stuttu ástæður þess að ríkisstjórnin hafi enn eina ferðina frestað því að afgreiða gríðarlega mikilvægt mannréttindamál, afglæpavæðingu á vörslu neysluskammta vímuefna. Ráðherrann sagði tvö sjónarmið stangast á varðandi afglæpavæðingu sem væru með leyfi forseta. Það er annars vegar það að hætta að refsa fíklum vegna fíknar og líta frekar á það sem heilbrigðisvandamál. En hin hliðin á málinu er þá sú að menn slaki þannig á löggjöfinni að það sé í raun og veru verið að stórauka aðgengi að fíkniefnum og þannig valda þróun sem væri mjög óæskileg. Ráðherrann sagði einnig með leyfi forseta: ég myndi vilja fara mjög varlega í það að segja að fíkniefni séu lögleg á Íslandi. Forseti. Ungir sjálfstæðismenn hörmuðu nýlega ákvörðun hæstv. heilbrigðisráðherra að slá þessu mikilvæga máli á frest og sögðu með leyfi forseta: stríðið gegn fíkniefnum er löngu tapað. Við þurfum að leita leiða til að lágmarka skaðann sem hlýst af fíkniefnum. Afglæpavæða ætti því neysluskammta af öllum fíkniefnum sem fyrst. Ungir sjálfstæðismenn virðast því skilja hvað málið snýst þótt hæstv. fjármálaráðherra beiti fyrir sig en einnig afsökuninni fyrir því að halda áfram að refsa fólki fyrir að nota vímuefni. Þegar mál Pírata afglæpavæðingu var fellt, meðal annars var hæstv. ráðherra árið 2020, var því haldið fram af hálfu flokks hans að flokkurinn styddi afglæpavæðingu, bara ekki núna. Þegar fyrrverandi heilbrigðisráðherra lagði svo fram sambærilegt mál og okkar strandaði það í nefnd og nú heyrum við afsakanir í allar áttir hvers vegna enn og aftur eigi að viðhalda refsistefnu sem allir virðast þó sammála að sé skaðleg og hafi mistekist. Enn og aftur skal einn viðkomandi hópur landsins bíða eftir réttarbót. Kannski seinna, kannski á morgun, kannski eitthvað tímann í haust, allavega ekki núna. Spurningi mín til hæstv. ráðherra er því einföld og svo sama og ég spurði hæstv. innviðaráðherra fyrir ekki svo löngu síðan. Er ekki bara best, er ekki bara heiðarlegast að hætta þessum fyrirslætti og viðurkenna einfaldlega að þessi ríkisstjórn mun aldrei afglæpavæða vörsluskammta? Til máls tekur hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra og svarar fyrirspurn. Forseti, þetta mál er ekki á mínu forræði. Ég hafði enga aðkomu að því að heilbrigðisráðherra ákvað að taka það á þingmáladagskrá og ég vil biðja hv. þingmann að fara aðeins varlega í það að draga almennar og stórar ályktanir mínar hugmyndir þetta efni út frá stuttu spjalli við blaðamann sem birtist á vísi.is. Hv. þingmaður þvældi hér fram og tilbaka tvö óskyld mál sem er annars vegar lögleiðing fíkniefna og hins vegar afglæpavæðingin og ruglaði þessu öllu saman og sagði að sá sem var á móti öðru hann hlyti þá að vera á móti hinu. Ég hef hvergi tekið fyrir það að afglæpavæðing, það er að segja sú stefna að hætta að refsa fólki fyrir það að hafa á sér neysluskammta og hallast frekar á því að heilbrigðiskerfið geti komið að gagni til þess að takast á við þann vanda að það geti verið skynsamlegt.
Ég bara hvergi tekið þannig í það mál og ekki einu sinni í viðkomandi viðtali. Ekki einu sinni í viðtalinu gerði ég það. Reyndar má rifja upp í þessu sambandi að það var heilbrigðisráðherra Sjálfstæðisflokksins sem átti frumkvæði því að láta skoða þessi mál ofan í kjölinn, ekki satt, og koma út með skýrslu það, ekki satt. Þannig að umræðan afglæpavæðingu hefur verið undirbúin af ráðherra Sjálfstæðisflokksins og málið enn í ráðuneytinu til frekari útfærslu, hefur reyndar komið hér fyrir þingið án þess að hafa verið afgreitt. Ég síðan þeirrar skoðunar að fíkniefni séu mikill vágestur fyrir samfélagið og við eigum að gera allt sem við getum til þess að hefta útbreiðslu þeirra og vara við því að fólk neyti fíkniefna og horfast í augu við þann hroðalega harmleik sem neysla fíkniefna hefur fyrir einstaklinga og samfélagið heild. Allan þann hrikalega félagslega, efnahagslega kostnað sem af neyslu fíkniefna stafar. Og ég bara tek því mjög alvarlega og ég ætla ekki að biðja hv. þingmann afsökunar á því. Tekur aftur til máls hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Virðulegur forseti, vegna þess að hæstv. Ráðherra spurði að það voru það Píratar sem komu með þingsályktun sem varð til þess að hæstv. Heilbrigðisráðherra Sjálfstæðisflokksins var falið að fara af stað með þessari vinnu, bara svona svo við höldum því til haga. Það ágætt að heyra að hæstv. Ráðherra ekki andvígur afglæpavæðingu, en samhengi þessara fréttar var að það væri verið að spyrja hæstv. Ráðherra afstöðu hans til afglæpavæðingar. Það bara gott að hæstv. Ráðherra leiðrétti það hér og nú vegna þess að hann hefur vissulega sjálfur sætt gagnrýni fyrir það að hafa ruglað saman hugtökunum lögleiðingu og afglæpavæðingu sem algjörlega sitt hvor hluturinn. Hæstv. Ráðherra talar að það eigi ekki að taka of mikið mark á því sem hann segir við einhverja fjölmiðlamenn í sambandi við hvort það standi til að afglæpavæða eða ekki. Gott og vel. Hefur hæstv. Fjármálaráðherra einhverja fullvissu fyrir því að málinu verði ekki frestað en gang til með fleiri afsökunum eins og koma alltaf upp þegar þetta mál loksins nálægt í að koma til afgreiðslu, þá mætir faggalinn að það þurfi bara að gera þetta aðeins seinna. Hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra svarar fyrirspurn öðru sinni. Virðulegi forseti, ég bara get ekki elt ólar við það þó að Twitter samfélagið fari á hliðina við að oftúlka ummæli í fjölmiðlum eða hv. þingmaður drægja því almennar ályktanir stjórnmálalega skoðun mína á þessu máli. Ég bara ætla ekki að þreyta sjálfa mig eða aðra á því að elta ólar við slíkt. Og það sem ég bara einfaldlega að benda á að ég hef hvergi í viðtölum sagt að sú leið að reyna frekar að beita heilbrigðiskerfinu til þess að koma til móts við þennan vanda sé óskynsamleg eða ég leggist gegn henni. En þetta liggur auðvitað á endanum allt í útfærslunni. Og þegar við ræðum fíkniefni í íslensku samfélagi, þá finnst mér það bara að vera bráðnauðsynlegur hluti umræðunnar að ræða það hversu alvarleg vandamál skapast í samfélaginu vegna þeirra. Og við eigum að ræða í því samhengi miðlara fíkniefna, innflutning fíkniefna, framleiðslu fíkniefna og hvað við ætlum að gera til þess að berjast gegn öllu þessu. Til þess að verja ungt fólk, til þess að verja börn og unglinga, fjölskyldur og aðra þá sem að verða fyrir hrikalegum skaða vegna fíkniefna. Þá tekur til máls hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Ásthildur Lóa Þórsdóttir, og beinir fyrirspurn til fjármála- og efnahagsráðherra. Virðulegi forseti. Á síðu stjórnarráðsins stendur, með leyfi forseta: Almannatryggingar eru opinbert lífeyriskerfi með skylduaðild allra landsmanna og eru samtrygging, tekjujöfnun og félagslegt öryggi lífeyrisþega meginmarkmið þeirra. Tilvitnun lýkur. Ég leyfi mér að fullyrða að ríkisstjórnin standi illa við þessi orð. Staðreyndin sú að þeir sem þurfa að treysta á almannatryggingakerfi lifa í raun í fátækt. Það hefur oft verið rætt og svör ríkisstjórnarinnar hafa yfirleitt snúist að ráðast eigi í heildstæða endurskoðun á almannatryggingakerfinu. Enginn veit hins vegar hvenær hún á að fara fram, hvað þá hvenær henni eigi að ljúka. En á meðan bíður fólk sem á vart til hnífs og skeiðar án þess að ríkisstjórnin hafi miklar áhyggjur af því. Ég minni á að vel fyrir komu Covid var búið að lofa úrbótum á almannatryggingakerfinu.
En í fjármálaáætluninni sem við sáum í gær er ekki að finna nema 430 milljónir á ári yfir 4 ára tímabil sem viðbót til almannatrygginga. Þess ber að geta að upp á síðustu fjárlög vantaði hærri upphæð til að tryggja lögbundnar hækkanir svo að lífeyrir almannatrygginga héldi í við verðbólguna sem mælist nú 6,7%. Ég spyr því fjármálaráðherra, hvar er fjármagnið fyrir úrbótum á almannatryggingakerfinu? Til máls tekur hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra og svarar fyrirspurn. Virðulegi forseti, ég tek því þannig að hv. þingmaður telji að það sé ekki hægt að gera neinar úrbætur á almannatryggingakerfinu án þess að setja fleiri krónur í kerfið. Það sé að öðru leyti bara eins og það best getur orðið. Ég nú ekki tilbúinn til þess að samsinna því. Ég held að það sé hægt að gera ýmislegt. Ég held að það sé til dæmis með því að gera breytingar á bótareglunum sem gætu hjálpa fólki til sjálfshjálpar hægt að ná árangri án þess að það myndi á endanum þurfa að kosta ríkissjóð verulegar fjárhæðir, og við höfum verið að vinna okkur í átt að slíkum breytingum á undanförnum árum. Hvar eru allir peningarnir, er spurt, sem að þarf til þess að geta gert vel og betur í þessum málaflokki? Ég er hérna með fyrir framan mig fjármálaáætlunina. Þetta er nú frekar einfalt. Í málefni aldraðra fara 104 milljarðar á ári. 104 milljarðar á ári. Og það er af heildargjöldunum sem ef við horfum á frumgjöldin þá eru það eiginlega bara akkúrat 10%. Við tökum 10% af öllu sem við höfum til ráðstöfunar til þess að reyna að gera vel þarna. Og þetta er þrátt fyrir að við séum með lífeyristryggingakerfi á Íslandi sem er í raun og veru fyrsta stoðin áður en að reynir á tryggingakerfið. Við erum með lífeyriskerfi sem stenst samanburð við öll önnur lönd. Þannig að ég vil nú halda því fram að þær kynslóðir sem á undan okkur fóru hafi hugsað vel til framtíðar og við höfum nýtt vel það svigrúm sem að ríkissjóður hefur til skiptanna til þess að standa með þeim sem á því þurfa að halda. Væri gott að geta gert betur? Já, það væri auðvitað gott að geta gert enn betur, en þannig er það nú á endanum alltaf að manni líður eins og það mætti gjarnan vera fleiri krónur í kassanum. En hérna er málaflokkur sem við höfum klárlega forgangsraðað til. Hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Ásthildur Lóa Þórsdóttir, tekur til máls að nýju. Virðulegi forseti. Já, það þarf fleiri krónur í kerfið. Það fer ekkert á milli mála. Hæstv. ráðherra talar eins og fólk sem þurfa að treysta á almannatryggingakerfið hafi ekkert val. Það hefur ekkert val um það. Það er bara veikt eða aldrað eða hver svo sem staðan er, öryrkjar og aldraðir. Og það að fólk eigi vart til hnífs og skeiðar á Íslandi í dag, það er bara ekki ásættanlegt. Og ég spyr bara, hvar er þá fjármagnið sem þarf til að brúa bilið þangað til að búið er að finna þessar lausnir eða að fara í þessa margfrægu og sífrestuðu endurskoðun? Hvað á þetta fólk að gera í millitíðinni? Þessi margnefnda og margfrestaða endurskoðun er almannatryggingakerfisins sem farin að hljóma svo þægilega afsökun fyrir ríkisstjórnina til að gera ekkert. Og ég hef bara verulegar áhyggjur af því að þegar títtrætt endurskoðun kemur til þingsins þá verður ekki gert ráð fyrir nýju fjármagni til að útrýma áratugalangri uppsafnaðri kjaragliðnun lífeyris almannatrygginga gagnvart launaþróun. Hér fá fjárfestar 2 milljarða í afslátt. En nei, við eigum ekki meiri peninga en þetta í almannatryggingakerfið. Til máls tekur hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra og svarar fyrirspurn. Virðulegi forseti, ég er þeirrar skoðunar eins og ég rakti áður að það sé hægt að gera breytingar á kerfinu og það stendur til að gera breytingar eins og fram kemur í áætluninni sem að geta horft í átt til aukins sanngirnis og réttlætis
við framkvæmd kerfisins sem mun geta opnað möguleika fleira fólks að bjarga sér sjálft ef það hefur framfærslugetu, svo dæmi sé tekið. Það getur þýtt að við þurfum að færa eitthvað til fjármuni í kerfinu og teygja okkur meira og lengra til þeirra sem að enga slíka framfærslugetu hafa, en það er ekki hægt að halda því fram að málaflokkur sem fyrir örfáum árum síðan var með 40 milljarða heildarframlög á fjárlögum og stefnir núna í 110 milljarða, að hann hafi ekki verið í forgangi, að við höfum ekki haft metnað til þess að gera betur. Við höfum verið að stórauka framlög í þennan málaflokk sem sést ágætlega á því hvernig kaupmáttur bótanna hefur vaxið frá einum tíma til annars. En þetta er alltaf sama sagan þegar við ræðum með fjármál ríkissjóðs. Það er alltaf ein rödd hérna í þinginu og hún er sú, það þarf að eyða fleiri krónum. Þá er loknum óundirbúnum fyrirspurnum og tekið fyrir annað dagskrármálið sérstök umræða umhverfi fjölmiðla. Málshefjandi er hv. þingmaður Hanna Katrín Friðriksson. Hæstv. menningar- og viðskiptaráðherra Lilja Alfreðsdóttir verður til andsvara. Hefst nú umræðan og máls tekur hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson. Herra forseti, byrja að þakka fyrir tækifæri að fá að ræða hér sérstaklega rekstrarumhverfi fjölmiðla við hv. ráðherra málaflokksins Lilju Alfreðsdóttur og aðra hv. þingmenn. Mikilvægi sjálfstæðra fjölmiðla fyrir heilbrigt lýðræðissamfélag er okkur öllum ljóst. Fyrir ári síðan héldu Sameinuðu þjóðirnar og UNESCO alþjóðlegan dag fjölmiðlafrelsis þar sem þemað var upplýsingar sem almannagæði. Og þetta er góð nálgun. Það felast almannagæði í frjálsri, faglegri og sterkri fjölmiðlun. Á sama tíma og fjórða valdið veitir til dæmis stjórnvöldum mikilvægt aðhald varðandi mannréttindi, lýðræði og sjálfbæra þróun er staðreyndin sú að frelsi fjölmiðla fer þverrandi víða heim. Á lista blaðamanna án landamæra yfir fjölmiðlafrelsi kemur fram að frelsi fjölmiðla sé skert í 73% þeirra 180 ríkja og landsvæða sem úttektin tekur til. Og það hefur einfaldlega í för með sér að aðgangur almennings og blaðamanna að upplýsingum er skertur og rannsóknarblaðamennsku hafa verið mikil takmörk sett. Hér á landi, líkt og víða í hinum vestræna heimi, hefur birtingarmyndin einna helst verið rekstrarumhverfi einkarekinna fjölmiðla. Með tilkomu internetsins fyrir 3 áratugum eða svo, 2, hrundi grundvöllur áskriftamódels fyrir tíma og alþjóðlegir risar hafa yfirtekið stóran hluta auglýsingamarkaðarins. Staðan er líka sú að ríkisfjölmiðillinn hér á landi, RÚV, er í yfirburðastöðu. Rekinn með opinberum fjárlögum og með miklar tekjur af auglýsingum. Ég er þeirrar skoðunar að vandaður innlendur ríkisrekinn fréttamiðill sé nauðsynlegur. En leikreglurnar mega ekki vera þannig að aðrir innlendir fjölmiðlar eigi sjálfkrafa erfitt uppréttar. Og þess vegna, herra forseti, er fyrsta áhersluatriði mitt hér samkeppnisstaða á íslensku fjölmiðlamarkaði og aðgerðir stjórnvalda þar að lútandi. Að mínu mati er nauðsynlegt að ræða hér samhliða stuðning við einkarekna fjölmiðla, skattlagningu erlendra miðla og stöðu RÚV á auglýsingamarkaði. Að græða það sár sem við horfum öll upp á íslensku fjölmiðlamarkaði í stað þess að falla í þá freistingu að plástra það. Þingmál sem varða fjölmiðlamarkaðinn, og þau eru ýmisleg vegna þess að þetta er áhugamál mjög margra hér inni. Slík þingmál eru yfirleitt lögð fram án tillits til heildarmyndarinnar og útkoman verður bútasaumskennt rekstrarumhverfi og ég hef saknað þess að ríkisstjórnin hafi rætt þessa heildarmynd. Stuðningsúrræðin fyrir einkarekna fjölmiðla sem voru samþykkt á síðasta kjörtímabili hafa verið gagnrýnd, meðal annars vegna þess að þau hafa falið í sig meiri stuðning við stærri fjölmiðla án tillits til þess hvar stuðningsþörfin sé mest. Það liggja almennar hagsmunir í því að fjölmiðlamarkaðurinn sé heilbrigður. Það felur meðal annars í sér jafnvægi, að það ríki jafnvægi á milli stórra og smárra miðla, á milli innlendra og erlendra miðla og á milli einkarekinna miðla og Ríkisútvarpsins. Og þess vegna þurfum við að ræða og nálgast þessa hluti heildstætt. Þær umbætur sem hæstv. ráðherra hefur talað fyrir í þessa veru hafa ekki verið útlistaðar nægilega. Við eigum í raun og veru eftir að sjá hver hin sanna sýn ríkisstjórnarinnar er á íslenskt fjölmiðlaumhverfi, bæði ríkisrekna miðlinn okkar og hina einkareknu fjölmiðla og samspil þessara þátta.
Herra forseti, ég nefndi áðan fjölmiðlafrelsi. Hér á landi stöndum við frammi fyrir því að hafa fallið jafnt og þétt niður listan fjölmiðlafrelsi síðustu árin. Hin Norðurlöndin skipa sér í 4 efstu sætin, Ísland í því 15. og þar vega þyngst samskipti fjölmiðla og ráðandi stjórnmálaafla hverju sinni. Þess vegna annað áhersluatriði mitt í þessari umræðu tengsl rekstrarumhverfis fjölmiðla á Íslandi við sjálfstæði þeirra og frelsi. Staðreyndin einfaldlega sú að fjölmiðlar gegna lykilhlutverki í upplýsingagjöf til almennings og við að veita stjórnvöldum á hverjum tíma aðhald. Það ólíðandi að sjálfstæði þeirra sé skert vegna þess að skortir heildstæða sýn á rekstrarumhverfi þeirra og að ráðandi stjórnmálaöfl geti með einu pennastriki hverju sinni ráðið örlögum þeirra. Og fjölmiðlar veita ekki eingöngu stjórnvöldum aðhald, þeir gegna líka aðhaldshlutverki gagnvart öðrum valdamiklum aðilum í samfélaginu. Þriðja áhersluatriðið mitt í umræðunni því áhrif rekstrarumhverfis fjölmiðla á getu þeirra til að sinna mikilvægu aðhaldshlutverki sínu. Við höfum séð það skýrt á síðustu 2 árum hvaða áhrif það getur haft á fjölmiðla að standa fyrir umfjöllun brot stórra valdamikilla afla. Sjálfstæði fjölmiðla skiptir lykilmáli í því að þeir geti upplýst almenning og ekki þurft að óttast afleiðingar þess að sinna sínu mikilvæga hlutverki. Við erum á hættulegum slóðum hvað þetta varðar. Rauðu flöggin sjást víða og hér þarf skýra afstöðu ríkisstjórnarinnar að sjálfstæði fjölmiðla á Íslandi sé meira en bara markmið. Það þarf að standa vörð fjölmiðla í þágu almennings á Íslandi. Herra forseti, ég hlakka til að heyra sjónarhorn ráðherra sem og hv. þingmanna í umræðunni hér. Þá tekur máls hæstv. menningar- og viðskiptaráðherra Lilja Alfreðsdóttir. Virðulegur forseti, það ljóst að þessi ríkisstjórn, hún leggur mikla áherslu á það að séu öflugir fjölmiðlar á Íslandi. Það vill þannig til að ástæða þess að við fórum og stóðum okkur mjög vel í sjálfstæðisbaráttunni á síðustu öld meðal annars vegna þess að landslag fjölmiðla á Íslandi var mjög gott. Við höfðum Ísafold og við höfðum mörg blöð sem lögðu grunninn að þeirri fullveldis hugsjón sem ég tel sé mjög mikilvægt að varðveita og ég tel að ástæða þess að það hafi gengið vel á Íslandi meðal annars að við vorum með ótrúlega og ég tel enn öfluga fjölmiðla á Íslandi. Við vorum með öflug skáld, fjölmiðlamiðla og fleiri sem stóðu fyllilega undir mjög öflugri umræðu stjórnmál og framfaramál á Íslandi. Nú öldin að einhverju leyti önnur, það að segja að rekstrarumhverfi fjölmiðla hefur gjörbreyst vegna þeirra tækniframfara sem hafa átt sér stað, ekki bara á Íslandi heldur heim allan. Efnisveitur og ókeypis aðgangur að fjölmiðlum hefur breytt öllu. Og ég tel að sé gríðarlega mikilvægt að við höldum áfram að efla starfsumhverfi einkarekinna fjölmiðla. Við þurfum að hafa öflugt ríkisútvarp en við þurfum líka, og það nauðsynlegt að hafa öfluga fjölmiðla, einkarekna fjölmiðla. Við erum með marga tölfræðin sem við höfum og ætla bara aðeins að nefna að við sjáum það til að mynda að auglýsingatekjur íslenskra fjölmiðla það drógu saman 17% frá árinu 2018 reiknað á föstu verðlagi, það að segja frá árinu 2018 til 2021 og auðvitað þetta algjörlega gjörbreytt umhverfi. Og þetta alvarlegt vegna þess að ég sammála hv. þingmanni mikilvægi þess að fjölmiðlar séu öflugir vegna þess að þeir veita stjórnvöldum aðhald, ekki bara ríkisstjórninni, heldur stjórnarandstöðunni, viðskiptalífinu og öllu því sem skiptir okkur máli. Þeir skipta líka máli varðar framþróun tungumálsins. Það nauðsynlegt að ungt fólk hafi aðgengi að öflugu fréttaefni málefni líðandi stundar. Og virðulegi forseti, ég tel bara sé mjög mikilvægt að börn hafi dagblöð fyrir framan sig á hverjum einasta morgni og fari yfir
málefni líðandi stundar til þess að bæta orðaforða sinn og geta tekið þátt í lýðræðislegri umræðu. Og þarna gegna fjölmiðlar mjög mikilvægu hlutverki. Ástæða þess að ég nefndi þess að fjölmiðlar væru mikilvægir og þeir hefðu skipt miklu máli þegar við vorum að vinna að fullveldis, að stofnun fullveldis, fyrst heimastjórn, fullveldi og svo sjálfstæði, sú að uppruni eða sú fjölmiðlahefð sem við höfum tekið upp, hún kemur frá Kaupmannahöfn. Þar voru andans menn okkar að læra og fyrirmyndin kemur það. Og ég get líka upplýst þingið, virðulegi forseti, að við erum að horfa í þá átt aftur vegna þess að það rekstrarumhverfi fjölmiðla sem hugnast mér best þar. Og ég ætla að nefna nokkra þætti til að rökstyðja það. Í fyrsta lagi þá eru Danir með öflugt ríkisútvarp, en þeir eru að endurskoða það umhverfi og ríkisútvarpið þeirra ekki á auglýsingamarkaði. Það hefur verið gagnrýnt mjög oft þegar ég hef haldið því fram að ég telji að það sé ekki æskilegt að ríkisútvarpið sé á auglýsingamarkaði, en eina ástæðan með að ég leita einmitt í smiðju Dana hvað það varðar. Í öðru lagi þá eru þeir með betri skattalegt umhverfi sem ég tel að við eigum að innleiða og talaði fyrir á síðasta kjörtímabili. Ég vildi ég hefði fengið fleiri í lið með mér þá og við höfum mist mikilvægan tíma að hafa ekki innleitt það. Í þriðja lagi þá eru þeir með stuðning við einkarekna fjölmiðla, nákvæmlega þann sama og við innleittum hér á síðasta kjörtímabili og við hefðum átt að gera miklu fyrr. Og það er miður að umræðan hafi einhvern veginn farið í pólitískar skotgrafir vegna þess að það er svo mikilvægt að vera með öfluga fjölmiðla. Þá tekur til máls hátvirtur 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Jóhann Páll Jóhannsson. Já, virðulegi forseti, ég vil þakka fyrir þessa mikilvægu umræðu og get svo sem tekið undir margt af því sem kom fram hér í máli bæði hátvirts þingmanns og hæstvirts ráðherra. Ég reyndi að botnaði ekkert alveg í umræðu hæstvirts ráðherra um fullveldisbaráttuna og fjölmiðla og Ísafold. Ísafold var náttúrulega málgagn valdhýinga, skulum bara hafa það alveg á hreinu, og tók sér mjög afgerandi afstöðu gegn heimastjórninni og Hannesi Hafstein. Það viltu frekar fullveldi? Já, við getum tekið einhvern tíma seinna umræðu um það hvort valdhýingar eða heimastjórnarmenn voru réttu megin í sögunum. En nóg um það, störfum í fjölmiðlum hefur fækkað úr 2238 í árslok 2013 í 876 árið 2020. Þetta segja tölur Hagstofunnar. Og þetta eru alveg sláandi tölur. Ég trúði þess ekki fyrst þegar ég sá þetta. Þetta eru tölur sem lýsa í rauninni bara algjöru niðurbroti einnar af grunnstoðum lýðræðis og upplýstrar umræðu á Íslandi, og ég held að hæstvirtur menningarráðherra átti sig alveg á því hvað þetta er alvarlegt. Átti sig alveg á mikilvægi þess að bæta rekstrarumhverfi fjölmiðla eins og hún fór yfir, og ágætt að horfa til Danmerkur í þeim efnum. En vandinn er bara sá að hæstvirtur ráðherra er í stjórnarsamstarfi við flokk og fólk sem hefur beitt sér af alefli gegn því að hér verði komið upp sanngjörnu styrkjakerfi fyrir einkarekna fjölmiðla. Þannig er það bara, og við sáum þennan núning á síðasta kjörtímabili, og þegar það loksins fékkst í gegn hérna á Alþingi að samþykkja endurgreiðslur á rekstrarkostnaði til fjölmiðla, þá var búið að búa þannig um hnútana að mikill meirihluti styrkjanna rennur til 3 stærstu einkafjölmiðlana á Íslandi, meðal annars til fjölmiðlastarfsemi sem er rekin með gríðarlegu tapi en niðurgreidd af sérhagsmunaöflum og á köflum misbeitt mjög harkalega í þágu fjársterkra hópa í samfélaginu. Og hver er staðan núna? Jú, styrkjakerfið það rennur út núna árið 2022 og hjá einkareknum fjölmiðlum ríkir algjör óvissa framhaldið. Fyrirsjáanleikinn er enginn, það er varla stafkrókum þetta að finna í fjármálaáætlun, ekkert konkrét, ríkisstjórnin verður að gera miklu betur. Þá tekur til máls hátvirtur 9. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Já, herra forseti, mig langar að víkja hér að þessa rekstrargrundvelli fjölmiðla sem eru náttúrulega
afar mikilvægar í okkar samfélagi og við þekkjum öll. Rekstrargrundvöllur fjölmiðla er víða í kreppu vegna harðnandi samkeppni og víðtækra breytinga í fjölmiðlum á undanliðnum árum og störfum fækka þar mikið eins og kom hér fram. En það er kannski svona aðeins, held ég, ágætt að horfa til Norðurlandanna. Við berum okkur oft saman við þau. Og þar er hin almenna stefna víðast hvar sú að halda almanna útvarpsstöðvunum sem er á vegum hins opinbera utan við samkeppni og auglýsingamarkaði. Á sama tíma og þær keppa við einkareknar stöðvar áhorfendur og hlustendur. Og þannig er til dæmis norska ríkisútvarpið nánast algjörlega án auglýsinga og aðrar stöðvar eins og TV2 keppa við ríkisstöðvarnar á áhorfendamarkaði en ekki auglýsingamarkaði. Og það er dregin upp dökk mynd af ástandinu á norskum fjölmiðlamarkaði. Ég var aðeins að kynna mér það og fyrir nokkrum árum var þar starfandi nefnd sem að sagði meðal annars að víðtekin viðskiptamódel geti ekki tryggt nægar tekjur. Og minni tekjur og umfangsmikill niðurskurður á fréttastofum og ritstjórnum kemur í veg fyrir að stjórnendur hafi þær bjargir sem þarf til að skila til almennings raunverulegri fjölbreytni fjölmiðlaefnis. Og þessi sama nefnd í Noregi, fjölmiðlanefnd, telur að það sé mikil hætta á því að sú blaðamennska sem er nauðsynleg fyrir opinbera umræðu geti beinlínis horfið áður en tekist hefur að finna sjálfbær rekstrarmódel fyrir fjölmiðla. Þannig að það er brýnt að við finnum þær leiðir sem að henta best í þessum efnum sem allra fyrst og ég veit að hæstv. Menntamálaráðherra er mjög áfjáð það. Þá tekur til máls hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis Eyjólfur Ármannsson. Virðulegi forseti, ég þakka málshefjanda að það taka þetta mikilvæga mál hér á dagskrá í þingsal. Varðandi fjölmiðlaumhverfi í landinu, þá áður voru flokksblöðin og við erum að koma því umhverfi í dag. Og í dag er það þannig að íslenskir auðjöfrar, þeir eiga nokkra helstu fjölmiðla landsins, til dæmis eins og Morgunblaðið. Það eru kvótaeigendur. Á hvernig það sé? Jú, ég tel það sé til þess að halda, til að tryggja framgang núverandi kvótakerfis. Það er helsta markmið. Það er ekki endilega að upplýsa þjóðina og vera svo góð við seinst samfélag, það er að styrkja Morgunblaðið ár eftir ár til þess. Og sama á með annan auðjöfur sem heldur til blaðið vegna ESB-aðildar. Það er minnst hérna á Noregi og Danmörku. Ég er sjálfur búið í Noregi og ég tel að íslenskt fjölmiðlaumhverfi sé ekki á nokkurn hátt sambærilegt og við eigum ekki endilega að leita fyrirmynda þar. Það er bara allt öðruvísi siðmenning, allt öðruvísi gildi í gangi í norskum fjölmiðlum en á Íslandi. Og ég tel að stóra máli hér á Íslandi er RÚV. Það skerðir samkeppnisstöðu íslenskra einkarekinna fjölmiðla og skerðir þannig tjáningarfrelsi. Við erum í umhverfi núna í dag, tækniumhverfi í dag, þar sem fólk getur stofnað í sína eigin fjölmiðla og það var hérna fyrra öldu þegar Einar Benediktsson og Jón Sigurðsson stofnuðu sína eigin fjölmiðla í blöðum með hérna tímaritsútgáfu. Þá getur fólk stofnað sína eigin fjölmiðla í dag og það þarf að ríkið sé að styrkja einkarekna fjölmiðla í dag. Það á ekki að líðast. Það skerðir samkeppnisstöðuna, það verður erfiðara fyrir aðra komin inn á markaðinn og er raunverulega niðurgreiðsla. Það sem á að huga er skattheimtan, skattaumhverfi fjölmiðla og það á að reyna að minnka afnema skatttekjur af þessari starfsemi svo að það verði sem allra mest frelsi og það er þannig sem að ríki á að koma að þessu. Varðandi aðhaldshlutverk fjölmiðla, að þá er það gott og gilt í rannsókn og blaðamennsku og annað slíkt, en það er líka aðhaldshlutverk í frjálsum félagasamtökum og ég hef verið formaður einna samtaka sem heitir Orkan okkar og ég sjálfur fyrir þau samtök þá skrifaði kæru til fjölmiðlanefndar og fór fram að það að Ríkisútvarpið yrði kært hvernig framkomu þess í máli þriðja orkupakkans. Þannig að tala hlutlaust Ríkisútvarp, það er bara rangt frá A til Ö. Þá tekur til máls hv. 10. þingmaður Norðausturkjördæmis Jódís Skúladóttir. Herra forseti, ég þakka málshefjanda og hv. þingmanni fyrir þessa umræðu og eins hæstv. ráðherra fyrir
hennar innkomu hér. Frjálsir fjölmiðlar eru mikilvægir fyrir lýðræðislega umræðu í samfélaginu en það er auðvitað mikilvægt að aðgengi að upplýsingum bæði stjórnun, stefnumótun og starfsemi fjölmiðla sé gagnsæ og aðgengileg þannig að við vitum hverjir standa á bakvið miðlana. RÚV hefur mikilvægu hlutverki að gegna í þágu þjóðarinnar. Mig langar samt að nota þær stuttu mínútur sem ég hef hér til þess að fjalla aðeins héraðsmiðla þar sem að í svo mörgum samfélögum út á landi eru það litlu héraðsmiðlarnir sem að heita dagskrár og annað sem eru svo gríðarlega mikilvægir fyrir alla umfjöllun í staðbundnum málum sem að fá ekki pláss í kannski almennri umræðu en geta skipt íbúa hvers svæðis höfuðmáli. Það hefur oft hallað á landsbyggðarmiðlana. Þetta eru miðlar sem eru að sinna oft öðrum og ólíkum verkefnum, sinna hlutum sem eru utan höfuðborgar, menningu, atvinnulífi og öðru sem ekki nær upp á pallborðið hjá stórmiðlunum. Þess vegna vildi ég nota minn tíma til þess að hvetja okkur til þess að styðja vel við litlu héraðsmiðlana. Til máls tekur hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Arndís Anna Kristínardóttir Gunnarsdóttir. Frú forseti, í ríkjum þar sem lýðræði, gagnsæi og tjáningarfrelsi njóta ekki tilskilinna verndar verða blaðamenn og annað fjölmiðlafólk oft fyrir miklum ofsóknum. Þar sem verst lætur óttast fólk í því hlutverki að upplýsa almenning sem í því hlutverki að upplýsa almenning stöðu og gang mála í samfélaginu, beinlínis líf sitt og hefur ástæðu til. En slíkar ofsóknir eru ekki alltaf jafn augljósar og þær sem koma fram í beinu líkamlegu ofbeldi. Pólitískir fangar eru sjaldnast fangelsaðir fyrir skoðanir sínar samkvæmt ákæruskjali. Sjónum beint að einhverju allt öðru. Þeir saksóttir og jafnvel fangelsaðir fyrir háttsemi sem þeir gætu hugsanlega hafa viðhaft í engu samræmi við skilgreiningu á hinni refsiverðu háttsemi. Sakir eru beinlínis lognar eða falsaður upp á þá og að sjálfsögðu fullyrt af hálfu stjórnvalda að ofsóknirnar hafi ekkert með vinnu þeirra að gera. Fyrir stuttu voru nokkrir blaðamenn boðaðir í skýrslutöku hér á landi vegna rannsóknar á meintu broti gegn friðhelgi einkalífs. Málið á rætur að rekja til umfjöllunar blaðamannanna í fjölmiðlum svokallaða innan gæsalappa skæruliðadeild Samherja. En fréttirnar sem þessi blaðamenn fluttu voru unnar upp úr gögnum sem vörpuðu ljós á það hvernig umræddir blaðamenn hafði verið njósnað og árásir skipulagðar á þá. En í stað þess að rannsaka þær njósnir og skipulögðu árásir og ofsóknir voru umræddir blaðamenn boðaðir til skýrslutöku vegna brot sem hvorki er vitað að hafi verið framið eða hverjum eða hvort eða allt það og fullyrt að sjálfsögðu að þetta hafi ekkert með þeirra vinnu að gera. Þetta er auðvitað eitthvað sem við þurfum að taka mjög alvarlega og skoða mjög alvarlega. Annars ég vil nefna í þessari umræðu sem við erum í hér varðandi rekstrargrundvöll fjölmiðla. Það er það þegar gerist þegar það er töluvert það að fjársterkir aðilar fari í tilhæfulausar málshöfðanir gegn fjölmiðlafólki, mál sem vitað er fyrirfram að muni tapast en valda fjölmiðlafólki fjártjóni. Þetta er viðvarandi vandamál sem ógnar fjölmiðlafrelsi á þessu landi og er eitthvað sem við þurfum að taka mjög alvarlega og er mikilvægur punktur í þessa umræðu. Ég minni hv. þingmenn á ræðutíma sem er skipt jafnt á milli þingmanna. Þá tekur til máls 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson.
Frú forseti, við ræðum hér eitt af mörgum stórum og aðkallandi málum sem að ríkisstjórnin ýtir á undan sér án þess að taka á málinu í samræmi við tilefnið. Hér kemur hæstv. Ráðherra og útskýrir fyrir okkur að það væri gott að það væri stefna í þessum málum. Það sé mikilvægt að takast á við þessi mál sem varða fjölmiðla og vanda þeirra. En af hverju er stefnan ekki komin og af hverju er ekki búið að innleiða hana eftir að þessi ríkisstjórn hefur setið í meira en heilt kjörtímabil? Það er vegna þess að ríkisstjórnin kemur sér ekki saman hvað eigi að gera, ekki í þessu frekar en svo mörgu öðru. Málunum var reddað í horn eflaust að þeirra mati á síðasta kjörtímabili, seinni hluta þess, með sérstökum styrkjum sem að þó var tekið skýrt fram að væri einungis tímabundnir. Háttvirtir þingmenn Sjálfstæðisflokksins, margir hverjir lögðu áherslu á það. Þetta væri tímabundin ráðstöfun. Nú þykir mér ekkert ólíklegt að þessi tímabundna ráðstöfun haldi áfram eins og margt annað, hvað sem líður yfirlýsingum háttvirtra þingmanna Sjálfstæðisflokksins. Því að það er allavega líklegra en að von sé á raunverulegri stefnu og einhverjum breytingum á starfsumhverfi fjölmiðla á Íslandi. Sérstaklega í ljósi þess að það hefur algjörlega mistekist af hálfu þessarar ríkisstjórnar að líta á það sem er kannski stærsta málið, ekki kannski, augljóslega stærsta málið á fjölmiðlamarkaði, staða Ríkisútvarpsins og samkeppnisstaða annarra fjölmiðla gagnvart því. Menn kasta fram einhverjum fullyrðingum að hugsanlega Ríkisútvarpið að fara af auglýsingamarkaði, hugsanlega megi gera einhverjar breytingar á rekstri þess, en það kemur engin stefna. Þessi ríkisstjórn er nefnilega stefnulaus í öllum stórum og erfiðum málum, sérstaklega pólitískum málum. En þetta er ekki pólitísk ríkisstjórn, þetta er kerfisstjórn sem að í besta falli mun áfram redda í horn í málum fjölmiðla eins og á svo mörgum öðrum sviðum. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorbjörg Sigríður Gunnlaugsdóttir. Frú forseti. Íslenskir fjölmiðlar starfa á einum samhangandi markaði. Sérstakur stuðningur við einkarekna fjölmiðla, skattlagning erlendra miðla og staða Ríkisútvarpsins á auglýsingamarkaði hefur allt áhrif á heildarniðurstöðuna og samkeppnisumhverfið. Breyting á einum þætti hefur áhrif á aðra og þess vegna þarf heildstæða endurskoðun. Þingsályktunartillaga hv. þingmanns Sigmars Guðmundssonar liggur fyrir einmitt þetta og að baki honum er allur þingflokkur Viðreisnar. Það skiptir máli að svara spurningum eins og hvaða áhrif það hefði á auglýsingamarkað að draga úr umsvifum Ríkisútvarpsins, hvaða áhrif það hefði á stuðning ríkissjóðs við fjölmiðla og menningarstarf til dæmis. Stuðningsúrræði við einkarekna fjölmiðla sem samþykkt voru á síðasta kjörtímabili, þau hafa verið gagnrýnd. Þau hafa verið gagnrýnd meðal annars vegna þess að þau fela í sér meiri stuðning við stærri fjölmiðla en minni og án tillits við það hvar stuðningsþörfin er mest. Það vekur auðvitað upp spurningar sjálfstæði fjölmiðla. Og Ísland hefur á síðustu árum fallið jafnt og þétt niður á lista samtakanna Blaðamenn án landamæra fjölmiðlafrelsi. Án þess þó að ríkisstjórnin virðist vakna til meðvitundar. Önnur norræn ríki skipa sér hins vegar í efstu 4 sætin. Ísland hefur fallið úr því 8. niður í það 15. Þetta er umhugsunarefni. Það er almannahagsmunamál að fjölmiðlar séu sterkir, vandaðir og starfi á heilbrigðum markaði. Að jafnvægi ríki á honum milli innlendra og erlendra miðla og milli einkarekinna og Ríkisútvarpsins sem að gegnir grundvallarhlutverki. Það þarf að svara því hvernig á að haga skattlagningu erlendra efnisveita og samfélagsmiðla í samræmi við skattareglur innlenda miðla. Tillaga þingmannsins hv. Sigmars Guðmundssonar gengur út á þetta heildstæða mat sem ég nefndi og að skilað verði tillögum sem ráðherra verði falið að innleiða. Hér þarf nefnilega meira en bara að gefa út yfirlýsingar. Það þarf stefnu og það þarf aðgerðir. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis Hafdís Hrönn Hafsteinsdóttir.
Virðulegi forseti. Samkeppnin á íslenskum fjölmiðlamarkaði er hörð. Einkareknir miðlar hafa ítrekað bent á erfiði við að keppa við ríkisrekin miðil, það er að segja Ríkisútvarpið. RÚV rekur sjónvarpsstöð og útvarpsstöðvar sem eru aðgengilegar öllum ásamt því að vera á auglýsingamarkaði. Sú blanda leiðir vissulega til þess að þeir sem vilja auglýsa leita fyrst til RÚV. Frjáls fjölmiðlun er mikilvæg lýðræðislegri umræðu. Hún veitir stjórnvöldum, atvinnulífinu og helstu stofnunum samfélagsins nauðsynlegt aðhald. Þó getur það reynst þeim erfitt að finna rekstrargrundvöll í samkeppni við þann risa sem RÚV er, en auglýsingamarkaðurinn er einnig að horfa til erlendra efnisveita á borð við Instagram og Facebook í meira mæli en áður. Á síðasta kjörtímabili lögfesti ríkisstjórnin styrki til einkarekinna fjölmiðla að norrænni fyrirmynd til að jafna samkeppnisstöðuna í breyttu rekstrarumhverfi. Það hefur sýnt sig að styrkirnir hafa skipt máli við að halda einkareknum miðlum samkeppnishæfum. Þeir hafa komið í veg fyrir brottfall í geiranum og jafnvel fjölga stöðugjöldum blaða og fréttamanna. Það er þó mikilvægt að taka umræðuna stöðu Ríkisútvarpsins í nútímanum. Þarf RÚV að vera á auglýsingamarkaði? Er þörf á því að hafa 2 opinberar útvarpsstöðvar, það er Rás 1 og Rás 2? Það liggur í augum uppi að það er hægt að hagræða betur bæði í þágu ríkissjóðs og fjölmiðlastéttarinnar. Mögulega getur það verið til hagsbóta að leggja Rás 2 niður. Fjölmargar einkareknar útvarpsstöðvar eru starfrækar í dag og RÚV þarf einungis eina útvarpsstöð til þess að sinna sínum starfskyldum og vera til staðar ef þörf er á. Að lokum vil ég hvetja hæstv. Menningar- og viðskiptaráðherra áfram til dáða í sinni frábæru vinnu við að tryggja samkeppnishæfni sjálfstæðra fjölmiðla. Þá tekur til máls hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis, Hilda Jana Gísladóttir. Virðulegi forseti. Í lýðræðissamfélögum þá er almennt gengið út frá því sem gefnum hlut að fjölmiðlar eigi að vera sjálfstæðir, frjálsir og óháðir. Frelsi fjölmiðla sé ein af meginstoðum lýðræðis og mannréttinda. Án frelsis fjölmiðla væru lýðréttindi einstaklinga lítils virði. Stundum er sagt sem svo að fjölmiðlar taki ávallt á sig þá mynd sem ríkir í því félagslega og pólitíska umhverfi sem þeir starfa í. Það hefur nefnilega alltaf einhver stjórn á fjölmiðlum, hvort sem er að ræða fjölmiðla á einkamarkaði eða ríkisstyrkta fjölmiðla. Spurningin er bara hversu mikil er sú stjórn og hverjir hafa þá stjórn. Í umræðum frjálsa fjölmiðlun á Íslandi virðist mér oft sem svo að aðeins sé verið að horfa á skilgreiningum frelsi fjölmiðla með neikvæðum hætti. Það er að segja frelsi undan oki og bönnum en ekki horft til frelsis, jákvæðs frelsis. Það er að segja frelsis til einhvers sem getur meðal annars falið í sér skyldu til athafna. Í núverandi rekstrarumhverfi hér á landi þá skapast þær aðstæður að megin tilgangur fjölmiðla verður að skapa ódýrar vörur á hagstæðu snertiverði fyrir auglýsendur sem getur leitt til áherslu á framleiðslu á mjúkum fréttum sem settar eru stundum fram með krassandi og yfirborðskenndum hætti. Það er erfitt að sjá hvernig slíkar fréttir og fréttatengt efni getur þjónað upplýsingaþörf í lýðræðissamfélagi. Á tímum þar sem að almannatenglar, kynningafulltrúar, ráðgjafar, aðstoðamenn, markaðsfólk og aðrir spunameistarar eru fleiri en starfandi blaðamenn, þá er jafnvel enn meira aðkallandi að tryggja rekstrarumhverfi fjölmiðla. Við þurfum að skapa varanlega þá umgjörð að hér á landi sé fréttakerfi sem fjallar sannleikann á bak við völdin en ekki að þau sem völdin hafa sjái til þess að framleiddar séu fréttir í eins konar sannleikslíki sem henti þeirra hagsmunum en ekki hagsmunum almennings. Til máls tekur hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Arnar Þór Jónsson. Virðulegi forseti, ég þakka málshefjanda og þá mikilvæga umræðu sem hér fer fram. Tek undir margt það sem hér hefur verið sagt og greini hér ákveðinn samhljóm meðal þingmanna sem að bendi til þess að dagar Ríkisútvarpsins í núverandi mynd hljóti nú að styttast. Það er samhljómur það að það sé mikilvægt að draga úr umsvifum Ríkisútvarpsins og skapa þannig
rými fyrir frjálsa fjölmiðla á því sviði. Það hlýtur að opnast heilmikið rými þar. Það er áhyggjuefni að Ísland hrapi niður lista yfir frjálsa fjölmiðla. Ég vil hér í þessari pontu minna á það sem að það er að fjölmiðlar hafa það hlutverk að veita aðhald þeim sem fara með pólitískt og efnahagslegt vald á hverjum tíma og þetta er gert í þágu almennings. Það er að segja hlutverk fjölmiðla er ekki að veita almenningi aðhald í þágu valdhafa. Ég tel, og þó ég hafi ekki mikinn tíma hér í þessu ræðustól, að á tímum kórónuveirunnar hafi þetta samhengi riðlast. Ég hef áhyggjur af því að hér hafi verið farið í áróðursherferð í nafni gagnrýninnar hugsunar sem að mörgu leyti hefur grafið undan gagnrýninnar hugsun þegar fólki er sagt hverju það eigi að trúa og hverju ekki og svo margt af því sem að sagt hefur verið á undanförnum 2 árum hefur komið í ljós að ekki rétt. Þannig að ég get upplýst það hér að á þingflokksfundi hjá Sjálfstæðisflokknum áðan lagði ég til að það yrði lögð fram þingsályktunartillaga sem ég ætla að býða mig fram til þess að skrifa, þar sem lagt verið til að ráðherra skipi nefnd til að fara yfir það sem hér hefur farið úrskeiðis í fjölmiðlun og samkrulli valdhafa og fjölmiðla á síðustu 2 árum. Það sem að ég tel að hér hefur afhjúpast ákveðnir veikleikar í grunnstoðum lýðveldisins og ég tel að fjölmiðlar sannarlega sem 4. valdið megi teljast sem ein af þessum mikilvægustu grunnstoðum og ég hlakka til að fá tækifæri til að sinna þessu nánar. Takk fyrir. Þá tekur til máls hv. 6. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Eyjólfur Ármannsson. Virðulegi forseti. Varðandi ástandið samkeppnisstöðu fjölmiðla þá tel ég að í núverandi kerfi með ríkisstyrkjum og það eignarhaldi auðjöfra sem að halda uppi ósjálfbærum fjölmiðlum að það skekki viðskiptamódelið í dag sem er á íslenskum fjölmiðlum. Mjög lítið það að notendur fréttasíðu á Íslandi greiði fyrir afnot af þessum fréttasíðum. Af hverju er það? Jú, það er vegna ríkisstyrkjanna og það er vegna þess að íslenskir auðjöfrar eru að halda upp í fjölmiðlum sem eru ósjálfbærir. Og það maður þarf ekki að fara lengri til Noregs að þá er venjan að fólk sé áskrifendur að þessum síðum. Ég veit nú bara einn fréttamiðil í dag þar sem er greitt fyrir og það er Stundin og ég tel að þetta módel muni koma leið og afskipti ríkisins og afskipti auðjöfra sem eru að halda uppi ákveðnum áróðri þegar þeim hættir. Og það að vera bæði með auðjöfrana og líka ríkisstyrki að það bara gengur alls ekki upp. Þetta lítur á tjáningarfrelsinu og aðgangi fólks að fjölmiðlum. Og ég sem var formaður Orkunnar okkar, og maður fann það svo vel í 3. orkupakkanum, við skrifum skýrslu, sérfræðingaskýrslu, lögum mikla vinnu í hana, sem vel yfir 100 blaðsíður og það var algjörlega hunsað. Og Ríkisútvarpið, RÚV, hafi verið slítið sig sem einhvern verndara EES-aðildar Íslands. Og ef það kemur eitthvað hættulegt mál hérna upp, þá er algjörlega lokað á þau hagsmunasamtök sem vera að berjast fyrir eins og gegn 3. orkupakkanum. Ég er ekki að segja að þessi heilagur sannleikur sem þarf að sagt, en það var algjörlega lokað á okkur. Og áhugi minn á því máli byrja á því hversu illa var talað fólk sem var á móti 3. orkupakkanum. Ég las tillöguna, skrifaði grein í Morgunblaðið og þá byrjaði boltinn að rúlla hjá mér. Ég væri sennilega ekki þessari pontu hérna í dag ef ég hefði ekki orðið var við það í einni heimsókn minni fyrir páska hversu illa var talað fólk sem var á móti 3. orkupakka. Og það var í fjölmiðlum. Það var alveg komið niður í útlendingaandu og fleiri atriði. Ég bara skora ykkur á að googla það, 3. orkupakkin og útlendingaandu. Þá sjáum við það í leiðar eins og netmiðlunum. Og ég tel að íslenska ríkið er ekki að koma að þessum málum nema það að varðandi skattleysi og svo þarf að tryggja dreifikerfi útvarps og sjónvarps út all land. En þá aðalega að auka frelsi, tjáningarfrelsi í landinu og þá er ríkið ekki með að auka styrki. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. Virðulegi forseti, samfélagslegt hlutverk fjölmiðla er afar mikilvægt í öllu samhengi. Í kappi samtímans um athygli allra er mikilvægi traustra og áreiðanlegra upplýsinga meira en nokkru sinni fyrr. Óháðir fjölmiðlar gegna þar lykilhlutverki sem bæði heldur okkur hér á Alþingi við efnið og beinir sjónum okkar að málefnum líðandi stundar.
Rekstrarumhverfi sjálfstæðra fjölmiðla á Íslandi hefur lengi verið erfitt eins og okkur flestum kunnugt. Markaðurinn ekki stór. Við erum fá og undanfarna áratugi hafa vefmiðlar hvaðanæva orðið aðgengilegir umheiminum öllum. Þessi meginbreyta hefur líka haft áhrif á tekjumöguleika fjölmiðla þar sem auglýsingar á netmiðlum í æ meira mæli á höndum alþjóðlegra stórfyrirtækja og mikilvægt að mínum að skattleggja þá ekki síður en hina íslensku. Eins og hér hefur verið rætt voru styrkir til einkarekinna fjölmiðla lögfestir á síðasta kjörtímabili með það fyrir sjónum að jafna stöðu þeirra. Það deginum ljósara í mínum huga að fjölmiðlar á Íslandi reki sig ekki án ríkisstuðnings og að mínu mati afar mikilvægt að styðja ekki síst við staðbundna héraðsfjölmiðla sem hafa í gegnum tíðina verið vettvangur skoðanaskipta og í rannsókn sagnfræðingsins dr. Hrafnkels Lárussonar svæðisbundna fjölmiðlun á Austurlandi kemur fram með leyfi forseta að mikilvægi lýðræðisumræðunnar og þegar héraðsmiðlarnir fóru að veikjast á síðasta áratug aldarinnar sem leið hafi það strax haft áhrif á staðbundna umræðum ýmis mál snerta líf íbúa hinna smærri byggða. Tilvitnun lýkur. Að því sögðu tel ég mikilvægt að úthlutun stuðnings úr ríkissjóði fari fram á faglegum grundvelli til að tryggja æskilega fjarlægð á milli stjórnvalda og umræðunnar, til að tryggja að allir séu undir vökulegu augu fjölmiðla. Það gagnrýnin óháð umfjöllun í vil, það okkur öllum í vil. Þá ekki síður mikilvægt að stjórnvöld efli umgjörð og starfsumhverfi fjölmiðla með löggjöf og greiði þannig fyrir lýðræðislegu hlutverki þeirra og þetta var til dæmis gert með bættum upplýsingalögum og breyttri umgjörð lögbann á fjölmiðla umfjöllun, fjölmiðlum og öllum almenningi til hagsbóta. Þeirri vegferð hvergi nærri loki og nýleg dæmi sýna hversu mikilvægt að við stöndum þá vakt. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Lenya Rún Taha Karim. Frú forseti, frá því stofnað var til núverandi ríkisstjórnarsamstarfs árið 2017 hefur starfsfólki fjölmiðla fækkað helming. Fleiri hundruð fjölmiðlamenn hafa gefist upp á lágum launum og miklu álagi. Margir þeirra flúið í hlýjan faðm hins opinbera sem hefur komið sér upp heilum her upplýsingafulltrúa sem margir hverjir líta á það sem sitt eina hlutverk að fegra störf stjórnvalda og skammta fjölmiðlum upplýsingar. Þetta varhugaverð þróun, forseti. Í heilbrigðu samfélagi væri hún öfug. Starfsfólki fjölmiðla myndi fjölga á sama tíma og stjórnvöld myndi hætta að verja sífellt meira skattfé í að spinna sem fréttir og jákvæða umfjöllun. Þetta hefur ekki verið raunin í valdatíð þessarar ríkisstjórnar. Þvert á móti. Hér í þessum sal hefur verið rætt árum saman rekstrarumhverfi fjölmiðla. Nefndir hafa verið skipaðar, skýrslum hefur verið skilað en litlu áorkað. Á sama tíma hefur ekki aðeins rekstrarumhverfi versnað, heldur hefur verið grafið undan starfsskilyrðum og öryggi blaðamanna. Má þar nefna lögbann umfjöllun Stundarinnar viðskipti þáverandi forsætisráðherra sem nú hæstvirtur fjármálaráðherra við forveri Íslandsbanka sem sami ráðherra selur þessa dagana. Umfjöllun Stundarinnar sýndi svo ekki varðum vilst með leyfi forseta að fjármálaráðherra var ekki leiksoppur í viðskiptum, heldur leiddi hann viðskipti engeyjar ættarinnar þvert á það sem hann hefur áður sagt fyrir dómi. Tilvitnun lýkur. Þessi umfjöllun átti tvímælalaust erindi við almenning en fulltrúum framkvæmdarvaldsins var misboðið. Ef stjórnvöldum raunverulega annt starfsumhverfi fjölmiðla, eins og heyra mátti af ræðu hæstvirts ráðherra í þessari umræðu, þá ættum við að gera þá lágmarkskröfu að fjölmiðlafólk geti frjálst höfuð strokið. Ekki aðeins þegar kemur að lögbönnum, ofsóknum skæruliðadeilda og skýrslutökum, heldur að stjórnvöld snúi við þeirri þróun sem hefur orðið á vakt núverandi ríkisstjórnar. Upplýsingagjöf til almennings á nefnilega að vera á forsendum almennings, ekki almannatengla. Þar leika fjölmiðlar lykilhlutverk. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Frú forseti, ég ætla að taka aðeins upp þráðinn þar sem frá var horfið í máli hv. þingmanna Arnars Þórs Jónssonar og Eyjólfs Ármannssonar. Því þeir viku hér að máli sem ekki hægt að líta framhjá ef við ætlum að ræða stöðu fjölmiðlamarkaðar á Íslandi yfir höfuð, það málfrelsi, tjáningarfrelsi á Íslandi. Því að tjáningarfrelsi hefur átt mjög undir högg að sækja, ekki bara hér á landi, heldur allan hinn vestræna heim. Til að mynda lýsti forstjóri áhrifamesta fréttamiðils heims, Twitter, því yfir núna fyrir fáeinum dögum að miðillinn ætlaði sér ekki að verja málfrelsi. Það væri liðin tíð. Hann ætlaði sér ekki að verja fyrstu breytingu bandarísku stjórnarskrárinnar sem á að tryggja málfrelsi þar í landi.
Tilgangur miðilsins væri frekar að beina umræðunni í ákveðna átt. Og þetta sjáum við gerast í mjög auknum mæli með ofurvaldi nýju samfélagsmiðlana og verður að segjast með valdi margra hefðbundinna miðla einnig, til að mynda ríkismiðla sem að hafa haft tilhneigingu til að segja ákveðna sögu í stað þess að segja bara fréttir, búa til ákveðið narratív eins og það kallað. Ef að ríkisstjórninni verður alvara með það, og ég fagna því að framkomi einhver tillaga frá hv. þingmanni Sjálfstæðisflokksins, þó að við vitum auðvitað að ríkisstjórnin muni væntanlega ekki afgreiða hana, en það verður áhvert að fá umræðu um hana. Ef ríkisstjórnin er alvara með að taka á málefnum og starfsumhverfi fjölmiðla á Íslandi, þá þarf liður í því að vera að treysta málfrelsi hér á landi. Því það á í vök að verjast. Þá tekur málshefjandi til máls að nýju hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson. Frú forseti, ég þakka fyrir góða umræðu hér og það er ljóst að við erum sammála að staðan er ekki góð. Við erum líka sammála birtingarmynd þeirra slæmu stöðu, en svo greinir okkur á kannski lausnina og það er mjög áberandi hér að fólk nálgast þetta svona út frá sínum áhugamálum og hugðarefnum og í því liggur kannski grafinn hluti vanda sér ráðherra á við að etja hér við að setja saman heildstæða mynd, af því það er heildstæða mynd sem skortir og það kom mjög skýrt fram í máli ráðherra hér í upphafi. Nú er það danska leiðin sem að hæstv. Ráðherra hefur augastað á að skoða og hún er alveg ágæt svo sem, en ég held að það væri heillavænlegra fyrir íslenskt fjölmiðlaumhverfi að við færum frekar í það að skoða íslenskan markað, hvað það er sem einkennir hann og hvernig við leitum leiða. Nokkur mál úr þessum danska sem ég þekki alveg ágætlega, það er rétt, það er ekki á auglýsingamarkaði danska ríkisútvarpið, en það er hins vegar TV2 er líka ríkissjónvarp, það er á auglýsingamarkaði. Skattlagning, skattaumhverfið, það er alveg klárt að það liggur fyrir þar. Það er hins vegar breytt skattaumhverfinu, það er verið að leggja sérstaka áherslu á svæðisbundna fjölmiðla og hjálpa þeim minni, nokkuð sem við þurfum áþreifanlega á að halda og höfum vantað. Það er líka verið að tala um stuðning við einkarekna. Danir eru að leggja gríðarlega áherslu á nýsköpun, alveg gríðarlega, nokkuð sem líka væri gott að sjá gert hér af því þessi markaðir eru þetta á fleygiferð. En orð hæstv. Ráðherra, umræðan fari í pólitískar skotgrafir og hún hafi saknað þess að fá ekki stuðning við þau mál sem hún þó lagði fram hér á síðasta kjörtímabili, þá er það kannski málið að það vantar þessa heildstæðu mynd. Það vantar að sjá að eitt mál og aftur, ég hef fullan skilning á stöðunni, ráðherra leggur fram mál og samflokksþingmenn leggja fram mál sem gengur þvert á. Þetta er ekkert alveg einfalt. Við verðum hins vegar að skoða stóru myndina og ég allavega sem mikil áhugamanneskja fjölmiðla fylgist ágætlega vel með markaði hér og annars staðar, hef átt samtöl við kollega hér á þingi. Ég er sannfærð það að leiðin til að fá stuðning við mál hér á þingi er að leggja fram heildstæða mynd íslenska fjölmiðla. Það getur vel verið að það kosti eilítið meiri vinnu, en það held ég að sé leiðin til þess að koma skikki á þennan markað. Að lokum tekur til máls hæstv. Menningar- og viðskiptaráðherra Lilja Alfreðsdóttir. Virðulegur forseti, ég vil byrja á því að þakka fyrir mjög málefnalega umræðu og sjá að þingmenn eru tilbúnir í þá vegferð að bæta umhverfi fjölmiðla á Íslandi og ég held að séu margar hugmyndir sem hafa komið hérna fram í dag sem eru góðar. Mig langar að fara yfir nokkrar. Það er þannig að ég er ekki á því að það eigi að stofna enn eina nefndina eins og þingflokkur Viðreisnar leggur til. Þetta er allt til og ef þingflokkur Viðreisnar myndi fara yfir þau skjöl sem eru á heimasíðu mennta- og menningarmálaráðuneytisins eða menningar- og viðskiptamálaráðuneytisins, þá er þetta allt til og það er algjör óþarfi að stofna enn eina nefndina einhverja sjálfsagða hluti. Við munum fara í þetta og ég get upplýst
háttvirtan þingmann það að það fer af stað vinna á vegum fjármála- og efnahagsráðherra að breyta þessu skattalega umhverfi og jafna stöðuna og hæstvirtur fjármála- og efnahagsráðherra og ég höfum farið yfir það og við munum tilkynna þær niðurstöður og förum að sjálfsögðu í samanburðarrannsókn á því hvernig það umhverfi Aðeins að því að hv. þingmaður Jóhann Páll Jóhannsson vék að hans fullveldis ást og fór að tala valdýringa og þjóðólf, hann reyndar minntist ekki á þjóðólf. Ástæðan fyrir því að vera að minnast á heimastjórnin og uppkastið og fleira að sú hefð sem við höfum hana frá Danmörku. Og ég verð að segja eins og að eitt veldur mér verulegum vonbrigðum. Það í raun og veru málflutningur þingflokks Viðreisnar. Hann gat ekki stutt einkarekna fjölmiðla á síðasta þingi vegna þess að hann var enn og aftur í pólitískum leik, gat ekki staðið með fullyrðingu sinni. Umræða annað dagskrármálið. Umræðunni lokið annað dagskrármálið. Tekið fyrir 3. dagskrármálið, sala á hlut ríkisins í Íslandsbanka. Munnleg skýrsla fjármála- og efnahagsráðherra. Hefst nú umræðan og til máls tekur hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegur forseti. Nú byrja á því að þakka fyrir tækifæri til þess að ræða sölu á Íslandsbanka þegar að margt liggur annað fyrir þinginu. En 108 milljarðar króna, það andvirði seldra hluta ríkisins í Íslandsbanka hingað til. En hér að ræða eign sem ríkissjóður fékk í sinn hlut án endurgjalds fyrir örfáum árum síðan. Þegar rætt sölu ríkisins á eignarhlutum í Íslandsbanka ekki úr vegi að rekja sögu málsins stuttlega. Á árinu 2015 kom 95% eignarhlutur til ríkisins sem stöðugleikaframlag úr slitabúi Glitnis. Í ríkisreikningi árið 2016 var bankinn metinn á 185 milljarða króna og var þá miðað við eigið fé bankans. Samtals nemur söluandvirði 57,5% hlutar í síðustu 2 sölum þessu 108 milljörðum og eftirstandandi 37,5% hlutur af stöðugleikaframlaginu nú að markaðsvirði 95 milljarðar. Má því segja að virði stöðugleikaframlagsins sé 203 milljarðar eign sem afhent var ríkinu án endurgjalds. 203 milljarðar auk arðgreiðslna að fjárhæð 72 milljörðum. Ábati af stöðugleikaframlagi Íslandsbanka stendur því nú í 275 milljörðum. Hér má nefna að markaðsvirði 5% eignarhluta ríkisins í bankanum sem ekki var hluti af stöðugleikaframlaginu 12,7 milljarðar til viðbótar. En sá hlutur sem nú stendur eftir af eign ríkisins miðað við markaðsgengi þessa dagana rúmlega 107 milljarðar. Þetta söluandvirði sem ég hef hér verið að fara yfir fer úr áhætturekstri í niðurgreiðslu skulda og uppbyggingu samfélagsins. Og það munar sannarlega minna. Í nýútkominni fjármálaáætlun rakið hvernig 100 milljörðum hærri skuldir ríkissjóðs geta beint og óbeint leitt til 8 milljarða aukins vaxtakostnaðar á ári til framtíðar. Og ef við leyfum okkur að ímynda okkur að okkur takist nú að selja síðari hlutan eða þennan hluta sem eftir stendur, þá værum við sannarlega að tala rúmlega 200 milljarða lægri skuldir fyrir vikið sem myndu þá samkvæmt þessari úttekt
létta okkur 16 milljarða vaxtakostnað á ári til framtíðar. Það er þess vegna sannarlega ánægjulegt að eiga þessa umræðu hér í dag. Með 2 sölum á hlut ríkisins í Íslandsbanka höfum við náð miklum árangri fyrir samfélagið allt og það sem meira er, við höfum náð öllum helstu markmiðum okkar með sölunni. Dreift eignarhald, að uppstöðu fjárfestar sem horfa til lengri tíma, mikil þáttaka almennings, skráning í Kauphöll hefur styrkt hlutabréfamarkaðinn, ríkið hefur dregið úr þátttöku sinni á samkeppnismarkaði og fengið gott verð fyrir. Fyrsta skrefið var tekið síðasta vor með stærsta frumútboði Íslandssögunnar. Þar var bankinn fjölmennasta almenningshlutafélag landsins með hátt í 24.000 hluthafa. Áherslan eins og alltaf hefur verið á dreift eignarhald þar sem lögð var sérstök áhersla á að gefa almenningi tækifæri að taka þátt með því að taka við áskriftum allt niður í 50.000 krónur og áskriftir undir 1 milljón voru ekki skertar og almenningur tók sannarlega virkan þátt. Ríkissjóður fékk sanngjarnt verð fyrir selda hluti. Eðlilegt er í því samhengi að bera söluverðið saman við verð sambærilegra banka með sambærilega arðsemi á þeim tíma sem salan fór fram. Í framhaldi af skráningu jókst verðmæti bankans með hækkandi arðsemi og almennum hækkunum á markaði og eftirstandandi hlutur ríkissjóðs þar með. Þetta endurspeglaðist í sölu í síðustu viku sem gekk vel á alla mælikvarða. Þar var 22,5% hlutur seldur fyrir 53 milljarða króna, 22,5% hlutur seldur fyrir svipað upphæð og 35% hlutur síðasta sumar. Útboðsverðið nam 117 krónum á hlut sem jafngildir 123 krónum að teknu tilliti til arðgreiðslu í bankanu sem fór fram nokkrum dögum fyrir útboðið en arðgreiðslan var 7,7 milljarðar. Verðið sem ríkið fékk var þannig í hæstu hæðum, þrátt fyrir þá óvissu sem nú er uppi á heimsmarkaði, meðal annars í kringum og kannski fyrst og fremst vegna innrásar Rússa í Úkraínu. Salan jafngilti 304 daga veltu. Þetta er mikilvægt að hafa í huga þegar fólk er að velta fyrir sér markaðsgenginu dagana áður, vikurnar áður, að umfang sölunar jafngilti því sem að selt hafði verið rúmlega 300 dagana á undan samanlagt. Þetta hefur gríðarlega mikil áhrif þegar við erum að velta fyrir okkur skilmálum útboðsins. Og þessi sala, þessi mikla velta er áttföld sú sem að meðaltali átti við í sambærilegum sölum í Evrópu. Þar hefur að jafnaði náðst að selja 39 daga veltu. Útboðsgengið var 4,1% lægra en lokaverð síðasta viðskiptadags. Þrátt fyrir þetta gríðarlega magn, þá var verðið ekki nema 4,1% lægra en lokaverð síðasta viðskiptadags. En til samanburðar hefur meðalfrávik í Evrópu verið 6,4% og ef við horfum bara á tímann frá innrásinni í Úkraínu, þá hefur meðalfráviki verið 8,7% lægra en síðasta viðskiptagengi. Hér má einnig hafa í huga að hæsta dagslokagengi frá frumútboði var að ræða teknu tillit til arðgreiðslu. Við getum einnig litið til sölu Kaupþings á hlutum í Arion banka með sama fyrirkomulagi í apríl 2019 þar sem seldur var 10% hlutur í bankanum á útboðsverði sem þá var 8,1% lægra en lokaverð. Af öllu þessu má sjá að það er óneitanlega full ástæða til að hrósa Bankasýslu ríkisins fyrir góða niðurstöðu. Eins og við þekkjum er Bankasýslunni falið að annast söluferlið í samræmi við lög sem sett voru í tíð vinstri stjórnarinnar sem starfaði frá árinu 2009 til 2013. Í lögunum segir meðal annars að Bankasýslan skuli í starfsemi sinni leggja áherslu á endurreisn og uppbyggingu öflugs innlends fjármálamarkaðar og stuðla að virkri og eðlilegri samkeppni á þeim markaði. Sölumeðferðina sjálfa gilda lög sem samþykkt voru hér á Alþingi árið 2012. Fyrir þeim mælti hv. þingmaður Oddný Harðardóttir sem þá gegndi starfi fjármálaráðherra. Í 3. grein laganna segir með leyfi forseta: Þegar ákvörðun er tekin undirbúning og framkvæmd sölumeðferðar eignarhluta skal áhersla lögð á opið söluferli, gagnsæi, hlutlægni og hagkvæmni. Með hagkvæmni er átt við það að leita sé hæsta verðs eða markaðsverðs fyrir eignarhluti. Þess skal gætt að skilyrði þau sem tilboðsgjöfum eru sett
séu sanngjörn og þeir njóti jafnræðis. Þá skal við sölu kappkosta að efla virka og eðlilega samkeppni á fjármálamarkaði. Hér lýkur tilvitnun. Óhætt að segja að öllum þessum markmiðum hafi verið náð. Eftir vel heppnað opið almennt útboð síðasta sumar taldi Bankasýslan að bestum árangri yrði náð við söluna í þessum áfanga að nýtast við svokallað tilboðsfyrirkomulag. Almennt það talin einfaldasta, algengasta og áreiðanlegasta leiðin til að selja stóran eignarhlut í skráðu félagi á markaði án þess að hafa of mikil áhrif á markaðsverðið. Það að seljandi hlutarins fái sem hæst verð og að áhætta hans af utanaðkomandi áhrifum á ferlið sé lágmörkuð. Salan átti sér talsverðan aðdraganda en á fyrstu dögum febrúarmánaðar féllst ég á tillögu Bankasýslunnar sölu frekari eignarhluta. Það var birt fréttatilkynning, greinargerð og fylgigögn send fjárlaganefnd og efnahags- og viðskiptanefnd og óskað umsagna. Sömuleiðis var óskað eftir umsögn Seðlabankans í samræmi við ákvæði laganna. Þann 18. mars síðastliðinn var svo tekin ákvörðun að hefja framhald sölumeðferðarinnar eftir jákvæðar umsagnir þingnefnda og Seðlabankans. Þetta var birt fréttatilkynning, bréf mitt til Bankasýslu ríkisins, greinargerð ráðuneytisins og umsagnir bæði þingnefndanna og Seðlabankans. Bankasýslan hóf undirbúning sölunar mánudaginn 21. mars á grundvelli ráðlegginga ráðgjafastofnunarinnar. Fyrst var aflað upplýsinga vænta eftirspurn, þar með talið verðbil og mögulegt magn. Í framhaldinu var ákveðið að hefja lokað útboð með þátttöku hæfra fjárfesta eftir lokun markaða þriðjudaginn 22. mars. En útboðinu lauk fyrir opnun markaða miðvikudaginn 23. mars síðastliðinn með því að 209 hæfir fjárfestar keyptu 22,5% hlut í bankanum af ríkinu fyrir tæpa 53 milljarða króna eins og áður segir. Eins og við sjáum á uppfærðum lista yfir stærstu hluthafa eru lífeyrissjóðir þar stærstir á eftir íslenska ríkinu eins og áður ásamt bandaríska sjóðstýringarfyrirtækinu Capital Group. Samkvæmt upplýsingum frá Bankasýslu ríkisins tekur Íslandsbanki nú saman lista yfir hluthafa í bankanum fyrir og eftir síðustu sölu sem verður aðgengilegur öllum hluthöfum. Þar verður hægt að bera saman hluthafalistan eins og hann var, eins og hann stóð fyrir söluna og eins og hann stendur núna eftir söluna. Þá von á ítarlegri samantekt frá Bankasýslunni söluna sem verður kynnt ráðherranefnd ríkisfjármál og ég vænti þess að sá fundur fari fram á morgun. Ég hef ennfremur sent Bankasýslunni bréf í því skyni að fá endanlegan lista yfir úthlutun Bankasýslunnar. Og í anda gagnsæis á öllum stigum málsins standa væntingar mínar til þess að þessi gögn öll verði hægt að gera opinber nema lög standi því í vegi. En virðulegi forseti, góður árangur í sölunni, jafnt nú sem síðasta sumar, raungerðist ekki fyrir tilviljun. Undirbúningur málsins alls hefur verið umfangsmikill og vandaður. Í árslok 2018 skilaði starfshópur hvítbók eignarhaldi í bankakerfinu. Þar var niðurstaðan meðal annars að rökstæður til þess að draga úr umfangsmiklu eignarhaldi ríkisins á viðskiptabönkum. Með því yrði dregið úr áhættu ríkisins og fórnarkostnaði af því að binda svo mikla fjármuni í bankarekstri og heilbrigðara samkeppnisumhverfi væri með því komið á. Áform söluna koma sömuleiðis fram í stjórnarsáttmála ríkisstjórnarinnar og eigendastefnu ríkisins fyrir fjármálafyrirtæki. Í dag erum við nær því að ná þessum markmiðum og það skiptir óneitanlega miklu máli í samhengi þessarar sölu sem að nú ný af staðinn. Við munum hvernig ríkið var í langtum sterkari stöðu en ella gagnvart kröfuhöfum föllnu bankanna árið 2008 einmitt vegna þess að bankarnir voru ekki í eigu ríkisins. Þá var hægt að segja við ætluðum ekki að gera vanda einkaaðila að vanda þjóðarinnar allrar með því að yfirtaka þær skuldbindingar sem einkabankar höfðu þá tekist á herðar og gátu ekki staðið við. Þetta var einmitt vegna þess að bankarnir þá voru ekki í eigu ríkisins. Lykilaðgerð við endurreisn bankakerfisins var sú að gera ekki skuldir einkaaðila að ríkisskuldum, heldur skilja áhættuna eftir þar sem hún átti heima. Þrátt fyrir að við búum nú við allt annað og traustara regluverk og eftirlitsumhverfi en fyrir efnahagshrunið, þá má ekki gleyma því að bankarekstur getur í eðli sínu verið áhættusamur og hann getur ekki síður verið bara einfaldlega sveiflukenndur. Þetta á ekki síst við í dag
þar sem samkeppni eykst stöðugt samhliða tækniþróun og tilkomu fjártæknifyrirtækja. Það mín skoðun að ríkissjóður alls ekki rétti aðilinn til þess að leiða meirihluta viðskiptabankakerfisins í gegnum slíka þróun. Ef illa gengur getur tjónið orðið verulegt fyrir almenning, enda 100 milljarða af almannafé bundnir í bankarekstri eins og þessu var háttað hér þegar ríkið átti bankana fullu og með yfirgnæfandi eignarhlut 98% í Landsbankanum. Það ekki að ástæðulausu sem ekkert nágrannaríkja okkar bindur jafn mikið almannafé í sínu rekstri og við höfum verið að gera. Það reyndar þannig að ef maður lítur enn víðar þá bara erfitt að finna slíkt ríki í heiminum. Og við verðum að hafa í huga að eignarhald ríkisins verður þrátt fyrir allt. Jafnvel eftir að við ljúkum áformum að selja Íslandsbanka að fullu, þá verður eignarhald ríkisins enn verulegt í alþjóðlegum samanburði. Þess vegna áhugavert að fylgjast með málflutningi þeirra sem hér hafa hæst látið síðustu daga. Þeir sem finna minnkuðu ríkiseignarhaldi allt til foráttu eru mjög fyrirferðarmiklir í að finna leiðir til þess að gagnrýna þetta stig sölunnar. Skemmst að minnast málflutnings stjórnarandstæðinga og ýmissa sérfræðinga í kringum frumútboðið. Sagt var að salan væri ótímabær, aðstæður væru afleitar, látið að því liggja að bankan ætti að afhenda útvöldum og nýir eigendur myndi ganga hart fram gagnvart skuldurum bankans. Hver man ekki eftir þessum rökum? Þetta var slæmt mál vegna þess að nýir eigendur þeir myndu knésetja alla viðskiptamennina. Hvað hefur raungerst af þessum kenningum? Ekkert. Ekkert af þessu stóðst skoðun. Og ég verð að segja að það má svipaða sögu segja af ákalli þeirra sem vilja að við tökum þessar verðmætu ríkiseignir sem eiga heima á samkeppnismarkaði og sköpum úr þeim eitthvað nýtt fyrirbæri sem oft hefur gengið undir orðinu samfélagsbanki. Það sem mér finnst eiginlega merkilegast í þeirri umræðu að það eru oft á tíðum þeir sömu og helst hafa talað fyrir samfélagsbönkunum sem vilja sjá hvern einasta milljarð sem mögulega hægt að kreista út úr sölunni núna skila sér í ríkiskassan og telja allt algjörlega fráleitt, allt annað fráleitt og forkastanlegt. En samfélagsbanka hugmyndin einmitt kannski sú hugmynd sem líklegust til þess að draga hvað mest úr verðmæti þessara eigna í höndum ríkisins. Og í þeirri umræðu þá hefur nú oft á tíðum verið látið að því liggja að hagnaður eða ekki hagnaður, það sé orðið aukaatriði vegna þess að menn séu með aðrar og stærri hugmyndir fyrir framan sig og auðvelt að sjá hvernig það mun smám saman leiða til þess að þessi verðmæta eign yrði yfir tíma verðlítil eða jafnvel bara hreinlega byrði á ríkissjóði eins og okkur tókst á sínum tíma að gera úr íbúðalánasjóði sem þó gerði ekkert annað en að lána með fyrsta veðrétti áhættulaus húsnæðislán og hafði til þess ríkisábyrgð. Bara lána húsnæðislán á góðum kjörum með ríkisábyrgð. Það var eina sem sá sjóður átti að gera og hann átti alltaf að taka bara fyrsta veðrétt. Nú stendur hallinn á þeim viðskiptahugmyndum í gríðarlegum halla. Það sé að hallinn stendur einhvers staðar á bilinu 200-300 milljörðum. Og ég veit ekki hvort það skynsamlegt að fara að spá því hvernig myndi fara með samfélagsbanka hugmyndina. Ég ætla bara að vona að hún rætist ekki vegna þeirra ríkisbanka sem við höldum á núna. Ég held við séum á réttri leið með því að koma þessum bönkum í virði fyrir ríkið, greiða upp skuldir, skapa eðlilegt samkeppnisumhverfi á Íslandi á fjármálamarkaði. Og þeir sem vilja berjast fyrir því að koma á fót samfélagsbanka geta bara komið þá fram með þá tillögu án þess að rýra þessar eignir. Það óskaplega mikilvægt að minna á að ríkið þarf ekki að gera alla skapaða hluti. Það verður að gjalda varhug við málflutningi þeirra sem segja að ríkið eitt geti átt og rekið alla skapaða hluti.
Ég segi í slíkri afstöðu felst yfirlýsing að fólki úti í samfélaginu sé bara einfaldlega ekki treystandi til að fara með rekstur, eignir og fjármuni, að minnsta kosti ekki eins vel og stjórnvöldum. Og á endanum þýðir það heldur ekkert annað en að stjórnmálamennirnir sjálfir, þeir sem tala fyrir þessu, þeir vilja treysta sjálfum sér betur en öðru fólki til að gera flest það sem máli skiptir. En sem betur fer ramminn þessa sölu, þessi áform ríkisstjórnarinnar, hann skýr. Þótt ríkið hafi mikilvægu hlutverki að gegna á mörgum sviðum, þá fer mun betur á því að stjórnvöld einbeiti sér að því að setja reglurnar fjármálamarkaðina og veiti fyrirtækjunum síðan frelsi til að taka ákvarðanir rekstur, áhættu og ráðstöfun eignanna innan þess ramma sem að lögin setja. Og við höfum verið að herða þann ramma mjög verulega. Við höfum verið að stórauka kröfur bundið eigið fé í bönkum og margar aðrar reglur væri hér hægt að tína til sem allar eru settar til þess að veita skjól fyrir innstæðueigendur, venjulegar fjölskyldur og fyrirtæki í landinu í samskiptum þeirra við fjármálakerfið og setja fjármálafyrirtækjunum mörk varðandi ákvarðanir sem þær geta tekið. Ég nefni sem dæmi í því sambandi fjárfestingar bankanna fyrir eigin reikning. Samandregið, virðulegi forseti, þá stöndum við nú á miklum tímamótum. Við höfum lokið öðrum áfanga sölu Íslandsbanka. Það mjög gleðilegt. Þetta hefur skilað 108 milljörðum í ríkissjóð og eignin sem eftir stendur eru aðrir 100 milljarðar. Ef við horfum til þess að bankinn var tekinn yfir án endurgjalds og við höfum fengið rúmlega 70 milljarða í arð, að þá hefur Íslandsbanki sannarlega reynst ríkinu gríðarlega mikils virði og styður vel við þá áætlanagerð sem nú unnið að í nýrri ríkisstjórn. Við ætlum áfram að stuðla að því að hér verði heilbrigt umhverfi á fjármálamarkaði, samkeppni og heilbrigt eignarhald, ekki síst. Það til mjög mikils að vinna. Við viljum ljúka sölu Íslandsbanka fyrir lok næsta árs. Því sala bankans skiptir sköpum í samhengi ríkisfjármálanna á næstu árum og þar með talið fyrir vaxtabyrðina og komandi kynslóðir. Svo háttar til að 3 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar og ræðutími því styttur í 1 mínútu í síðari umferð. Fyrst veitir andsvar hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gísli Rafn Ólafsson. Frú forseti, ég þakka hæstv. Fjármála- og efnahagsráðherra fyrir framsöguna og mig langar að byrja á því að spyrja hæstv. ráðherra sökum þess að mikil umræða hefur verið það gengi sem að ríkið ákveður að selja. Þá langar mig að spyrja hæstv. ráðherra hvert hafi verið besta mat ráðgjafa eða Bankasýslunnar verðbil á því markaðsvirði þess hluta sem seldur var, bæði í frumútboðinu og í því útboði sem fór fram nú á dögunum. Með öðrum orðum, hvað töldu ráðgjafarnir að væri líklegt verð sem hægt væri að fá fyrir hvern hlut eða hvort sem það allt markaðsvirði eða hlutinn. Hvað töldu þeir? Nú það oft þannig þegar fyrirtæki fara á markað til dæmis að það horft á það hvað útboðsgengi og svo hvað gengið í lok dags. Það svona einn mælikvarðinn á það hvort að útboðið gekk vel og það alltaf talað það að ráðgjafarnir séu góðir ef þetta tvennt er nálægt hvort öðru. Mér langaðist því að fá að vita hvort hæstv. ráðherra gæti upplýst okkur hvaða verðbil þeir sögðu að væri. Það svarar andsvari hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, nú
erum við annars vegar að ræða frumútboðið og hins vegar nýafstaðið útboð. Og ef við tökum bara fyrst fyrir frumútboðið, að þá var að sjálfsögðu í aðdraganda þess að bankinn var skráður gríðarlega mikil óvissa. Sumir töldu reyndar að við værum galin að láta reyna á skráningu bankans á þeim tíma vegna almennrar svartsýni. En við vísum til þess að markaðirnir væru nokkuð líflegir og það virtist sem hér væri ágætis eftirspurn. En það tók marga mánuði að þreifa fyrir sér með mögulegan áhuga á því að koma að þátttöku í almennu útboði og eins og menn muna þá var farin sú leið að fá ákveðna kjölfestu fjárfesta, hornsteinsfjárfesta eins og það var nefnt á þeim tíma að málinu í upphafi og varðandi verðbilið að þá voru ráðgjafar okkar í endanlegu útboði með bil sem að markaðist af því annars vegar hvernig bankar voru metnir á þeim tíma í öðrum löndum, markaðist af því að við varum hér að skrá í fyrsta skipti bankann og það þyrfti að vera, við skulum leyfa okkur að segja, einhvers konar gulrót fyrir þátttökunni, ella getur menn bara farið og fundið annan skráðan banka og keypt sér hlutabréf í honum. Það þýðir með öðrum orðum að það þyrfti að vera einhvers konar hvati til þátttöku sem meðal annars birtist í verðinu. Og ef við horfum á síðasta ramma sem að ráðgjafarnir töluðu fyrir frumútboðið, að þá endaði verðið til bjóðenda í útboðinu í hærri enda þess ramma. Í þessu útboði sem að nú er nýafstaðið, sem var einungis til hæfra fjárfesta, þá fékk ég tillögu frá Bankasýslunni sem byggði á þeirra ráðgjöf sem kom frá fleiri en einum ráðgjafa. Og það í raun og veru sama. Hérna er verið að leitast eftir því að finna verð sem að tryggir að það magn sem að við viljum selja rati út á verði sem að menn munu ekki hrökkva frá og það var á endanum verðið 117. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gísli Rafn Ólafsson. Frú forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra fyrir. Mér þótti ég þó ekki fá svar við verðbilinu í fyrra í frumútboðinu en vænti þess að það sé kannski eitthvað sem að hæstv. Ráðherra getur komið fram. Mín seinni spurning gengur út á það að hæstv. Ráðherra sagði að útboðið hafi gengið vel á alla mælikvarða. Og spyr ég því hæstv. Ráðherra, hverjir voru þessir mælikvarðar og hvernig komu þeir út? Og ég vænti þess að einn af þeim mælikvarðum sem hafi verið við það að útboðið gengi vel væri einnig að kostnaður við söluferlið væri viðunandi. Það hefur verið sótt mikið gagnrýni að kostnaður hefur verið mjög hár síðast og mig langar því að spyrja hver kostnaðurinn var við söluferlið að þessu sinni. Það svarar andsvari síðari sinni hæstv. Fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, þegar að þetta útboð var undirbúið þá hafði komið fram hjá Bankasýslunni að það mætti gera ráð fyrir því að það yrði einhver afsláttur af síðasta skráða söluverði. Það tíðkaðist og ég ætla ekki að neita því að það er eitt af því sem olli mér ákveðnum áhyggjum við framkvæmd útboðsins að þessi afsláttur yrði í efri mörkum þess bils sem að nefnt hafi verið eða svona nálægt því sem að tíðkaðist víða annars staðar. En það var nú nokkuð langt frá því. Þessi markmið sem við erum að leita að eru meðal annars lögbundin eins og til dæmis er að finna í 3. grein laganna um sölumeðferð eignarhluta ríkisins. Áhersla skal lögð á opið söluferli, gagnsæi, hlutlægni, hagkvæmni og með því er átt við að leita sé hæsta verðs eða markaðsverðs og mér finnst að þessi markmið hafi náðst mjög vel. Ég fæ ekki betur séð en að okkur hafi tekist að draga að alveg gríðarlegan áhuga í bæði skiptin og niðurstaðan er bara skoðun hluthafaskrána, þá erum við með langtíma fjárfesta og dreifð eignaraðild. Þá veitir andsvar hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Kristrún Frostadóttir.
Virðulegi forseti. Mín spurning til hæstv. fjármálaráðherra er frekar einföld. Hver voru rökin fyrir því að hleypa að hópi lítilla fjárfesta inn í svona tilboðsferli? Hugmyndin á bak við tilboðsferli er frekar einföld. Það er að segja að það er réttlætanlegt að veita afsláttur á markaðsvirði vegna þess að þú ert að fá stóra aðila inn sem eru að kaupa stóra bita, taka stóra markaðsáhættu að bréfin mögulega falli í verði og þeir sitja eftir með svartapétur. Nú berast upplýsingar í gegnum innherjalista að aðilar hafi fengið að kaupa 55 milljóna króna hlut, 27 milljóna króna hlut, 11 milljóna króna hlut. Þessir aðilar hefur hæglega getað keypt á eftirmarkaði. Þetta eru ekki stórir, umfangsmiklir, langtíma fjárfestar sem voru að taka á sig mikla markaðsáhættu. Hver er tilgangurinn með því að hleypa svona aðilum að í afslátt? Og verða þessir aðilar, þessar litlu aðilar sem að fljóta svona með til hliðar á þessum lista sem verður birtur, eða er þetta bara þessi klassíski listi sem að kemur fram þeir sem eru með langstærstu hlutina? Það svarar andsvari hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, af hálfu fjármálaráðuneytisins þá var lögð á það áhersla að það giltu almennar reglur í þessu útboðsferli sem að þýðir meðal annars að gagnvart tegundum fjárfesta, segjum lífeyrissjóðum eða eftir atvikum fagfjárfestum öðrum, þá þyrfti eitt yfir alla að ganga. Og þegar hv. þingmaður spyr svona með hvaða rökum var litlum fjárfestum hleypt að, þá var þeim í sjálfu sér ekki hleypt að sérstaklega, en ég tek því þannig að hv. þingmaður sé að spyrja hvers vegna var ekki sett eitthvert lágmark á þátttökuna. Og það hefði svo sem mátt sjá það fyrir sér að það þyrfti að koma með lágmarksþátttöku, segjum 100 milljónir, 200 milljónir, 500 milljónir. Ég fann ekki fyrir því að það væri áberandi í umsögnum hérna á þinginu, en það hefði sannarlega siktað út svona, ef að leyfa okkur að segja minni spámenn, að segja að það fær enginn að taka þátt nema hann sé með visst umfang. En þá þurfum við að hafa það í huga að í fyrri umferðinni, þegar við fórum í almenna útboðið, þá voru slíkir fjárfestar nær alfarið skornir niður. Það var nákvæmlega engin áhersla á að hafa þá með í hluthafahópnum. Þeir sem voru í algjörum forgangi var almenningur sem ekki var skorinn niður ef að tilboðin voru upp að 1 milljón. Þeir fengu þá fulla úthlutun. Ég var áður búinn að nefna hornsteinsfjárfestana sem voru sérstaklega lokkaðir að almenna útboðinu með því að koma fyrstir inn og tryggja þannig að þetta gæti orðið árangursríkt. Og síðan var við úthlutun í almenna útboðinu frekar leitast til við að tryggja úthlutun til þeirra sem að væru einhver kjölfesta væri í. Og það má þess vegna spyrja sig hvort að ástæða hefði verið að setja slíkt lágmark á þátttöku að þessu sinni, vegna þess að þá hefðum við sagt við hinn almenna fjárfesti, innlendan eða erlendan, sem að vildi fjárfesta fyrir einhverja slíka fjárhæðir, í bæði skiptin, þið eru óæskilegir. Ég veit ekki hvort að tilefni var til þess að gera það. Það veitir andsvar síðara sinni hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Kristrún Frostadóttir. Virðulegi forseti, ég þakka hæstv. ráðherra fyrir þessar útskýringar en ætla að fá að ítreka mína spurningu hvort að þessir aðilar, þessi nöfnum munu líka birtast á þeim lista sem við fáum, að við fáum að sjá alla aðilana sem var boðið að kaupa í þessu ferli. En þess að nú er það svo að það er ekki gott í ferli sem á að vera gagnsætt og yfir alla gagnrýni hafin að það berist slúður, gróusögur, upplýsingar að sumir hafi fengið símtal frá sínum verðbréfamiðlara og aðrir ekki. Hugmyndin á bakvið tilboðsverð á þessu tagi, þar sem er verið að grípa inn í markaðsverð, almenna útboð á sínum tíma, þá var bankinn ekki kominn á markað, að það séu góð og gild rök fyrir slíku. Ég get ekki séð, þegar það var svona mikil umfram eftirspurn hjá stórum aðilum sem vildu fá inni, að það ætti að hleypa inn svona litlum fjárfestum með. Fáum við að sjá þessi nöfn, mun þetta vera á þessum lista og hvenær kemur listinn? Svarar andsvari síðara sinni hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson.
Virðulegi forseti, já, ég held að þetta sé svona eins og ég rakti áðan að það má hafa skoðun á því hvort að það hefði með einhverjum hætti þjóna betur tilgangi okkar með sölunni að hafa einhverja lágmarksþátttöku. Ég ætla ekki að fullyrða að svo sé, en ég tek hins vegar undir með hv. þingmanni þegar að hún segir að það geti varpað skugga á útboðsferlið að það séu sögur það að einhverjir hafi verið svo heppnir að hafi verið haft við á samband og meðan aðrir hafi kannski ekki verið í þeim hópi. En einu verður ekki haldið fram ferlið í heild sinni, það að það hafi ekki verið opið og gegnsætt, vegna þess að við höfum rætt þetta hérna á þinginu, við höfum gert opinber áform okkar í þessu efni og Bankasýslan hafði sömuleiðis gert það þegar að hún lét til skarar skríða. Varðandi birtinguna, hef ég hér annars vegar rakið að Íslandsbanki mun gera aðgengilegan allan hluthafalistan eins og hann var fyrir útboðið og eins og hann lítur út eftir útboðið. Þannig að það ætti að vera hægt að sjá þetta. Ég hef sömuleiðis kallað eftir því og ekki enn fengið niðurstöðu úthlutanarinnar og vil gera það aðgengilegt og mun gera það nema að mér séu einhverjar hömlur settar að lögum til þess að gera það, sem ég vona og trú ekki að sé. Þá veitir andsvar hv. 5. þingmaður Suðvesturkjördæmis Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Já, virðulegi forseti, ég vil undirstrika það að Viðreisn hefur stutt sölu ríkisins á hlutunum í Íslandsbanka. Það okkar stefna að ríkið eigi ekki að standa í bankarekstri nema það að eiga kjölfestu eign í einum banka. Það stefna okkar í Viðreisn. En þess þá heldur skiptir máli hvernig við förum í söluna á núna Íslandsbanka á þau varða og þeim fyrir hlut sem við höfum þegar selt. Og við höfum í rauninni stutt þetta ferli. Það sem við höfum lagt áherslu á að eignarhaldi verði dreift, það verði traustir eigendur. Þannig að, og náttúrulega gegnsæi ríki við alla gjörninga í tengslu við söluna og það kannski það sem í tengslu við það sem orðaskipti við hv. þingmann Kristrúnu Frostadóttur bera með sér að það ákveðin tortryggni þegar kemur að smærri fjárfestunum í þessu og ég vil hins vegar túlka orð ráðherra þannig að það megi gera aðeins betur í þessu og það megi gera allt til þess að upplýsa sem mest þennan gangmála og hverju það voru sem á endanum keyptu. Ég held að það skiptir máli líka upp á framhaldi því við viljum halda áfram og við í Viðreisn viljum gjarnan halda áfram að styðja við ráðherra við það að selja eignarhluti í bönkunum en þá algjört lykilatriði að það sé gert þannig ekki bara við hér inni trúum og treystum heldur líka að almenningur treysti því að ferlið sé gott, gegnsætt og upplýsandi. Ég vil hins vegar spyrja hæstv. Ráðherra því að nú eru ákveðnir fjármunir komnir í þetta og ekki síður og kannski í samhengi við það að við erum komin með fjármálaáætlun og það áhyggjuefni hvernig hún stendur ekki síst skuldir ríkissjóðs. Það ekki alveg á hreinu og mín spurning sú, það ekki alveg á hreinu að við munum nýta þessa fjármuni sem við erum að fá fyrir Íslandsbanka í það að greiða niður skuldir að meginhluta til og þá í markvissar og skýrar innviðafjárfestingar. Minn ótti okkar í Viðreisn það að þetta fari í rekstur ríkisstofnana í stað þess að við förum í það að greiða niður skuldir og þá í tilteknar og afmarkaðar innviðauppbyggingu. Það svarar andsvari hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, það alveg skýrt í mínum huga að við gætum ekki leyft okkur að vera með áform það umfang ríkisrekstrarins sem við erum með í fjármálaáætluninni ef að við ætluðum eingöngu að byggja það á lántökum. Það að segja að við ætluðum að vera með halla sem að væri þeim mun meiri en raun ber vitni vegna skuldsetningar sem við þyrftum að ráðast í ef ekki kæmi til þessara sölu. Og í því samhengi þá það alveg skýrt að við erum að losa eignarhlutinn til þess að takmarka lántökur en það breytir því ekki að við erum að taka lán til þess að fjármagna hallann. Við erum enn í hallarekstri. Og að þessu leytinu til þá held ég að ég og hv. þingmaður séum algjörlega sammála. Við náum með sölunni að takmarka lántökur
og við náum að viðhalda fjárfestingarstigi ríkisins og svo getum við endalaust rætt það hvernig við eigum að forgangsraða þeim útgjöldum sem að við erum með í fjárlagagerðinni eða í fjármálaáætlun hverju sinni sem að losa 1000 milljarða rammasettu útgjöldin. Við getum endalaust rætt það en það er lykilatriði í mínum huga að Íslandsbanki nú þegar hefur skilað 108 milljörðum fyrir utan arðgreiðslurnar til ríkisins og við eigum enn eftir eignarhlut sem við getum selt fyrir rúmlega 100 milljarða. Þetta eru aðgerðir sem ég vil ráðast í einmitt í samhengi við markmið sem við höfum sett okkur í ríkisfjármálum. Það veitir andsvar síðari sinni hv. 5. þingmaður Suðvesturkjördæmis Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Já, virðulegi forseti, ég ætla að leyfa mér að greina orð hæstv. Ráðherra þannig að hann vilji gera allt til þess að reyna að lækka skuldir ríkissjóðs. En ég hefði viljað og bendi meðal annars á það að sporin hræða, meðal annars við sölu Síma sem átti að fara í tiltekið verkefni af því að þeir voru ekki eyrnamerktir sérstaklega, að þá bara fóru þeir eitthvað allt annað. Ég vil hvetja hæstv. Ráðherra að vera mjög fastur fyrir þegar hann fer í þetta samtal við sína kollega í ríkisstjórninni að þetta fari sem mest til þess að takmarka lántöku, greiða niður skuldir og þá í tilteknar ákveðnar innviða fjárfestingauppbyggingu. Annað atriði sem ég vil spyrja hæstv. Ráðherra er hvernig hann sér samkeppni aukast, hvernig hann sér neytendaverndina verða meiri með því að taka þetta skref. Það er ljóst að Samkeppniseftirlitið segir að það ríkir fákeppni á bankamarkaði og fjármálamarkaði hér á Íslandi. Hvernig sér hann að þessari fákeppni verði kollvarpað þannig að við fáum raunverulega samkeppni á fjármála- og bankamarkaði hér á Íslandi? Svarar andsvari síðari sinni hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, já, ég trúi því einfaldlega að við fáum framsæknara bankakerfi með því að losa eignarhald ríkisins. Við höfum engu að síður mikinn metnað fyrir hönd Landsbankans og viljum að hann sé í fremstu röð og veiti afbragðsþjónustu þó að hann sé í ríkiseigu, en ég held að með því að ríkið fari með allan eignarhlutin í 2 af 3 stórum kerfislega mikilvægum bönkum þá sé ekki bara tekin mikil rekstrarleg áhætta heldur séu líkur á því að framþróun í kerfinu í heild sinni verði hægari en ella væri og vonandi verður þessi sala til þess að laða að bankanum eigendur sem að í samstarfi við stjórnendur bankans munu tryggja að hann verði í fremstu röð í þágu viðskiptamanna sinna. Þetta verður ávallt krefjandi verkefni í ekki stærra samfélagi en okkar þar sem að þrífast örfáir fjölmiðlar, örfá tryggingafélög, örfá fjármálafyrirtæki af þessari stærð, en það ásamt sem að vera metnaður okkar að þar ríki samkeppni. Þá tekur til máls hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Kristrún Frostadóttir. Virðulegi forseti, það var tekin ákvörðun í þessari annarri umferð sölu hluta Íslandsbanka að halda ekki almennt útboð. Það er að segja almenningi gafst ekki kostur á að kaupa í þessu útboði. Rökin voru þau að það hefði verið nóg slíka fjárfesta í síðasta útboði. Nú væri komið að hæfu fjárfestunum, fagfjárfestunum, fyrir því væru ýmis rök. Ef hugmyndin er að fá á borðinu stóra fjárfesta sem treysta sér til að styðja við rekstur bankans til lengri tíma, kaupa þar með stóran hlut og taka umtalsverða markaðsáhættu með því að kaupa stóran hlut sem gæti mögulega fallið í verði eftir kaupin, þá væri eðlilegt að veita afslátt á markaðsverði. Kostnaður við slíkt útboð væri og að öllu jöfnu þá líka lægra, því umfangið einfaldlega minna, samskipti við færri aðila, meiri vissa í áhuga, einfaldari útfærsla. Svona var þessu stillt upp. Og þetta væri tæknileg útfærsla sem borgaði sig. Þetta væri alþekkt. Þegar hæstv. Ráðherra var svo spurður á morgni útboðs hvers vegna veittur hafi verið þessi 5 kr. afsláttur, þrátt fyrir að umtalsverð umfram eftirspurn hafi verið eftir bréfum í bankanum, var svarið að það hafi byggt á því að heildarmyndin hafi skipt máli. Hverjir keyptu væri það sem skiptir máli. Ef þetta snerist bara að finna hæstbjóðanda myndu réttu fjárfestandinn ekki endilega að finnast. Já, hverjir keyptu skiptir máli. Undir þetta má nefnilega taka.
Tilboðsferli er vissulega þekkt aðferð við sölu á stórum hlutum í fyrirtækjum, en tvennt þarf þó að hafa í huga. Í fyrsta lagi er afslátturinn ekki meitlaður í stein. Hann tekur mið af áhuga og við höfum ekki fengið að vita hvernig sá áhugi dreifist. Bara yfirlýsingar frá Bankasýslu að talsverð umfram eftirspurn hafi verið og svo fréttaflutningur þar sem fólk að reyna að setja 2 og 2 saman. Í öðru lagi þá er ekki bara verið að selja einhverja eign, ekki bara eitthvað fyrirtæki, heldur ríkiseign, almenningseign. Og því skiptir enn meira máli að almenningur fái skýr rök fyrir því hvers vegna verðmiðinn var þessi og hvers vegna þeir aðilar sem fengu að kaupa og hvers vegna svo mikið. Hér er kannski fullmikið verið að reyna á stjórnvöld, alvöru gagnsæi og plan sín fyrir fjármálakerfið. Hvað vilja stjórnvöld sjá? Hverjir eiga að eiga íslensku bankana og er sú sýn raunhæf? Því var velt upp að gott væri að fá erlendan aðila á sínum tíma þegar það var vitað mál að slíkt væri ógjörningur að fá stóran, stöðugan fjárfesti með langtímasjónarmið og reynslu af bankarekstri, kannski jafnvel erlendan banka, til að kaupa hér í krónukerfi. Hætt var við tvíhliða skráningu á sínum tíma að reyna að koma bankanum á markað erlendis, þannig að það var alltaf ljóst að þetta var að fara fyrst og fremst til innlendra fjárfesta. Og hverjir viljum við að það verði? Virðulegi forseti, áður en ég fer lengra, langar mig til að gera athugasemd við málflutninginn í þessu söluferli, ákveðinn tón. Ég er mikill talsmaður málefnalegra umræðu og óþarfa upphrópana, en ég kann ekki að meta það þegar nálgast svona stórt mál með svolítið mikilmennsku tón. Við vitum hvað við erum að gera, þetta er bara tæknilegt mál og þið þarna úti þekkið bara ekki hvernig fjármálamarkaðir virka. Fjármálaráðherra hæstvirtur vísar í sífellt á Bankasýsluna sem sjálfstæðan aðila. Aðila sem var fenginn í utanumhald bankaeign ríkisins út frá svona armslengdar sjónarmiði. Svo birtast áform sölu og Bankasýslan mætir og fer að segja fólki og þjóðkjörnum fulltrúum frá því hvernig þetta verður nú gert. Allt mjög teknokratist. Þetta eru bara staðreyndir og tölur. Svo tekur hæstvirtur fjármálaráðherra þetta upp frá Bankasýslu málflutninginn og sver af sér pólitíkin í því. Þetta komi nú allt saman frá Bankasýslunni. En það er pólitík í öllu. Það er pólitík í því hvaða viðmið eru notuð í kynningum, það er pólitík í því hvernig samanburðartölur eru valdar. Kynning Bankasýslunnar á sölunni á Íslandsbanka í þetta skipti sem birtist mjög víða innihélt til að mynda langa útskýringu á því hvers vegna bankaskatturinn væri svo slæmur. Sýndi fram á virðisrýrnun á eignarhlut ríkissjóðs vegna skattsins, en það láðist að taka til að mynda fram í þeirri framsetningu sem skipti sköpum. En það átti að skoða hvort að bankaskattur myndi skila nettó jákvæðri summu til ríkissjóðs eða nettó neikvæðri, að inn í þeirri tölu sem í kynningunni var virðisrýrnun Landsbankans. Banka sem stendur ekkert til að selja og hafði veruleg áhrif á þá framsetningu. Þetta skiptir máli því umræðum að halda Landsbankanum snýr ekki bara að því hverju það skilar eða skilar ekki í ríkiskassan, heldur aðhaldshlutverki á fjármálamarkaði. Mikilvægi þess að vera með ákveðið akkeri þegar kemur á launahlutföllum, arðsemishlutföllum, kostnaðarhlutföllum, samfélagslegt sjónarmið. Og þessi söguskýring hjá hæstvirtum fjármálaráðherra varðandi Íbúðalánasjóð er merkileg í þessu samhengi vegna þess að það var einmitt pólitísk ákvörðun sem var tekin hér 2003 að opna flóðgáttirnar á lánveitingar frá Íbúðalánasjóði sem að gerði Íbúðalánasjóð gjaldþrota. Þá var vitnað í sama tilgangi til arðsemi bankanna í kynningum Bankasýslunnar. Sér í lagi út af þessari umræðu bankaskatt og hvers vegna það væri fráleitt að endurskoða það ákvörðun sem var tekin í COVID að lækka álögur á bankana til að örva hagkerfið. Samt voru samhliða því veitt stórum upphæðum í fyrirtæki í íslensku atvinnulífi til að koma í veg fyrir stórkostleg áföll sem hjálpuðu til við efnahagsreikninga bankana. Sú virðisrýrnun sem gekk í fyrra til baka á lánasöfnum bankana og skilaði þess vegna mikilli arðsemi, auk mikilla umsvifa á hlutabréfamarkaði vegna örvunaraðgerða stjórnvalda, skilaði sér í gífurlegri arðsemi. Þetta er stórpólitískt mál, það er nefnilega pólitík í öllu. En Bankasýslan mætir með kynningu og talar hversu slæmt það væri fyrir virði bankana að skoða bankaskattinn. Afsakið, hvað er ríkið að reyna að gera með þessari sölu? Hámarka hagna, hámarka virði til skamms tíma, eða reyna að byggja hér upp samfélag? Þetta snýr að dýnamíkinu í kerfinu. Hegðun mjög mikilvægra stofnana í okkar hagkerfi, hvernig bankarnir eru reknir er stórpólitískt mál þó þeir fari á einkamarkað. Hér er stofnun sem á að vera teknokratísk að vasast í mjög pólitísku máli, virðulegi forseti. Og í þetta vitnar hæstvirtur fjármálaráðherra
eins og heilagan sannleik. Virðulegi forseti, mig langar að fullyrða að umræðan þetta mál, sölu bankanna, ber keim af svona stjórnmálum óhjákvæmileika. Stjórnmál sem segja það sögu að við séum alltaf á réttri leið, þó að vandamál komi upp, þá sé það bara nauðsynleg og afleidd áhrif kerfis sem sé fengið að ofan, hlutlaus kerfis, óhjákvæmileg þróun. Í tilviki óhefts markaðskerfis birtist það með þeim hætti að aðalmálið sé að koma hlutunum á markað. Ósynlega höndin, markaðurinn muni bara koma hlutunum á réttan stað. Ef afleidd áhrif eru svo að einhverjir kaupi sem þurfa ekki að kaupa, til dæmis afslætti, þá sé það bara hliðarmál. Eins og heyrðist hér áðan í andsvörum hæstvirts fjármálaráðherra. Því stóra fréttin svo að bankinn var seldur. Þá er þetta að gleyma gildunum, þá þarf ekki að spyrja sig gagnrýnna og erfiða spurninga og horfa inn á við, því ferlið sjáu bara þetta allt saman. Ég segi þetta einmitt í samhengi við umrædda mikilvæga hliðarafurð á þessari sölu sem nú að birtast. Það er ekki hægt að taka pólitíkina út úr tilboðsleiðinni þegar verið að selja almenningseign. Þetta kemur okkur öllum hér inni við og mín vonbrigði snúa því að það var ekki hægt að fara þá leið að markmiðin með sölunni væri skýr og allt upp á borðum. Hvern var vonast til þess að selja til og hvernig fóru tilboðin fram? Því ég er nokkuð viss að ef hæstv. Fjármálaráðherra hefði staðið hér í pontu fyrir nokkrum vikum síðan og sagt að það væri markmið með sölunni að fá slatta af tilfallandi smáum fjárfestum til að leggja inn 10 til 50 milljónir króna í bankann og veita þeim afslátt á uppboð sem þeir gátu allt eins keypt á eftirmarkaði eins og allir aðrir, það hefði verið gerð athugasemd við það. Hvers vegna var skilin eftir stabbi fyrir svona litla aðila til að fljóta með? Hvers vegna? Við höfum ekki fengið skýr svör fyrir þessu. Þetta þarf að koma fram á þeim lista sem hæstv. Ráðherra vitnar hér áðan til. Af því upplýsingarnar sem hafa hingað til komið fram segja bara sögur stóra aðila. Stóra myndin. Það er þessi óhjákvæmileiki, afleiddu áhrifin, hliðaráhrifin, þau skipta engu máli. Svona umræða, svona sögur eins og ég vitnaði hér áðan til, grófu sögur hverjir fengu að kaupa og hverjir ekki, eru ekki góðar, virðulegi forseti. Höfum við ekkert lært? Þetta þarf að fá á hreint. Ef hæstv. Ráðherra lýsa því yfir að full ástæða hafi verið fyrir þessum afslætti og að skerða hlut aðila sem voru of hæfir, of stórir, of miklu langtímafjárfestar þá, þarf allt að liggja fyrir. Traustið er einfaldlega of lítið hér á bankakerfinu sem mér þykir miður til að leyfa svona sögum að fljóta á þess að upplýsa hvað raunverulega gekk á. Ég endurtek, við vitum ekki hverjir fengu að fljóta með, hvaða litlu aðilar fengu að kaupa og hvers vegna. Einn aðili keypti fyrir 55 milljónir króna, annar 27, sá þriðji fyrir 11. Þetta er bara það sem við vitum út af tilviljunarkenndum upplýsingum. Eru þetta langtímafjárfestar? Eru þeir að taka á sig umtalsverða markaðsáhættu fyrir almenning til að koma þessum banka á markað? Ég tek fyrir þennan málflutninga þetta sé einhvers konar eðlilegt fyrirkomulag. Það er það ekki. Tilgangurinn með tilboðsfyrirkomulaginu var ekki að leyfa nokkrum fagfjárfestum sem eru að fjárfesta fyrir sitt persónulega bókhald að fá smá afslátt. Svona upphæðir, litlar upphæðir sem vekja minni athygli, geta nefnilega oft gefið til kynna að spillingu sé að ræða. Hvernig voru þessir aðilar valdir? Hversu stór hluti Íslandsbanka í þessari umferð var seldur undir markaðsverði til aðila sem höfðu ekkert við svona afslátt að gera því þeir gátu keypt á eftirmarkaði? Til aðila sem eru ekki stórir langtímafjárfestar, heldur mögulega bara á réttum hringilista hjá verðbréfamiðlara. Þetta þarf að birta. Hvernig líta tilboðin út frá stóru langtímafjárfestunum og kölluðu þau virkilega á að þessum aðilum væri hleypt að? Virðulegi forseti, viðhorfið til þessara sölu er því miður ekki alveg rétt. Það virðist vera takmarkaður sans við þeirri viðkvæmni sem er gagnvart þessari einkavæðingu. Hugmyndin einhvern veginn sú að þessi sala með þessum hætti hafi verið óhjákvæmileg, hliðaráhrifin þeir sem fengu að fljóta með skipti engu máli því salan gekk svona í heildina séð vel. Við höfum 5 ára reynslu af einkavæddu bankakerfi. 5 ár. Það er fullkomlega eðlilegt að fólk sé hrætt. En nú gefst tækifæri til að setja allt upp á borðið,
birta bara allar þessar upplýsingar. Hversu stór stabbi fór til þessara minni aðila, hvernig þeir voru valdir, af hvaða lista þeir komu, upphæðirnar, hverjir fengu skerðingu, af hverju ákveðnum langtímafjárfestum sem voru ekki að fjárfesta fyrir eigin bók var hafnað. Það eru gríðarleg tækifæri núna framundan. Ég vona að þetta komi allt upp á yfirborðið og það sé ekkert að óttast. Þá veitir andsvar hv. 6. þingmaður Norðvesturkjördæmis Eyjólfur Ármannsson. Virðulegi forseti, ég vil þakka hv. þingmanni fyrir ræðu sína. Ég tek undir þetta með fagfjárfestina, þessu litlir fjárfestar sem eru þannig óeðlilegt að hafa verið í þessum hópi fjárfesta, litlir og með litla fjárhagslega getu og það á afslætti. Og ég heyrði það líka helgina að fólk vissi bara hreinlega ekkert þetta. Fólk sem hefði haft áhuga að vera með og taka þátt í þessu á fjármagn, en svo allt í einu detta fólk bara að spyrja sig á hverju var þessu listunum, hvað var þess að gera hana. Og það er líka það að þeir þykjast alveg hárrétt sem þingmaður segir að ríkisstjórnin við halda það viðhorfið þetta, við vitum hvað erum að gera. Það er sjálfumgleðin. Þetta er svona fyrirhruns sjálfumgleði og ekkert annað. En það sem mig langar að spyrja hv. þingmanna er eftirfarandi: sér hún ykkur markmið með sölu Íslandsbanka annað en það að sé verið að uppfylla samkomulag ríkisstjórnarflokkanna sem kemur fram í stjórnarsáttmálanum? Ég sé engin markmiðar. Það er ekki verið að auka samkeppni. Og ég minni á grein prófessors Gylfa Zoëga í Vísbendingu þar sem hann talar það að Samkeppniseftirlitið þurfi að fara að skoða hegðun bankanna. Hegðun bankanna mun ekki breytast í þessa sölu. Það mun ekki auka samkeppni. En mér hætti gaman að heyra það frá hv. þingmanni hvort að hann sjái það, hvort að það sé að muni auka samkeppni með þessari sölu og einkavæðingu Íslandsbanka. Hver eru markmiðin? Hver er það markmiðin sem hv. þingmaður sér annað en það að fara að vilja Sjálfstæðisflokksins að Íslandsbanki verði í einkaeigu? Og það er einkaeigu aðila sem er til dæmis í þessum hópi núna hafa ekki fjárhagslega getu til þess að eiga banka. Þetta er bara verið að gefa áskrift að sjálftöku í hagnaði og ekkert annað. Og hvað er það annað? Við erum ekki að tala gagnsæi hérna á nokkurn einasta hátt. En mér langar að heyra það, hvað er það sem á sér stað hérna annað en það var ekki hringt í ákveðna aðila, miðlarar hringdu ekki ákveðna aðila, hringdu bara í suma en ekki hinna. Og þetta lítur allt út fyrir að sé eins konar allan að hluta fagfjárstofnunum áttu ekki að vera hana. Og hvað er það annað en klíkuskapur? Svo þú getur svarað þessari seinni spurningu líka. Takk fyrir. Það svarar andsvari hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Kristrún Frostadóttir. Virðulegi forseti, ég verð bara að viðurkenna að það veldur mér talsverðum vonbrigðum að það sé ekki almennilegt gagnsæi í þessu ferli. Mér hefur ekki þótt eðlilegt að þessi banki sé endilega eilífu í eigu hins opinbera og hef sagt það opinberlega. Mér finnst að skipta máli hvernig þetta er gert og þess vegna eru þetta vonbrigði. Af því ef að markmiðið með þessari sölu hafi til dæmis verið að auka tiltrú fólks á bankakerfinu, samskipti þarna á milli, þá eru svona lítil atvik sem svolítið ýtt til hliðar, einmitt til þess fallin að grafa undan öllu ferlinu. Og þess vegna veldur þetta mér gríðarlegum vonbrigðum. Ég myndi auðvitað sjálfsögðu vilja sjá, fyrst að við erum komin á þessa vegferð að selja bankana á þessum tímapunkti, að þessum fjármunum yrði varið í samfélagslega uppbyggingu. Og ég hef sagt það víða og get sagt það hér að mér finnst eðlilegt að Landsbankanum sé haldið eftir, en ekkert óeðlilegt við að Íslandsbanki sé seldur, það sé hægt að rökræða tíma og stað. En ef að markmiðið núna var að auka traust á þessu ferli og halda að 100 kallar til eða frá skipti engu máli, þá er það er bara rangur útgangspunktur. Það er nákvæmlega svona hliðarafurðir sem skipta máli. Það er nákvæmlega þetta sem fær fólk til að hafa áhyggjur af því að það sé verið að setja hluti undir borðið einhver sem eru tengdar en aðrir komist að og við bara megum ekki við þessu. Þetta er stórmál og ég ætla bara að vona að hæstv. Fjármálaráðherra setji press á það að þessar upplýsingar komi upp og við fáum að vita
hvers vegna Bankasýslan samþykkti þessa aðila. Það veitir andsvar síðari sinni hv. 6. þingmaður Norðvesturkjördæmi Eyjólfur Ármannsson. Virðulegur forseti, ég spurði meðal annars það sem ég fékk svar við, en ég fékk ekki svar við því að varðandi aukna samkeppni og ég vil taka fram að minn flokkur, Flokkur fólksins, var eini flokkurinn á Alþingi sem var á móti sölunni. Af hverju var það? Það var meðal annars vegna þess að við höfðum akkúrat enga tiltrú á því að söluferlið yrði sómasamlegt og yrði þannig að traust væri til, að við getum borið traust til þess. Og það er alveg klárt mál, það sem gerist núna síðustu daga, að það er ekki til að auka það traust. Það staðfestir það sem við vorum að segja og rökin sem voru á bak við það að við vorum á móti þessari sölu. Og það er greinilegt, það er ekki verið að gera neitt hérna annað en að koma hluta af eign ríkisins, hlutabréfum Íslandsbanka til einkaaðila. Það er ekki verið að gera neitt varðandi endurskipulagningu á fjármálamarkaði, endurskipulagningu á bankamarkaði eða það til að auka samkeppni. Hagnaður bankana árið 2000, hann var 29 milljarðar. Hagnaður bankanna í fyrra, 2021, hann var 82 milljarðar. Það er engin rök fyrir því, það var ekkert að gerast merkilegt í bankakerfinu annað en það var COVID-ástand. Íslenska ríki var að dæla peningum til fjármálafyrirtækja og það er ein rökin fyrir því að íslenski bankar eru að græða svona mikið að það er ekki vegna þess að þeir eru að standa sér, jú þeir eru vissulega minnka sparnað hjá sér eða útgjöld, en það er ekki að fara til neytenda. Það er ekki í minnkandi gjöldum eða minni vaxtamun. Það er ekki verið að auka samkeppnina á nokkurn einasta hátt. Það er verið að selja eign ríkisins til að gefa aðgang að sjálftöku í hagnað og ekkert annað. Og það er það sem verið að gera. En mér langar að spyrja hv. þingmann að því hvort hann sjái markmið það, hvort hann sjái ykkur staðar örla fyrir því að þessi verði aukin samkeppni á bankamarkaði með sölu í hlut Íslandsbanka. Mun það auka samkeppni og þekkingu á íslenskum bankamarkaði innan kerfisins, íslensku fjármálakerfi. Ég sé ekki þessa þekkingu. Þetta er sjálftaka í hagnaði hana og ekkert annað. Og íslensk fjármálakerfi verðskuldar ekki það traust og virðingu sem virðist vera hjá ríkisstjórnarflokkunum og bankakerfi. Það er bara einfaldlega ekki nóg mikill agi og ekki nóg mikill þekking. Svarar andsvari hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Kristrún Frostadóttir. Virðulegi forseti, ég þakka fyrir eftirfylgnina. Hvort þessi sala hafi aukið samkeppni. Ég held reyndar að sé mjög erfitt að ná almennilegu samkeppnisumhverfi upp á íslenskum bankamarkaði. Auðvitað eru kaupendurnir það sem skiptir lykilatriði. Það tókst til að mynda ekki að fá inn stóran aðila með umtalsverða þekkingu á bankastarfsemi, erlendan aðila, mögulega erlendan banka sem hafi þekkingu á svona starfsemi. Það eru margar ástæður fyrir því. Ein af því sem að við í Samfylkingunni höfum minnst á er að hvort sem að fólki líkar það betur eða verr, hvort að fólk sé hlynnt inngöngunni í Evrópusambandið, þá er staðreyndin sú að það kemur aldrei hér inn stór aðili erlendur banki til þess að kaupa hluti í íslenska bankakerfinu til þess eins að taka áhættu fyrir 350.000 manna markað, gjaldeyrisáhættu, krónuáhættu og viðskiptalega áhættu í litlum fyrirtækjum á meðan við erum með krónu. Og það er bara eitthvað sem við þurfum að horfast í augu við og ef við sem samfélag tökum það ákvörðun við viljum ekki ganga inn í myntsamstarf þá þurfum við að horfast í augu við það að hér verður áfram fákeppni á íslenskum fjármálamarkaði. Það er bara þannig. Ég get ekki séð að með þeim kaupendahóp sem kom hérna inn að það sé að fara að auka gríðarlega samkeppni á Íslandi. Það er ekkert að koma inn ný þekking að ráða þetta og ég ætla að leyfa mér að fullyrða að þessi nokkru aðilar sem að fjármálaráðherra hæstvirtur vonandi mun upplýsa okkur hverjir voru, þessi nokkru aðilar sem að flutu þarna með ekki að koma með eitthvað gríðarlega þekkingu inn í bankan sem gera verkum að þeir þurftu að fá afslátt og taka áhættu til þess að koma inn í bankan. Ég er ekki viss að það hafi verið útgangspunkturinn en ég er reyndar ekki á þeirri skoðun að hér komist almennileg samkeppni á markað með við erum í krónuhagkerfi. Það er staðreynd málsins. Til máls tekur hv. 1. þingmaður Norðvesturkjördæmis Stefán Vagn Stefánsson. Virðulegur forseti,
Ég vil byrja á því að þakka hæstv. Ráðherra fyrir að koma hingað og eiga þetta samtal við þingið, en það er mjög mikilvægt og skiptir okkur miklu máli, enda er þetta risastórt mál sem við erum að ræða hér í dag og umfangsmikið. Aðkoma þingsins að þessu máli á þessu stigi sem á fyrri stigum er mikilvæg og umræður það hér í þinginu eru svo sannarlega af hinu góða og fyrir hana vil ég þakka enn og aftur. Í ríkisstjórnarsáttmála Framsóknarflokks, Sjálfstæðisflokks og Vinstrihreyfingarinnar græns framboðs segir að stjórnvöld muni halda áfram að draga úr eignarhaldi ríkisins í fjármálakerfinu og nýta fjármuni sem liggja í slíkum rekstri í uppbyggingu innviða. Að því sögðu kemur sala hlutabréfa í bankanum ekki á óvart. Áform sölu á hlut í Íslandsbanka hafa verið á dagskrá stjórnvalda allt frá árinu 2015. Íslenska ríkið eignaðist öll hlutabréf í bankanum sem hluta af stöðugleikaframlagi Glitnis við uppgjör þrotabúsins og var eigandi að 2 af 3 stórum viðskiptabönkum sem starfa á fjármálamarkaði hérlendis. Frá árinu 2008 hafa breytingar verið gerðar á þeim reglum sem gilda eigendur að bönkunum. Til að mynda verða fjárfestar sem hyggjast fara með virkan eignarhlut í banka að standast hæfnismat sem byggir á ítarlegri greiningu og gagnaöflun. Hæfnismatið grundvallast nú á öllum eftirfarandi atriðum: orðspor þess sem hyggjast eignast eða auka hlut sinn í bankanum, orðspor og reynsla þess sem hyggst veita bankanum forstöðu, fjárhagslegu heilbrigði viðkomandi sem skal tryggt meðal annars með tilliti til starfsemi viðkomandi banka, að eignarhaldi torveldi ekki eftirlit og að eignarhaldi leiði ekki til peningaþvættis eða fjármögnunar hryðjuverka. Skyldur virkra eigenda eignarhluta til þess að veita fjármálaeftirliti nauðsynlegar upplýsingar hafa verið auknar og það hefur viðvarandi eftirlit með hæfi þeirra. Heimilt er að setja takmarkanir á eignarhald teljist eigandinn óhæfur til þess að fara með virkan eignarhlut og það þrátt fyrir að hann hafi áður verið metinn hæfur. Varðandi þá sem teljast fagfjárfestar og voru metnir hæfir til þess að taka þátt í þessu útboði, þá er það þannig að það eru nú fjármálafyrirtækin sjálf sem sjá skilgreiningu á því hverjir geta fallið undir þá skilgreiningu að teljast fagfjárfestar og séu hæfir til þess að standa undir þeim kröfum sem til fagfjárfesta eru gerðar og var farið yfir hér á undan. Það ferli sem var viðhaft kemur að sölu á hlut ríkisins í Íslandsbanka hefur verið rætt og þá sérstaklega hvers vegna það var gert með þeim hætti sem raun varð. Orð eins og í skjóli nætur hafa verið höfð uppi í því samhengi. Það er rétt að halda því á lofti að sú leið sem var valin alþekkt og viðurkennd sem slík. Að halda leynd á tímasetningu útboðs til þess að koma í veg fyrir að hægt sé að hreyfa við gengi bréfa í bankanum á markaði fyrir útboð. Þá er leiðin að hefja útboð eftir lokun markaða og þar til þeir opna daginn eftir. Með því að hafa útboð með slíkum hætti einnig möguleiki fyrir hendi að hætta við ef tilboðin ekki samkvæmt væntingum, án skaða fyrir neinn. Slíkt ekki hægt ef útboðið opið yfir lengri tíma. Virðulegur forseti, sala á 35% hlut ríkisins síðasta sumar gekk vel fyrir sig þrátt fyrir óvissu í efnahagslífinu þegar ákveðið var að selja. Reyndist eftirspurn miklu meiri en í framboðinu og samtals eignuðust 24.000 hluthafar hlut í bankanum. Hver hlutur var seldur á 79 krónur og nam söluandvirði hlutana 55,3 milljörðum. Var þetta stærsta frumútboð og næststærsta almenna útboð á hlutabréfum á Íslandi. Salan var í góðu samræmi við fyrirætlanir ríkisstjórnarinnar eins og þær birtast í frumvarpi til fjárlaga fyrir árið 2022. Það sem fram kemur að stefna eigi að selja allan eignarhlut í bankanum á þessu ári og næsta. Salan nú byggir á sömu grunnmarkmiðum og rökum og voru lögð fram á síðasta ári og eru að minnka áhættu ríkisins af svo stórum eignarhlut í fjármálakerfinu.
að efla virka samkeppni á fjármálamarkaði, að hámarka endurheimtur ríkissjóðs af eignarhaldinu og sölu á hlutnum, að stuðla að fjölbreyttu, heilbrigðu og dreifiðu eignarhaldri til lengri tíma, að auka fjárfestingamöguleika fyrir innlenda einstaklinga og fagfjárfesta og ekki síst að minnka skuldsetningu eða auka svigrúm ríkisins til samfélagslegra arðbærar fjárfestingar. Bankasýsla ríkisins seldi 22,5% af útistandandi hlutafé Íslandsbanka sem jafngildir 450 milljónum hlutum í bankanum. Söluverðið var 117 krónur á hlut og nam söluvirðið hlutarins því 52,6 milljörðum króna. Að viðskiptunum loknum á ríkissjóður nú 42,5% af útistandandi hlut í Íslandsbanka. Heimild Bankasýslu ríkisins til þess að selja hlut ríkissjóðs í Íslandsbanka í nokkrum skrefum að höfðu samráði við ráðherra í gildi fram til loka ársins 2023. Ríkissjóður heldur nú á 42,5% hlutafjár eins og áður segir. Breskir og bandarískir sjóðir eiga samanlagt 11% og af innlendum hluthöfum eru lífeyrissjóðir stærstir. Hluthafahópurinn fjölmennasti hluthafahópurinn skráðs félags og fullyrða má að markmiðum fjölbreytta og dreift eignarhald hafi náðst. Mikil óvissa var í efnahagslífinu þegar ákveðið var að selja 35% af hlutafé í bankanum. En nú hafa aðstæður batnað til muna. Mat á virði útlána viðskiptabankans sýnir fram á þennan viðsnúning. Helmingur af niðurfærslu útlána ársins 2020 hefur verið dreginn til baka í uppgjörum bankana fyrir árið 2021. Þar með jókst arðsemin verulega á milli ára og efnahagsreikningur Íslandsbanka sem liggur til grundvallar sölu á bréfum ríkissjóðs mun sterkari en sá sem lá til grundvallar í frumútboðinu. Verð hlutabréfa töluvert hærra nú en þegar frumútboð Íslandsbanka fór fram síðasta sumar. Þannig hefur heildarvísitala aðalmarkaðar hækkað 17% frá lokum útboðs og að verð hlutabréfa í Íslandsbanka eru nú rúmlega 30% hærri en í lok fyrsta viðskiptadags með bréfin þann 22. júní síðastliðinn. Verð hlutabréfa annarra banka hefur einnig hækkað á sama tíma. Stjórnarmeirihlutinn mat það að tímasetning væri nú hagstæð fyrir ríkissjóð og til þess fallin að hámarka söluandvirði á hlutum ríkissjóðs. Í stað framtíðararðgreiðslna sem ávallt ríkir töluverð óvissa fæst eingreiðsla við sölu sem á að endurspegla núvirtar framtíðargreiðslur úr rekstri bankans. Einnig hefur það komið fram að ástæða fyrir tímasetningu sölunnar hafi verið sú að hagstæðar hreyfingar hafi verið á mörkum í Evrópu sem og heima og má halda því fram að það mat hafi verið rétt. Einnig hefur verið rætt þann afslátt sem veittur var til fagfjárfesta í útboðinu. Það er að segja í fyrsta lagi að slíkt alþekkt og í raun má segja að í útboðum sem þessum það nánast undantekningarlaust að slíkir afsláttir eru veittir. Fyrirfram ekki hægt að segja hver afslátturinn verður en það fer eftir eftirspurn eftir hlutabréfunum. Í tilfelli Íslandsbanka var umfram eftirspurn að ræða sem var til þess að umræddur afsláttur endaði í 4,1% sem töluvert undir því sem áætlaðið eða því sem raun og veru menn höfðu ímyndið sér að slíkur afsláttur gæti orðið en áætlanir eða hugmyndir voru það að slíkur afsláttur gæti endað einhvers staðar milli 5–7%. Að afslátturinn sé eins lágur og raun ber vitni gæðastimpill á íslenskan fjármálamarkað og því ber að fagna. Það rétt að ítreka það í ljósi þeirrar umræðu sem hefur átt sér stað að afsláttinn að það raun og veru ekkert óeðlilegt þar á ferð og hann alþekktur í slíkum útboðum. Skuldastaða ríkisins í lok ársins 2021 gjörbreytt vegna áhrifa heimsfaraldurs kórónuveiru. Salan eykur sjóðstreymi ríkissjóðs og skapar ríkissjóði svigrúm til að minnka skuldsetningu og ráðast í samfélagslega arðbærar innviðafjárfestingar auk þess
sem hún til þess fallin að auka tiltrú fjárfesta á ríkissjóði og auðvelda þar með öflun lánsfjár til þess að mæta miklum hallarekstri. Það æskilegt að nota söluandvirði Íslandsbanka til samfélagslegrar fjárfestingar svo lengi sem þær samrýmast grunngildum fjármálareglna sjálfbærni, varfærni, stöðugleika, festu og gagnsæi. Rétt eins og á heimsvísu hefur efnahagsbatinn innanlands reynst kraftmeiri en vænst var í upphafi faraldursins. Atvinnuleysi hefur lækkað mun hraðar og einkaneysla aukist meira en spár gerðu ráð fyrir í lok árs 2020. Þar munar miklu öflugt viðbragð hagstjórnar sem viðhélt tekjustigi heimila og stuðlaði að sköpun fjölda nýrra starfa. Fjárfestingar fyrirtækja reyndust mun meiri á síðasta ári en væntingar stóðu til og íbúðarfjárfesting hefur að sama skapi náð öflugri viðspyrnu. Það ekki síðast en ekki síst hefur batinn í ferðaþjónustu í kjölfar víðtækra bólusetninga reynst bæði þróttmeiri og þrautsegri en óttast var í upphafi. Eftir tilkomu bóluefna hafa nýjar bylgjur faraldursins ekki haft jafn víðtæk áhrif í greininni eins og óttast var í fyrstu. Kortavelta erlendra ferðamanna á Íslandi var í desember 2/3 hluta þess sem hún var áður en faraldurinn skall á. Aukin tiltrú á að umsvif í ferðaþjónustu hafi náð varanlegum bata nær því stigi sem þau voru á fyrir faraldurinn hefur aukið tiltrú á efnahagslegum bata almennt. Virðulegur forseti. Það og verður áfram krefjandi verkefni og þeir sem hafa staðið í stafni hér hafa gert sitt besta og tekið að mínu mati réttar ákvarðanir sem hafa haft og munu hafa jákvæð áhrif á rekstur og stöðu ríkissjóðs í þeirri erfiðu og flóknu stöðu sem ríkissjóður í eftir þau áföll sem dunið hafa á þjóðinni á undanförnum árum. Það fjármagn sem ríkissjóður fær úr sölu hlutar ríkisins í Íslandsbanka mun nýtast vel í þeirri viðspyrnu og þeirri innviðaruppbyggingu sem þörf á næstu árum. Við þurfum að halda áfram á þessari vegferð. Þá tekur til máls hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Ásthildur Lóa Þórsdóttir. Virðulegi forseti. Flokkur fólksins hefur lagst alfarið gegn þeirri ákvörðun fjármála- og efnahagsráðherra að fallast á tillögu Bankasýslu ríkisins sölu á eignarhlutum í Íslandsbanka. Að það sé ekki hlutverk ríkisins að eiga banka eru ekki rök fyrir sölu, heldur fullyrðing byggð á þeirri hugmyndafræði að allt sem geti verið einkarekið eigi að vera það. Öllum frjálst að hafa slíka lífsskoðun. En þeir sem aðhyllast hana hafa aldrei fært rök fyrir því hvers vegna það sé endilega verra að ríkið eigi banka sem þjóni samfélaginu. Frekar en að selja hefði verið hægt að fara aðrar leiðir. Það hefði til dæmis verið hægt að aðskilja fjárfestingarbanka og viðskiptabanka og stofna óhagnaðardrifinn samfélagsbanka. Banka sem stundar bankaviðskipti og hefur hagsmuni viðskiptavina í fyrirrúmi í stað hagnaðarkröfu fjárfesta. Á venjulegum viðskiptabanka og samfélagsbanka mikill munur því samfélagsbanki staðsetur sig með neytendum og miðar allar ákvarðanir við að þær séu þeim til hagsbóta. Og áður en meira selt af bönkum þarf að skoða alvarlega að nýta arð ríkisins af bönkunum til að gera heilt við þá sem fóru illa út úr hruninu án þess að eiga nokkra sök á því. Já, bankahrunið 2008 ennþá algjörlega óuppgert. Þó flokkur fólksins sem alfarið á mótfallin sölu bankanna því miður ekki hægt að segja að eignarhald ríkisins á bönkunum hafa á nokkrum tímapunkti komið neytendum til góða. Þvert á móti þá hefur ríkið ásamt lífeyrissjóðunum beitt sig undir og samþykkt hagnaðarkröfu bankanna sem hefur komið neytendum illa. Ríkið hefur þannig aldrei gert athugasemdir við þann methagnað sem bankarnir hafa haft á undanförnum árum
Því þó þeir hafi sýnt methagnað á síðasta ári var það í kjölfarið á mörgum vægast sagt gjöfulum árum. Það má þannig segja að bankarnir hafi hagnast mikið, mjög mikið og svo ennþá meira á undanförnum árum. En þó að ríkið hafi ekki reynst vörn gagnvart hagnaðarkröfum fjárfesta, þá var það þó til staðar og átti möguleika á að grípa inn í, en þann möguleika ríkið að gefa frá sér. Bankarnir hafa gríðarlega víðtæk áhrif á líf okkar allra með beinum og óbeinum hætti. Þeir hafa til dæmis öll völd yfir þeim lánakjörum sem okkur bjóðast í húsnæðislánum, sem eru stærstu útgjaldaliður flestra heimila, ef ekki allra. Ég óttast það mjög að þetta vald sé að stórum hluta komið í hendur fjárfesta, alveg sama hversu miklir fagfjárfestar þeir eru. Því að ég held að fagmennska þeirra snúist fyrst og fremst að hámarka eigin hagnað. Svo blasir líka við furðulegt mat á hæfum fagfjárfestum eins og fyrstu fréttir þá sem fengu að kaupa báru með sér. Þegar það reyndust vera innherjar, 3 einstaklingar sem reyndar voru EHF-aðir í bak og fyrir, en hvað gerði þá svo faglega og hæfa fjárfesta að þeir væru teknir framar öðrum? Allir tengdust þessir menn, allt karlmenn, Íslandsbanka með einum eða öðrum hætti. Einn í gegnum mægðir, annar háttsettur starfsmaður bankans og svo þriðji situr í stjórn hans. Þessi 3 aðilar keyptu samtals 97 milljóna hlut sem þeir borguðu 94 milljónir fyrir. Einn þeirra rekur EHF-félag sem með neikvæða eiginfjárstöðu upp á 135 milljónir. Hvað gerði hann að fagfjárfesti? Og annar var gjaldþrota árið 2015 vegna 313 milljón króna skuldar við, hvern annan en Íslandsbanka. Ég ætla ekki einu svona að ræða þá staðreynd að þrátt fyrir þetta sitji hann í stjórn bankans, en vil gjarnan fá að vita hvernig einstaklingur með þessa sögu sé gjaldgengur í lokað útboð fagfjárfesta. Hvernig fjármögnuðu þessir menn kaupin? Fengu þeir kannski lán í bankanum sjálfum fyrir þeim? Skilyrði fyrir því að geta kallað sig fagfjárfesti eru eftirfarandi samkvæmt 54. grein laga markaði fyrir fjármálagerninga. Númer 1. Hann hafi átt umtalsverð viðskipti á viðeigandi markaði næstliðna 4 ársfjórðunga að meðaltali að minnsta kosti 10 sinnum á hverjum ársfjórðungi. Númer 2. Verðgildi fjármálagerninga og innistæðna fjárfestis nemi samanlagt meira en jafnvirði 500.000 þurfa að uppfylla að minnsta kosti 2 þessara skilyrða. Það er erfitt að ímynda sér að fjárfestir sem með neikvæða eiginfjárstöðu uppfylli skilyrði 2 verðgildi fjármálagerninga og innistæðna fjárfestis að verðgildi fjármálagerninga og innistæðna fjárfestis nemi samanlagt meira en jafnvirði 500.000 evra eða 70 milljónum. Auk þess að maður velti fyrir sér hvort þessir menn hafi átt umtalsverð viðskipti 40 sinnum á einu ári. Það er ljóst að 2 þeirra hafa gegnt stöðu eða verið í stjórn Íslandsbanka í ár eða meira, en hins vegar óvíst þann 3. Það er ástæða fyrir vantrausti þjóðarinnar á bæði þessu söluferli og einnig því að bankarnir séu yfirleitt seldir. Minningarnar frá hruninu og aðdraganda þess eru þjóðinni í fersku minni. Það sem alveg svakalega klárir menn, sem sumir voru titlaðir fagfjárfestar, rændu bankana innan og létu svo þjóðina borga allt sukkið, en hafa sjálfir alla tíð síðan lifað í vellystingum praktulega, á meðan að minnsta kosti 15.000 fjölskyldur misstu heimili sín vegna þeirra. Þeir héldu hins vegar allir sínum heimilum. Sumir þeirra sátu reyndar inni í skamman tíma og, svo ég tali fyrir sjálfa mig, þá hefði ég frekar kosið nokkura mánaða fangelsi en ógnina sem ég bjó við í heil 11 ár. Auk þess að missa heimili mitt. Þegar leið á þennan tíma var smátt og smátt búið að setja allar þær nýju reglugerðir fjármálakerfið sem eiga að breyta öllu og koma í veg fyrir að þessar sömu hörmungar endurtaki sig. Með leyfi forseta vil ég segja hæstv. Fjármálaráðherra það að þessar reglugerðir breyta litlu fyrir neytendur sem upp á náð og miskunn bankanna komnir. Fjármálaeftirlitið er veikt, auk þess sem það lítur engan veginn á neytendavernd sem sitt hlutverk. Stefnt að því leynt og ljóst að veikja Neytendastofu með því að færa verkefni hennar og fjármagn til annarra stofnana. Hagsmunasamtök heimilanna, þó ég segi sjálf frá, hafa þau oft á tíðum verið eini aðilinn sem hefur veitt bankakerfinu aðhald og einu málsvara neytenda á fjármálamarkaði. Þau samtök eru rekin fyrir valkvæð félagsgjöld að mestu leyti og byggja á sjálfboðavinnu, auk 2 starfsmanna í samanlagt einu stöðugildi. Ég er gríðarlega stolt af starfi þeirra og áhrif þeirra eru meira en flestir gera sig grein fyrir.
En það er engu að síður við ofurefli að etja í baráttu við heilt bankakerfi og það gríðarlega fjármagn sem þar er ásamt því miður ríkisstjórn og embættismannakerfi sem alltaf setja hagsmuni fjármálakerfisins framar hagsmunum heimilanna. Hrunið hefur ekki verið gert upp og á meðan svo er vantraust á milli þjóðar og fjármálakerfisins og sennilega ríkisstjórnarinnar líka, að minnsta kosti hvað þennan málaflokk snertir. Rætt hefur verið samfélagslega ábyrgð banka. Á opnum fundi efnahags- og viðskiptanefndar með seðlabankastjóra sagðist hann gera ráð fyrir og í raun ætlast til að bankarnir myndu sýna samfélagslega ábyrgð. Þetta er umorðað en ég held ég hafi skilið seðlabankastjóra rétt. Ég deili því miður ekki þessari trú hans á að bankar sýni samfélagslega ábyrgð. Ég hef ekki séð nein merki hana og bendi á að minni eigin baráttu við banka eftir hrunið 2008 lauk ekki fyrr en í nóvember 2019. Þrátt fyrir allt regluverkið neytti bankinn þess gríðarlega aflsmunar sem hann bjó yfir til fulls og ég sá aldrei nein merki nokkuð annað en þeir ætluðu að ná því sem þeir gætu, hvað sem það kostaði og þó að ég og mín fjölskylda stæðum allslaus á eftir. En ef fjármálaráðherra og Bankasýslan deila þessari trú seðlabankastjóra, var þá eitthvað gert til þess að tryggja þessa samfélagslegu ábyrgð áður en salan fór fram? Var þessi trú eitthvað rætt við væntanlega kaupendur eða settir einhvers konar skilmálar í útboðsgögnin eða á bara að láta þetta skeika á sköpuðu? Þegar rætt var sölu Íslandsbanka í efnahags- og viðskiptanefnd komu þangað gestir, til dæmis frá Bankasýslunni, Kauphöllinu og fjármálaráðuneytinu. Allir voru þessir aðilar mjög hlynntir sölu og endurtóku sömu möntruna kosti hennar af mikilli trúfestu. Þeir töldu að sala myndi styrkja fjármögnunarumhverfi íslenskra fyrirtækja, gagnast íslensku fjármálaumhverfi og laða að erlenda fjárfesta svo eitthvað sé nefnt. Einnig var töluverð áhersla lögð á áhættu ríkisins við að eiga banka en á sama tíma var talið jákvætt og æskilegt að lífeyrissjóðirnir myndu fjárfesta í þeim. Og þegar spurt var hvort ríkið myndi, ef allt væri á versta veg, stökkva inn og bjarga bönkunum, var reynt að komast hjá svörum það, en þó mátti skilja að þannig myndi það vera. Svo hver er þá áhættan fyrir ríkið? Bankarnir hafa hagnast gríðarlega á undanförnum áratug og nú verður þeim hagnaði beint í vasa hæfra fagfjárfesta, þangað til að einhvers konar bankakreppa verður og þá mun ríkið taka hann á sig, án þess að vera búið að hagnast á rekstrinum árin á undan. Hvernig er það jákvætt eða minnkun á áhættu? Það má segja að allir útgangspunktar Kauphallarinnar, Bankasýslunnar og fjármálaráðuneytisins hafi verið út frá hagsmunum fjárfesta og markaðarins, en neytendur voru einhvers konar afgangsstærð eins og eitthvað ofan á brauð sem skipti litlu máli. Reyndar var rætt að sala bankana myndi skila sér í aukinni samkeppni neytendum til hagsbóta. Dettur einhverjum í alvörunni í hug að allt í einu verði til samkeppni á bankamarkaði vegna þess að ríkið selur banka? Stóð ríkið þá í vegi fyrir samkeppni? Þetta er þvílíkt bull að það tekur engu tali. Á Íslandi er fákeppni á bankamarkaði. Það vita allir að það er engin raunveruleg samkeppni á milli bankana og það mun ekki breytast með því að búið sé að selja einn banka í viðbót. Ekki reyna að telja okkur í trú það. Alþýðusamband Íslands er hins vegar alfarið á móti sölunni og fulltrúar þess mættu á fund efnahags- og viðskiptanefndar og ítrekuðu afstöðu ASÍ og sem kom fram í ályktun miðstjórnar frá 20. janúar 2021. Ég les hér brot af ályktuninni með leyfi forseta. Ég lægi með þessa klukku. Ég er komin 14 mínútur. Nei, Jesús. Já, ok. Miðstjórn Alþýðusambands Íslands mótmælir harðlega áformum sölu á hlut ríkisins í Íslandsbanka við þær óvissuaðstæður sem uppi eru. Miðstjórn ASÍ gagnrýnir þann flýti sem einkennir ferlið og telur ekki að vera færðar fram fullnægjandi röksemdir fyrir sölunni. Mikilvægt er fyrir að ríkið fyrir hönd almennings sé með aðkomu að fjármálamarkaði og haldi upp samfélagslegum sjónarmiðum við endurreisn efnahagslífsins. Óvíst sé hvort salan myndi auka samkeppni á fjármálamarkaði og núverandi tímapunktur sé ekki ákjósanlegur í ljósi efnahagslegrar óvissu. Ályktun ASÍ endar á eftirfarandi orðum með leyfi forseta. Miðstjórn ASÍ hafnar því að selja þurfi hlut ríkisins til að bæta stöðu ríkissjóðs eða fjármagna fjárfestingar í samfélagslegum innviðum. Nýlega skattalækkanir á fjármagnseigendur benda ekki til þess að ríkisstjórnin hafi þungar áhyggjur af afkomu ríkissjóðs.
Ákall sölu á banka kemur ekki frá almenningi sem að miklu meirihluta er mótfallinn slíkri sölu og jákvæður í garð ríkisins sem eiganda banka. Fulltrúar ASÍ mættu á fund efnahags- og viðskiptanefndar og ítrekuðu þá afstöðu sem þarna kemur fram ári eftir að hún var skrifuð. Þegar til kom var eftirspurnin til að fjárfesta í Íslandsbanka meiri en framboðið. Maður skyldi ætla að við það fengist hærra verð fyrir bankann en við var búist, því þannig virkar jú lögmálið framboð og eftirspurn. En við sem ekki erum útvalin eigum núna að skilja að markaðslögmálin eigi ekki við á markaðnum. Markaðslögmálin sem í hávegum höfð einmitt af fjárfestum og þeim sem vilja einkavæða allt sem gefur einhvern hagnað, því að öllu sé betur komið í samkeppni á markaði þannig að markaðurinn ráði verðum í samræmi við framboð og eftirspurn, eru að engu höfð þegar verið að selja velvöldum fagfjárfestum banka. Ef þessir hæfu fjárfestar voru ekki tilbúnir til að greiða uppsett verð, þá var það þeirra mál. Eftirspurnin var mikil. Ég er viss að þarna er verið að selja mjög arðsaman fjárfestingarkost og að þeir eru flestir keypt hvort eð er, því að þetta eru jú hæfir fagfjárfestar sem þekkja góðan díl þegar þeir sjá hann, en var yfirleitt látið á það reyna. Okkur hefur reynda verið sagt að þessi venja að gefa afslátt í svona kaupum, en hver kom þeirri venju á og eitthvað sérstök ástæða til að beygja sig undir hana, þegar ríkið munar verulega þessa 2 milljarða sem ræðir. Samkvæmt síðustu fjárlögum eru til dæmis ekki til nema 430 milljónir fyrir almannatryggingakerfið á næstu 4 árum. Almannatryggingakerfið verulega illa statt og upp á síðustu fjárlögum vantaði meira en 430 milljónir í það til að tryggja lögbundnar hækkanir sem þá voru orðnar. Svo að lífeyrir almannatrygginga héldi yfir verðbólgu sem núna er 6,7%. Þessi 2 milljarðar sem fjárfestarnir fengu á silfurfati hefðu aldeilis komið sér vel þar. Eða til að fjölga hjúkrunarrýmum fyrir aldraða umfram þessi 364 sem nú eru fjármögnuð, því það er öllum ljóst að þau rými uppfylli ekki þörfina. Hvernig er hægt að umgangast fé almennings með slíkri lítilsvirðingu af því að fjárfestar eru vanir að fá afslátt? Það er kunnuglegur fnykur frá 2007 af því sem er að gerast núna. Það berast fregnir af gríðarlega háum arðgreiðslum sem venjulegt fólk hefur ekki einu sinni forsendur til að tengja við. Jafnvel frá fyrirtækjum sem fyrir skemmstu fengu stórar upphæðir úr ríkissjóði af því að þau stóðu svo illa. Sú fjárhagsaðstoð hefur ekki verið greidd til baka því greiðsla í sköttum felur ekki í sér endurgreiðslu láns eins og sumir vilja meina. Það berast líka fregnir af ofurlaunum forstjóra ríkisfyrirtækja sem ekki í neinu samræmi við kjör á vinnumarkaði, hagnaði bankann í hæstu hæðum og núna er verið að koma þeim í hendur fjárfesta bæði hratt og örugglega. Sporin hræða. Það virðist vera að byrja nýtt partí á Íslandi eins og 2007. En á sama tíma berast fregnir af því að einstætt foreldri á lágmarkslaunum sé tæknilega gjaldþrota, að þar vanti 83.000 í hverjum mánuði upp á að það geti framfleytt sér og að hjá pari með 2 börn sé rekstrarhallinn tæpir 90.000 krónur á mánuði. Ætli það sé fólki sem mun sitja uppi með timbumennina þegar partíinu lýkur? Mun sauðsvartur almúginn sem ekki með í partíinu eiga að borga þrifin eins og síðast? Flokkur fólksins segir nei við því, aldrei aftur. Þá tekur til máls hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. Já, frú forseti, ég vil þakka hæstv. Fjármála- og efnahagsráðherra fyrir skýrsluna og góða yfirferð stöðu mála söluna á Íslandsbanka sem að boðuð var í stjórnarsáttmála. Þar segir með leyfi forseta: Stjórnvöld munu halda áfram að draga úr eignarhaldi ríkisins í fjármálakerfinu og nýta fjármuni sem liggja í slíkum rekstri í uppbyggingu innviða. Tilvitnun lýkur. Við í fjárlaganefnd samþykktum fyrir okkar leyti söluna með eftirfarandi rökum: að með sölunni væri hægt að minnka lánsfjárþörf ríkissjóðs, að það væri hægt að styðja við lánshæfismat og styrkja stöðu ríkisins á fjármagnsmörkuðum og loks að minnka skuldsetningu og auka svigrúm ríkisins til samfélagslegra arðbærra fjárfestinga. Það er mikilvægt að hafa í huga að okkur munar þá fjármuni sem að fást fyrir söluna þegar að halli er á ríkissjóði en hann hefur orðið verulegur eins og við vitum, meðal annars til að mæta efnahagsáhrifum kórónuveirunnar. Og í ljósi aðstæðna er mikilvægara en áður að byggja undir fjárfestingu og innviðaverkefni á vegum ríkisins og er þessi sala sjálfsögðu liður í þeirri vegferð. Eins og ég sagði þá skapast með sölunni aukið svigrúm til þessara fjárfestinga og ekki síst til þess að lækka vaxtabyrðina sem er talsverð. Sala ríkisins á eftirstandandi hlut í Íslandsbanka er þess vegna varða á þeirri leið sem við fetum í efnahagsbata þjóðarinnar og styður við, eins og áður segir, við sett markmið.
Það er pólitísk ákvörðun, sannarlega, að haga sölunni á þann hátt sem að hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra fór yfir í máli sínu hérna áðan. Ef selja hefði átt hæstbjóðanda hefði öll fyrirhöfn stjórnvalda verið til lítils og gæti það verið svo að við sætum jafnvel uppi með einn aðila sem ætti ráðandi hlut í þó sannarlega samfélagslega mikilvægri bankastofnun. Þá værum við líklega að eiga annað samtal en það sem við eigum hér í dag. Við ákváðum að haga sölunni á þann hátt að eignarhaldið yrði dreift og á það er lögð sérstök áhersla til þess að tryggja gagnsæi og gagnsætt ferli eins og talað hefur verið en það er afar mikilvægt fyrir þjóðfélagið að búa vel hnútana í þessum málum. Við viljum að eigendur mikilvægra stofnana sem Íslandsbanki sækja ekki áhættu, eigendur sem að sjá hag sinn í því að eiga hlutinn til lengri tíma og hér ríki ákveðinn stöðugleiki. Í söluferlinu var kallað eftir umsögnum ýmissa aðila og bárust meðal annars umsagnir frá Samkeppniseftirlitinu sem tók undir þau sjónarmið sem ég hérna farið yfir dreifða eignaraðild að bankanum til þess að treysta samkeppni á markaði. Og ég tel að því markmiði höfum við náð enda bankinn með fjölmennasta eignarhald á íslenskum markaði. En ég skil vel að þessi sala á Íslandsbanka veki upp blendnar tilfinningar. Ég var varaþingmaður á eftirhrunsárunum og man nákvæmlega hvernig staðan var, bæði í pólitíkinni og í efnahagsmálunum. En það er óumdeilt að regluverk í kringum banka hér á landi hefur verið bætt til muna og eftirlitið verið hert. Eðlilega, það vill ekki nokkur maður sjá samfélagið á þeirri vonarvöl sem það var hér fyrir 15 árum síðan. Þegar kemur að sölu ríkisins á samfélagslega mikilvægum innviðum, hvort sem fyrir bankað eða annað, ætíð ærið tilefni til að stíga til jarðar af kostgæfni, vanda til verka. Mér finnst það sýna þróttmikið samfélag að gera þetta með þessum hætti sem við erum hér að gera og það er að mínum mati jákvætt að almenningur vilji að svo sé, hversu rík þáttaka var í fyrra útboðinu. Þannig að ég tel, virðulegi forseti, að það sé hér margt gott sem að hafi leitt af sér með þessari sölu. Eins og fram hefur komið var það vilji meirihluta Alþingis að selja bankann, að tryggja bæði fyrirkomulagið að það yrði gagnsætt og gott verð. Og ég tel svo sem að salan á bankanum hafi verið í samræmi við þennan vilja og að við höfum uppfyllt þau skilyrði sem okkur voru sett, að Bankasýslan hafi fylgt þeim fyrirmælum sem henni voru gefin og að tryggt hafi verið dreifð eignaraðild, gagnsæi og skýr og vönduð vinnubrögð. En ég tek undir það að mikilvægt er að við fáum upplýsingar eins og hér hefur verið rætt í dag þá sem að fengu tækifæri til að kaupa, einmitt líka minni fjárfestana og þess vegna fagna ég orðum hæstv. Ráðherra að hann muni birta allar þessar upplýsingar leið og þær berast. En við sem að sitjum í fjárlaganefnd, við fáum líka Bankasýsluna í heimsókn eftir hádegi á morgun og fáum vonandi svör við einhverja af þær spurningum sem hér hafa verið bornar fram. Því að það er jú hennar verkahring að höndla með fyrirkomulagið vegna þeirrar armslengdar sem að við höfum kosið að setja hér á Alþingi gagnvart fjárveitingavaldinu. Og ég held og vona það sannarlega að við verðum einhvers vísari á morgun eftir þá umræðu sem að kemur til með að eiga sér stað í nefndinni og ég tel mér nú nokkuð vita hvað það er sem að við þurfum að heyra. Það er það sem hefur kannski verið borið hér fram í dag. Þá veitir andsvar hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Kristrún Frostadóttir. Virðulegi forseti. Þakka hv. formanni fjárlaganefndar fyrir þetta innslag og ánægð að við séum að fá Bankasýsluna til okkar. Mér langaði mitt til þess að bara koma inn á það sem var hér rætt varðandi þessa litlu fjárfesta sem ég tók fram í minni ræðu. Hvernig þetta slær hv. þingmann Bjarkeyju Olsen Gunnarsdóttur, hvort að hún telji að þetta sé í anda þess sem var rætt í ferlinu þegar við fengum Bankasýsluna til okkar á fjárlaganefndarfundi en líka út frá umsögn meirihlutans að það væri hleypt þarna að litlum aðilum sem væri að kaupa 10, 30, 50 milljóna króna hlut.
í rauninni bara hvort að hún telji að þetta kasti ákveðinni rýrð á þetta ferli. Vegna þess að við áttum okkur ekki á því hversu margir þessir aðilar voru og hvort að þetta sé í samhengi við hennar skilning á þessu umræddu tilboðsferli að vera að veita nokkrum aðilum afslátt umfram aðra. Þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. Já, frú forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið. Það má nú kannski segja að við ræddum það aldrei innan nefndarinnar þegar við fengum þessa heimsókn og þessa kynningu á þessu verklagi og kannski var það vegna þess að við hugsuðum alltaf stórt, veltum alltaf fyrir okkur að hverju það væri sem gætu keypt og hugsuðum fyrst og fremst kannski lífeyrissjóðuna og einhverja almenna stóra fjárfesta sem við sæjum fyrir okkur sem langtíma fjárfesta. Ég ætla ekki að halda því fram fyrr en að ég búin að fá einhver svör frá Bankasýslunni það og hvernig það bar til aðkoma þessara minni fjárfesta, hvernig voru valdir og allt það sem hér hefur komið fram í dag. Ég ætla ekki að fella neina kannski stórar skoðanir það hvort að það var eðlilegt eða ekki eðlilegt. Ég tel að það sé heppilegra að bíða útskýringa og svara á því hvernig þetta fyrirkomulag fór fram áður en ég tek afstöðu. En sannarlega tek ég undir það engu að síður óheppilegt að þetta fyrirkomulag sem við töldum að væri gott, að mínu mati að minnsta kosti, að það ríki einhver óskýrleiki og það ríki, það minnst treystir ekki stoðirnar undir því að bankakerfi standi undir því trausti sem við viljum að það hafi. Þannig að það kannski anginn sem ég hef áhyggjur af í þessu samhengi. Þá veitir andsvar síðar sinni hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Kristrún Frostadóttir. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni og formanni fjárlaganefndar fyrir svarið. Það er bara svolítið merkilegt að velta því fyrir sér af hverju þetta var ekki rætt. Hæstvirtur ráðherra hér talaði áðan að þetta hefði hvergi komið fram í umsögn til að mynda frá nefndinni, hvorki meirihluta en minnihluta, en ég ætla að leyfa mér að fullyrða að það var vegna þess að flestir gerðu bara ráð fyrir því að þegar var verið að tala langtíma fjárfestar sem þyrftu að fá sér meðferð, þá væri það bara risastórir fjárfestar. Ég er ekkert viss að þetta gera þá kröfu á að fjárlaganefnd hafi þetta skrifað þetta í sinni umsögn. Bankasýslan sem á að vera svo fagleg, á að hafa svo mikla þekkingu, var treyst út frá armslengdarsjónarmiði til þess að fara með þetta vald. Hún hefði náttúrulega átt að sjá þetta. Þannig að því leytinu til hef ég skilning á því að meirihlutinn hafi ekki birt þetta í sínu áliti, vegna þess að ég held að flestir hafi bara gert ráð fyrir að svona yrði ekki farið með tilboðsferlið. En mér langar til að velta því upp við hv. formann fjárlaganefndar, Bjarkey Olsen Gunnarsdóttur, hvort að hún mun ekki ásamt fleirum, og þá sérstaklega okkur í minnihlutanum, en líkt og hæstv. Fjármálaráðherra hefur líka komið inn á þessi vilji til að gera, ýta eftir að það verði birtur fullur listi af þeim sem keyptu. Það verður þá gripið til sérstakra úrræða til þess að öll þessi nöfn séu birt og ekki falið sig á bak við einhverja bírókrasíu, og þá að við fáum líka að sjá, við í nefndinni og almenningur, hvað fólk skráði sig fyrir og hvers vegna aðilar voru skertir. Þá svarar andsvari síðar sinni hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. Já, frú forseti, nei, það er alveg rétt eins og ég sagði hér áðan í mínu fyrra andsvari að við auðvitað kannski ræddum þetta ekki sérstaklega við Bankasýsluna að öðru leyti en því að það væru hér að ræða stóra langtímafjárfesta fyrst og síðast. Og það er alveg rétt að Bankasýslan var stofnuð á sínum tíma til þess að vera armslengd frá framkvæmdavaldinu og ég tel í sjálfu sér að það sé gott fyrirkomulag. Þannig að þegar við erum að treysta Bankasýslunni fyrir slíku fyrirkomulagi eins og hér að ræða,
að þá auðvitað mjög mikilvægt að við upplifum að það sé hægt að treysta. Ég held að það skipti miklu máli. Jú, ég held að við bara verðum á fullum þunga að ýta á eftir þessum lista. Eins og hæstv. ráðherra nefndi hér í dag og ég sagði hér áðan líka, það skiptir þetta allt miklu máli og ég vona það svo sannarlega að það sé ekkert innan kerfisins eða eitthvað sem stoppar okkur, sé þá helst fyrir mér að persónuverndarmál eða eitthvað slíkt gæti verið, en það ætti þó ekki að vera. Ég meina þetta opið útboð að einhverju leyti, þannig að ég held að við allavega látum á það reyna og það bara, ég tel bara að það sé svo mikilvægt fyrir traustið á fyrirkomulaginu og við eigum auðvitað eftir að selja meira af bankanum, þó að sannarlega sé talað það að hafa uppi annað fyrirkomulag í framhaldinu, líkara því sem var í fyrsta en meira blanda þó, þannig að bæði fagfjárfestum og almenningi. Þannig að ég tel að til þess að við höfum einhverja svona tilfinningu fyrir því að hér sé verið að fara vel með vald, að þá verðum við að fá botn í þetta mál og sjá að í rauninni að allir sem að fengu tækifæri, hvernig það bara og allt það, að það verði að koma hér upp á borðinu. Ég tek undir það, minnst það mikilvægt. Þá tekur til máls hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Forseti. Við ræðum nú sölu á hlut ríkisins í Íslandsbanka sem hingað til hefur farið fram í 2 áföngum. Píratar lýstu afstöðu sinni gagnvart sölunni í álitum sínum í gegnum efnahags- og viðskiptanefnd og fjárlaganefnd hv. Fyrir söluna og mun ræða mín að miklu leyti byggja á þeim álitum. En fyrst finnst mér mikilvægt að árétta eftirfarandi atriði. Í fyrsta lagi þá var afráðið að fara aftur af stað með söluferli án þess að fyrra söluferlið hafi verið greint með viðeigandi hætti. Þetta var misráðið að mínu mati þar sem að fyrri salan var misheppnuð eins og ég kem nánar að hér á eftir. Í öðru lagi það gagnrýnivert að upplýsingar uppgjörið vegna seinni sölunnar liggi ekki fyrir, þrátt fyrir að það hafi verið boðað að uppgjörið myndi liggja fyrir í fyrradag. Af þeim sökum erfitt að taka upplýsta umræðu hvort yfirlýstum markmiðum með sölunni og típunni af söluferli sem var valið hafi verið náð. Það óljóst hverjir keyptu, hvernig þeir voru valdir, hverjir fengu ekki að kaupa og hvers vegna. Þetta sérlega gagnrýnivert með tilliti til orða hæstv. ráðherra áðan gagnsæi og jafnræði að enn hafi ekki fengist upplýsingar söluna að fullu. Loks finnst mér mikilvægt að leiðrétta misskilning sem virðist vera uppi afstöðu Pírata gagnvart sölunni á Íslandsbanka. Því hefur verið haldið fram að Píratar hafi stutt þetta söluferli. Því fer fjarri, virðulegi forseti, eins og ég mun fara hér yfir. Afstaða Pírata sú að við séum ekki í prinsippinu mótfallin því að selja hlut ríkisins í Íslandsbanka. Að það sé einmitt ekki endilega æskilegt að ríkið eigi 2 banka, en við höfum ekki stutt þetta söluferli né það fyrra vegna margvíslegra athugasemda sem við höfum gagnvart ferlinu, tímasetningunni á sölunni og verklagi ráðherrans sem ber ábyrgð á þessu ferli. Og nú sný ég mér að þeim athugasemdum, virðulegi forseti. Í bréfi til fjármála- og efnahagsráðherra fór Bankasýslu ríkisins sem fjallaði sölu Íslandsbanka og áform áframhaldandi sölu bankans, þar sem segir með leyfi forseta: Þann 22. júní voru hlutir í Íslandsbanka teknir til viðskipta á aðalmarkaði Kauphallar Íslands eftir vel heppnað frumútboð á rúmum 35% af hlutafé í bankanum á 79 krónur á hvern hlut. Nam söluandvirði hlutanna 55,3 milljarða króna og þetta stærsta frumútboð og næst stærsta almenna útboð á hlutabréfum á Íslandi. Í dag var lokaverð á hvern hlut 124,6 krónur og markaðsvirði hlutafjár í bankanum því 249 milljarðar króna, 2 og markaðsvirði 65% eignarhluta ríkisins í honum þar með 162 milljarðar króna. Tilvitnun lýkur. Hér segir Bankasýslan að 57,7% hækkun á verðgildi hlutana í kjölfar fyrri sölu sé vel heppnuð aðgerð. Samkvæmt umsagnaraðilum sem komu fyrir hv. fjárlaganefnd eðlilegt að seljandi vilji að andvirði hlutafjár í svona frumútboði hækki eitthvað í kjölfar útboðsins. Í sögulegu samhengi gæti seljandinn talið að slíkt útboð væri vel heppnað ef andvirði hlutabréfanna myndi hækka til að mynda 10% eða svo. En einu aðilarnir sem gætu því talið
fyrra útboði hafi verið vel heppnað eru kaupendurnir. Því þarna er verið að gefa kaupendum 27 milljarða króna sem munurinn á milli 10% hækkunarinnar sem ætti að vera æskileg og 57% hækkunarinnar sem varð í raun. Vandinn er auðvitað að það er Bankasýslan sem skipulagði útboðið og því er hún augljóslega ekki óháður aðili til þess að meta það hvort að útboðið hafi verið vel heppnað eða ekki. En virðulegi forseti, yfirlýst markmið með sölunni voru: númer 1, að minnka áhættu ríkisins af svo stórum eignarhlut í fjármálakerfinu. Númer 2, að efla virka samkeppni á fjármálamarkaði. Númer 3, að hámarka endurheimtur ríkissjóðs á eignarhaldinu og sölu á hlutunum. Númer 4, að stuðla að fjölbreyttu, heilbrigðu og dreifðu eignarhaldi til lengri tíma. Númer 5, að auka fjárfestingamöguleika fyrir innlenda einstaklinga og fagfjárfesta og ekki síst númer 6, að minnka skuldsetningu eða auka svigrúm ríkisins til samfélagslega arðbærra fjárfestinga. Ef það á að meta hvort að útboðið hafi verið vel heppnað eða ekki, þá hlýtur að þurfa að skoða hvort einhverjum af ofangreindum markmiðum hafi verið náð. Nokkur markmiðanna eru langtímamarkmið og erfitt að meta þau í dag. Það er hins vegar hægt að gera athugasemdir nú þegar við ýmis af þessum atriðum. Númer 1, að minnka áhættu. Í áliti meirihluta efnahags- og viðskiptanefndar kemur fram að talsverð áhætta sé í núverandi rekstrarmódeli viðskiptabanka út af tækniframförum. Á sama tíma er samt ítrekað að ríkið ætli að halda áfram að eiga meirihluta hlutabréfa í Landsbankanum. Einnig koma fram hjá umsagnaraðilum að viðskiptabankarnir hafi hvort sem verið reknir sem einkabankar á undanförnum árum og því var spurning hvers vegna ríkið væri að standa í slíkum rekstri. Ábendingin þar vegna áhættu banka væri þá vísun í að þess háttar bankarekstur tekur áhættu sem hið opinbera myndi ekki taka. En Píratar benda á þversögnina í þessu áhættumati. Það sé nákvæmlega jafn mikil áhætta fyrir ríkið að eiga banka og að hafa þá einkarekna, að minnsta kosti ef bankakerfið fer á hausinn. Kostnaður ríkisins er því líklega svipað mikill hvort sem bankarnir væru einkareknir eða í opinberri eigu. Það þýðir ekki að bankar eigi bara að vera reknir á opinberum forsendum, heldur þýðir það einfaldlega það að minnka áhættu séu ekki gild rök fyrir sölu. Rökin að einkaframtaki sjá tækniframfarir í bankaþjónustu eru betri en útskýra þó ekki eigu ríkisins á Landsbankanum. Áhættan af sölu Íslandsbanka kom svo bersýnilega í ljós í kjölfar frumútboðsins. Áhættan af því að bankinn hafi verið undirverðlagður var miklu meiri en áhætta ríkisins af öðrum atriðum því að það er nú ýmislegt hægt að gera fyrir þá 27 milljarða sem verðið var vanmetið Markmið 2, að efla virka samkeppni. Það er óljóst hvort þessu markmiði hafi verið náð eða muni verða náð. Umsagnaraðilar bjuggust flestir við því að lífeyrissjóðirnir verði þeir sem kaupa í Íslandsbanka. Það er ekki beinlínis samkeppniseflandi þar sem að lífeyrissjóðirnir eru einmitt í samkeppni við bankana íbúðalán og fjárfestingar. Eins er markviss undirfjármögnun samkeppniseftirlitsins áhyggjuefni í þessu sambandi þar sem að stofnunin á í erfiðleikum með að sinna eftirlitshlutverki sínu vegna undirmönnunar. Ekki er að finna nein áform ríkisstjórnarinnar að efla getu samkeppniseftirlitsins til eftirlits samhliða sölunni sem er áhyggjuefni. Markmið 3, að hámarka endurheimtur ríkissjóðs. Þessu markmiði hefur augljóslega ekki verið náð og hefur ráðherrann sjálfur meira að segja dregið í land með að það hafi nú aldrei verið aðalmarkmið. Kannski er ekki annað hægt en að draga í land með að við hvernig fór. 27 milljarðar í gjafaumbúðum til kaupanda úr vasa almennings. Hvers vegna var ekki byrjað að selja minni hlut heldur en 35% á meðan að verðmæti var enn óráðið til þess að ætla tapið þá minna fyrir ríkið? Í seinna hálfinu fóru 2,25 milljarðar úr vasa almennings í afslátt til kaupenda. Þetta þrátt fyrir að mikil umfram eftirspurn var eftir hlutunum og að bæði lífeyrissjóðir og almennir fjárfestar voru til í að fjárfesta yfir útboðsgengi en var hafnað, sem skilur eftir spurningar af hverju selt var með viðlíka afslætti til fjárfesta fyrir lægra verð og minna umfang. Hv. þingmaður Kristrún Frostadóttir fór mjög vel yfir þennan þátt málsins í ræðu sinni hér áðan og ég tek heils hugar undir með henni að öllu leyti. Markmið 4, að stuðla að fjölbreyttu eignarhaldi til framtíðar. Hér voru umsagnaraðilar allir sammála að það væri auðvitað engin trygging slíkt við söluna þar sem hverjum og einum væri frjálst að selja sína hluti í framtíðinni. Eignarhaldi yrði að sjálfsögðu örugglega dreifðara heldur en ef að ríkið ætti allt hlutafé.
en það engin trygging á því að eignarhaldið verði fjölbreytt, hvað þá heilbrigt. Enda sáum við að viku eftir fyrirsöluna seldu stórir erlendir fjárfestar megnið af bréfum sínum með 20–25% hagnaði. Það hver tekur þátt í hverju útboði fyrir sig engin trygging á áframhaldandi eignarhaldi. Markmið 5. Að auka fjárfestingarmöguleika. Þetta markmið uppfyllist að sjálfsögðu sjálfkrafa við söluna, en það allt annað mál hvort það hafi verið góð hugmynd að gera þetta núna og á þann hátt sem salan fór fram. Markmið 6. Að minnka skuldsetningu eða að fara í arðbærar fjárfestingar. Það til ágætis greining á því hvernig skuldsetning þróast til næstu ára ef að ríkið tekur lægri lán. Það tiltölulega auðvelt að reikna út þær stærðir. Það erfiðara að reikna út arðsemi þess að eiga bankana hins vegar. Það athyglisvert vegna þess að það líka erfiðara að sjá hvaða fjárfestingar væru arðbærari en það að eiga banka. Það að segja, ef það á að nota söluandvirði Íslandsbanka í eitthvað arðbærara. Það væri því heppilegt að hafa einhverjar greiningar á því samhliða markmiðum arðbærar fjárfestingar. Því það liggur ekki fyrir af hverju þessi tímasetning var valin umfram aðrar eða af hverju seinna útboðið var afgreitt í slíkum flýti. Það má einnig og sérstaklega velta fyrir sér með hliðsjón af óvissu á mörkuðum þessa dagana vegna COVID og stríðsins í Úkraínu hvers vegna þessi tímapunktur af öllum tímapunktum var valinn til þess að selja í seinna sinn. En hvernig á þá að selja bankann, virðulegi forseti? Bankasýsla mælti með að Íslandsbanki yrði seldur með tvenns konar fyrirkomulagi í bland, annars vegar utanmarkaðar og hins vegar samkvæmt miðlunaráætlun. Utanmarkaðar sala eða á ensku over the counter, með leyfi forseta, sala til ákveðinna fjárfesta sem að mæta ákveðnum kröfum seljenda. Þá algengt að veittur sé einhver afsláttur í slíkum viðskiptum. Hitt fyrirkomulagið hefðbundin sala á markaði þar sem að seljandi gefur út tíma og magnsetta miðlunaráætlun. Þriðja aðferðin, sem gjarnan notuð, aðferðin sem var notuð í frumútboðinu, svo kallað markaðssett útboð. Það dýrara ferli, yfirleitt vegna þess að það flókið að verðsetja hlutabréfin. Nú verðið hins vegar þekkt og þar af leiðandi var áhættan minni við að fara þá leið. Miðlunarleið almennt góð leið til þess að selja, en það tekur langan tíma að selja stóran hlut í bankanum með þeirri leið. Að okkar mati hefði því verið eðlilegra að fara í annað markaðssett útboð ef markmið sölunnar að finna nýja eigendur í bankanum. Einnig, ef markmiðið að hámarka heimtur ríkissjóðs af eignarhaldinu, þá tilboðsleið utan markaðar sem yfirleitt með afslætti einmitt ekki heppileg eins og komið yfir í ljós til slíkar hámörkunar. Miðlunarleið hámarkar heimtur og nú þegar markaðsverð þekkt, markaðssett útboð einnig. En tilboðsleið var farin án þess að fyrir liggi að markmiðunum með því ferli og þeirri leið hafi verið náð. Það ekki búið að réttlæta fyrir okkur hvers vegna afsláttur var gefinn miðað við umfram eftirspurn, hvers vegna hverjir fengu að kaupa og hverjir fengu ekki að kaupa og hvers vegna, eða hvort að jafnræðis og gagnsæis hafi verið gætt við söluna. Forseti. Pólitík réttlætanleg ástæða til þess að selja Íslandsbanka. En til þess að það sé hægt að taka pólitíska ákvörðun þá þurfa valkostirnir og markmiðin að vera til staðar. Annars ekki pólitíska ákvörðun að ræða, heldur geðþótta ákvörðun. Það búið að undirbúa sölu bankana í langan tíma, það rétt. Það búið að reka þá eins og einkarekin fyrirtæki vera að ræða með það markmið að hámarka verðmæti þeirra svo hægt sé að selja þá. Verðmæti bankans endurspeglast í eigin fé og arðsemi bankans. En hér ber að hafa í huga að arðsemi bankana kemur frá neytendum. Fólki sem tekur lán fyrir húsnæði á háum vöxtum. Krafan arðsemi bankana kemur frá handhafa eignarhalds ríkisins á bönkunum, kemur frá eiganda bankans, fjármála og efnahagsráðherra. Þetta þýðir bókstaflega að vextir bankana þurfa að vera hærri en þeir væru ef að arðsemiskrafan væri lægri. Venjulegt fólk sem tekur lán að borga fyrir þessa ávöxtunarkröfu ráðherra. Fólk sem tekur lán að borga meira til þess að hækka verðmiðan á Íslandsbanka og þegar banki var svo loksins seldur, var hann seldur með 27 milljarða króna afslætti. Það rétt 1% af vergri landsframleiðslu síðasta árs sem fjármála- og efnahagsráðherra gaf frá sér af sameiginlegri eign okkar allra. Slík pólitík sem klúðrar sölu á almannaeign með svo stjarnfræðilegum hætti hefði ekki undir neinum kringumstæðum átt að fá að halda áfram.
Þótt almennt séð geti verið góð hugmynd að selja Íslandsbanka, meira að segja núna, þó að sé almennt góð hugmynd að losa eignarhald ríkisins í fjármálafyrirtækjum þannig að ríkið eigi ekki 2 banka, þá skiptir máli hvernig slík sala fer fram. Og það ætti að vera öllum augljóst að frumútboð Íslandsbanka klúðraðist algjörlega frá sjónarhóli hins opinbera. Við öll töpuðum 27 milljörðum í vasa þeirra sem gátu keypt í bankanum. Og nú í seinna skipti töpuðum við að lágmarki 2,25 milljörðum, ef ekki meira miðað við umfram eftirspurn. En það ekki kaupendum að kenna, virðulegi forseti, heldur ráðherra. Þá tekur til máls hv. 5. þingmaður Norðvesturkjördæmis Haraldur Benediktsson. Já, virðulegi forseti, ég vil í upphafi þakka hæstv. Fjármálaráðherra fyrir þá skýrslu sem hann gaf hér í upphafi þessar umræðu og sömuleiðis taka undir að það sé mikilvægt á þessum tímapunkti að við tökum fyrstu umferð í að ræða söluna og áhrif hennar og þeirri umræðu lýkur ekki hér í dag. Sú umræða mun standa áfram og vegna orða hv. þingmanna formanns fjárlaganefndar Bjarkeyjar Olsen Gunnarsdóttur og hv. þingmanns Kristrúnar Frostadóttur í fjárlaganefnd sem fram fóru hér áðan í andsvari vil ég öldungis taka undir þau orð sem þær báðar sögðu. Það liggur þá fyrir okkur að þegar Bankasýslan kemur á fund fjárlaganefndar á morgun að ræða einmitt þessi atriði sem hafa verið hér til umræðu þessa minni fjárfesta sem þarna kom og óska eftir skýringum á því. Ég held að það geti ég sagt svona á þessu stigi máls, virðulegi forseti, án þess að hafa hlustað á skýringar Bankasýslunnar og heyrt fyrir því rök að sé í mínum huga sá punktur sem okkur ber að komast í botns til án þess í fellum það sérstaka dóma á þessu stigi máls. Þannig að ég held að umræðan haldi áfram og uppgjör á þessari sölu og þessari sölu aðferð eigi að sjálfsögðu eftir að eiga sér stað. En áformum sölu Íslandsbanka hafa verið á dagskrá stjórnvalda allt frá árinu 2015. Ríkið eignaðist þá öll hlutabréf í bankanum og sem hluta stöðugleikaframlag í Glitnis við uppgjör þrotabúsins og sem var eigandi að 2 af 3 stórum viðskiptabönkum sem starfa á fjármálamarkaði hérlendis. Við hins vegar styðjumst við bankasöluna og meðferð eignarhluta í ríkis í bönkum við lög nr. 155 frá 2012 og þar tíundað í lögum og stofnsettum þá Bankasýslu til þess að sjá þessa hluti, til þess að koma þessari margumtöluðu armslengd frá pólitíkinni og verðum að muna það við þessa umræðu hér í dag að við höfum viðhaldið því fyrirkomulagi, við höfum gengið þá slóð sem mörkuð var við löggjöfinni frá 2012 og stuðst við hana og ég ætla að koma nánar að því síðar í minni ræðu, virðulegi forseti. Sala á 35% hlut ríkisins síðastliðið sumar gekk vel, eftirspurn reyndist miklu meiri en framboði og samtals eignuðust 24.000 hluthafar hlut í bankanum. Niðurstaðan verð var 79 krónur á hvern hlut sem þótti mjög viðunandi, sérstaklega í ljósi óvissu í efnahagslífi vegna heimsfaraldur kórónuveirunnar. Í árslok 2021 hafði hluthafum aftur á móti fækkað í 15.700. Ríkissjóður hélt þá við upphaf þessara sölu, upphafi á þessum söluglugga á 65% hlut í bankanum. Breskir og bandarískir sjóðir voru með samanlagt 5% af eignarhlutum og af innlendum hluthöfum eru lífeyrissjóðirnir stærstir. Hluthafahópurinn fjölmennasti hluthafahópur skráðs félags og fullyrða má að markmiðum fjölbreytt og dreift eignarhald hafi sannarlega náðst. Markmiðið með sölu á hlutum í Íslandsbanka koma fram í greinargerð ráðherra til þingnefnda þeirra sem þetta hafa fjallað. Í greinargerð ráðherra kemur meðal annars fram að helstu markmiðið með sölu hlutum í bankanum séu 6. Að minnka áhættu ríkisins á svo stórum eignarhlut í fjármálakerfinu, að efla virka samkeppni á fjármálamarkaði, að hámarka endurheimtur ríkissjóðs af eignarhaldinu og sölu á hlutum, að stuðla að fjölbreyttu og heilbrigðu og dreifðu eignarhaldi til lengri tíma, að auka fjárfestingarmöguleika til innlendra einstaklinga og fjárfesta, að minnka skuldsetningu eða auka svigrúm ríkisins til samfélagslegra arðbæra fjárfestinga. Virðulegur forseti, ég vil einmitt við þennan punkt staldra við
þau orð sem hæstv. Fjármálaráðherra fór yfir svo skýrt í sinni skýrslu hér í upphafi. Við höfum selt hluti í þessum banka sem ríkið fékk í hendurnar fyrir 108 milljarða króna. Fyrir þessa 108 milljarða króna hefur okkur tekist að minnka lánsfjárþörf ríkisins sem sparar okkur allt að 16 milljarða króna á ári. Ég held að það sé gríðarlega mikilvægt að við setjum þessa staðreynd í beint samhengi við þegar við ræðum framtíðarvirði og framtíðararðtöku af þessum bönkum og horfum til þess að með þessari aðferð eða með þessari aðgerð höfum við einmitt byggt undir þá fjárfestingaráætlun sem við höfum haft og birtist meðal annars í fjármálaáætlun sem nýlega barst til þingsins og áreindar eftir að mæla fyrir. Mikil óvissa var í efnahagslífinu þegar ákveðið var að selja 35% af hlutafé í bankanum. Nú hafa aðstæður batnað til muna. Mat á virði útlána viðskiptabankanna sýnir fram á þennan viðsnúning. Helmingur af niðurfærslu útlána ársins 2020 hefur verið dreginn til baka í uppgjörum bankanna fyrir árið 2021. Þar með jókst arðsemi verulega milli ára og efnahagsreikningur Íslandsbanka sem liggur til grundvallar á sölubréfum ríkissjóðs mun sterkari heldur en sá sem lá til grundvallar frumútboði. Ég held að þegar við ræðum hagnað og arðsemi banka á síðasta ári sé mikilvægt að hafa þessa lykilstaðreynd í huga þar sem varúðarfærslurnar á árinu 2020 gengu að stórum hluta til baka sem einungis eitt og sér endurspeglar vel hversu traustum niðurstöðum eða traustum höndum aðgerðir hins opinbera til stuðnings við atvinnulífið í gegnum korónuveiru faraldurinn skilaði fyrirtækjunum og heimilunum hérna síðan til lengri tíma þeirri stöðu að bankarnir drógu til baka niðurfærslu á útlánasöfnum. Verð hlutabréfa er töluvert hærra nú heldur en var í frumútboði Íslandsbanka sem framfór síðastliðið sumar. Þannig hefur heildarvísitala aðalmarkaðar hækkað 17% frá lokum útboðsins og verð hlutabréfa Íslandsbanka er því nú rúmlega 30% hærra en í lok fyrsta viðskiptadags með bréfin 22. júní síðastliðinn. Verð hlutabréfa annarra banka hefur einnig hækkað á sama tíma. Það var mat meirihluta fjárlaganefndar í því bréfi sem áskilið er í slíku ferli að svara fjármálaráðherra þegar hann tilkynnir væntanlega söluferli að sala nú væri til þess fallin að hámarka söluandvirði á hlutum ríkissjóðs. Í stað framtíðar arðgreiðslna sem ávallt ríkir töluverð óvissa fæst eingreiðsla sölu sem á endurspegla núvirtar væntar framtíðargreiðslur og rekstri bankans. Og seinna segir í sama bréfi á síðastliðnum árum hafa átt sér stað miklar tækniframfarir sem eiga sér stað innan fjármálageirans. Í því felast mikil tækifæri sem einnig talsverð áhætta sem snýr að núverandi rekstrarmódeli viðskiptabanka. Í ljósi þeirra breytinga sem eiga sér stað í fjártækni er vandséð að ríkið sé heppilegur eigandi að banka þar sem taka þarf skjótar og erfiðar ákvarðanir til að halda viðskiptaböndum samkeppnishæfum á komandi árum. Meirihlutinn í fjárlaganefnd sagði einnig í sinni umsögn söluferlið og tók undir sjónarmið sem komu fram hjá umsagnaraðila sem kom fyrir nefndina að það væri óheppilegt fyrir stjórnvöld að bera ábyrgð á því regluverki sem bankarnir starfa eftir og hafa eftirlit með þeim og ríkið sé jafnframt eigandi að þeim fyrirtækjum sem regluverkið á við Þetta er atriði, virðulegi forseti, sem að ég sakna svolítið úr umræðinu hér í dag að menn hafa ekki munað eftir og gefið betri gaum. Markmiðið að minnka skuldsetningu og auka svigrúm ríkisins til samfélagslegra arðbærra fjárfestinga liggur fyrir. Nefndin kallaði eftir minnisblaði frá fjármála- og efnahagsráðuneytinu þar sem sérstaklega fjallað áhrif sölu Íslandsbanka og skuldir og vaxtabyrði ríkissjóðs. Það töldum við mjög mikilvægt að gera því að hlutverk fjárlaganefndar í þessu ferli fyrst og fremst að meta áhrifin á ríkissjóð til lengri tíma og í því minnisblaði koma fram að stærsti óvissuþátturinn í því mati er áhrif á vaxtakjör ríkissjóðs ef ekki kemur til frekari sölu ríkissjóðs í bankanum þá eru áhrifin þríþætt. Sem sagt ef við færi ekki þessa sölu á
hlutabréf ríkisins sem nú garð gengin, þá væri skuldabréfaútgáfa ríkisins hærri en ella væri vegna fjárþarfar. Öðru lagi á móti vegur að ríkið fær áfram arðgreiðslur frá bankanum og það er ágætt að halda því til haga. Og gera má ráð fyrir aukin skuldabréfaútgáfa og þrýsti ávöxtunarkröfu ríkisskuldabréfa upp. Áfram segir í minnisblaði fjármálaráðherra til nefndarinnar í fjárlögum ársins í ár er gert ráð fyrir að útgáfa innlendra skuldabréfa nemi 160 milljörðum króna. Ef hún hækkar í 235 milljarða gæti það haft áhrif að vaxtakjör við ríkisins versni 0,2% stig á þessu og næsta ári og þar sem aukið framboð ríkisbréfa leiðir til lakari vaxtakjara í útboðum ríkisins. Slíkt mat er reyndar háð mikilli óvissu, hærri skuldir gætu síðan þrýst upp kröfuna upp önnur 0,2% stig á meðan skuldaaukningin varir. Það þýðir að hækkun skulda, jafnvel þó svo að hækkunin sé lítil, hækkar yfir tíma einnig kostnað af öllum öðrum útistandandi skuldum hins opinbera. Einnig hækka vaxtagjöld vegna hærri lántöku en á móti þeim vöxtum vega arðgreiðslur bankans og því sé haldið til haga. Netta áhrifin á þessum forsendum miðað við að vaxtagjöld aukast samtals 32 milljarða króna tímabilinu árin 2022 til 2026 og skuldir myndu aukast 152 milljarða króna. Þessu til viðbótar má benda á áætlað söluvirði Íslandsbanka er ekki notað ef áætlað söluvirði Íslandsbanka er ekki notað til þess að lækka skuldir þá hækka þær 4% af vergri landsframleiðslu og verða þar með hærri en gert er ráð fyrir í samþykktri fjármálastefnu. Meirihluti fjárlaganefndar hefur á síðastliðnum árum bent á mikilvægi þess að viðhalda fjárfestingargetu hins opinbera til að stuðla að arðbærri fjárfestingu sem nýtist öllum landsmönnum til langs tíma. Ekki var kostur á því í kjölfar bankahrunsins 2008 og segja má að ríkissjóður sé enn að ná til lands í efnum í að taka utan það viðhald sem dróst á þeim innviðum sem þá þurfti að gjalda fyrir viðhaldsleysi og fjárfestingar til þess að vega upp á móti niðurskurði á þessum sviðum á fyrstu árum eftir bankahrunið. Sala á eftirstandandi hlut ríkisins í Íslandsbanka stuðlar að þessu markmiði þar sem aukið svigrúm til nauðsynlegra arðbærra og þar með aukið svigrúm til arðbærra fjárfestinga. Virðulegur forseti, þetta í aðalatriðum það mat sem hæstv. Fjárlaganefnd og meirihlutinn lagði til grundvallar á sínu áliti. Ég vil að lokum aðeins bara rifja það upp að í lögum sölumeðferð eignarhluta ríkisins banka frá lög nr. 155 frá 2012 er býsna nákvæmlega kortlagt hvernig slík sala fer fram. Þeim atriðum öllum var fullnægt í þessu ferli. Þar er beinlínis talað tilboðsleiðina sem farið var og hún þar tíunduð í greinargerð með frumvarpinu sem lögð var fram á þeim tíma. Þannig að umræðu það að þetta sé einhvern hátt óvæntur snúningur eða óvænt söluaðferð á einfaldlega ekki við. Að öllu samanlögðu, virðulegur forseti, þá vil ég aðeins segja hér að lokum að ég held að þegar til lengdar lætur muni það skref að hafa selt þennan eignarhlut á þessum tíma hafa skipt og muni skipta gríðarlega miklu máli fyrir framtíðar fjárþörf ríkissjóðs og getu hans til þess að standa hér undir því velferðarkerfi sem hann rekur og því heilbrigðiskerfi og því fjárfestingarstigi sem við viljum að sé mögulegt á hverjum tíma. Þá tekur til máls hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis Guðbrandur Einarsson. Virðulegur forseti. Það að selja eignir ríkisins krefst þess að vel sé vandað til verka og að fullkomins gagnsæis og jafnræðis sé gætt. Sú aðferð sem farin var við fyrri sölu bankanna gerði fólk tortryggið gagnvart sölu ríkiseigna og óljóst hvernig þeir fjármunir sem fengust fyrir þá sölu voru nýttir. Þegar Síminn var seldur á sínum tíma var alltaf gert ráð fyrir að þeir fjármunir færu í byggingu nýs Landspítala. En ákveðnir stjórnmálamenn tóku sér það bessaleyfi að henda þeim í það efnahagslega svarthol sem myndaðist eftir hrun. Þann 22. mars síðastliðinn seldi svo Bankasýsla ríkisins mjög óvænt
22,5% hlut í Íslandsbanka á 117 krónur á hlut eða fyrir samtals 52,7 milljarða. Útboðið fór fram með svokölluðu tilboðsfyrirkomulagi með þátttöku innlendra og erlendra hæfa fjárfesta, það fagfjárfesta og viðurkenndra gagnaðila eins og það nefnt. Í fyrra útboði var hins vegar seldur 35% hlutur í bankanum og því ríkið orðið minnihlutaeigandi í Íslandsbanka. Viðreisn gerði ekki athugasemdir við sölu bankans og telur að með sölunni sé verið að minnka áhættu ríkisins af stórum eignarhlut í umræddu fjármálafyrirtæki og það eitt geti stuðlað að virkari samkeppni á fjármálamarkaði. Viðreisn lagði einnig áherslu á að við söluna verði litið til þeirra viðmiða sem fram koma í umsögn Samkeppniseftirlitsins, sér í lagi varðandi það að stefnt verði að sem fjölbreyttustu eignarhaldri aðila sem hafa að leiðarljósi langtíma hagsmuni þjóðarinnar að traustum bankarekstri. Mikilvægt að eignarhald bankans sé dreift og að kaupendur á hlutum í bankunum hafi ekki ríkra hagsmuna að gæta sem beinir samkeppnisaðilar bankans, eigendur stórra hluta í samkeppnisaðilum bankans eða séu umsvifamiklir viðskiptavinir hans. Viðreisn telur enn fremur mikilvægt að hagnaður ríkissjóðs að sölu Íslandsbanka verði ekki ráðstafað í almennan rekstur ríkisins. Þar sem einskiptistekjur að ræða brýnt að þeim verði varið í samfélagslega arðbærar innviða fjárfestingar og eða niðurgreiðslu á skuldum ríkissjóðs. Það hins vegar ekki ljóst á þessum tímapunkti hvernig andvirði af sölu bankans verður varið. Munu þessir fjármunir verða nýttir í uppgreiðslu skulda eða innviða fjárfestinga eða verða þessir fjármunir bara nýttir í ósjálfbæran rekstur ríkissjóðs? Ríkisstjórnin þarf að gera grein fyrir þessu. Þá vekur það athygli hversu hratt salan gekk fyrir sig og það eitt og sér vekur tortryggni. Hvers vegna var ekki hægt að auglýsa eftir áhugasömum kaupendum með meiri fyrirvara? Hefði það ekki geta gert erlendum aðilum kleift að undirbúa tilboð í hlut í bankanum? Eða var þessi leið farin til þess að koma í veg fyrir að erlendir aðilar geti keypt, þar sem það hefði getað skapað þrýsting á krónuna? Eða eru allar okkar efnahagslegar aðgerðir miðaðar við það að verja þessa löskuðu krónu? Við hljótum einnig að spyrja hvernig þeir sem fengu að kaupa voru valdir. Það liggur fyrir að umfram eftirspurn var að ræða og því má gera ráð fyrir að einhverjir áhugasamir hafi ekki fengið að kaupa. Hvernig voru kaupendur valdir? Ef verið var að hugsa dreifða eignaraðild eins og fjármála- og efnahagsráðherra hefur látið hafa eftir sér, hvers vegna var þá ekki farin sú leið sem farin var í upphafi? Það að bjóða almenningi að kaupa hlut í bankunum. Þá liggur það heldur ekki fyrir að verið sé að tryggja heilbrigða samkeppni á bankamarkaði. Það til dæmis af hinu góða að lífeyrissjóðir sem hafa verið í samkeppni við bankana á lánamarkaði verði stærsti eigandi bankana, eða væri það kannski rétt að heimila þeim auknar fjárfestingar í útlöndum í staðinn? Virðulegur forseti, þessi aðferð sem valin var virðist hafa hleypt illu blóði í stóran hluta almennings sem tortryggir þetta ferli. Sala ríkiseigna má ekki verða til þess að skapa úlfúð í samfélaginu og þá að vera hafið yfir allan vafa að heiðarleg vinnubrögð hafi verið viðhöfð þegar verið að sýsla með almannafé. Það skiptir máli að vel sé á hlutunum staðið. Líkt og ég nefndi áður það að mínu mati jákvætt að selja eignarhlut ríkisins í Íslandsbanka. Hún til þess fallin að minnka áhættu ríkisins. Staðan sú að þótt rekstur bankans hafi verið arðbær síðustu árin, þá hann í eðli sínu áhættusamur og ríkið á ekki að taka áhættu í meðferð almannafjár. Hún einnig til þess fallin að efla virka samkeppni á fjármálamarkaði, enda getur það verið samkeppnishamlandi að ríkið eitt og nánast eitt
einn eigandi að 2/3 hlutum markaðarins. Þannig eru gæði falin í því að stuðla að fjölbreyttu og dreifðu eignarhaldi, en þá þarf líka að tryggja það að eignarhaldi sé fjölbreytt og dreift. Við þurfum að hafa vissu fyrir því að söluferlið taki mið af því. Öll skref sem stuðla að aukinni erlendri fjárfestingu eru líka jákvæð. Íslenskur markaður er ekki sérlega eftirsóknarverður fyrir erlenda aðila fyrir margra hluta sakir. Í janúar á síðasta ári var það haft eftir framkvæmdastjóra Deutsche Bank á Norðurlöndum að það myndi ekki svara kostnaði fyrir alþjóðlega banka að hefja hér starfsemi. Hann sagði líka engan vafa leika á því að íslenska krónan væri stór hindrun. Það ætti þó ekki að koma nokkrum á óvart að það myndi auka hér erlenda fjárfestingu, auka þjónustuframboð fyrir neytendur og gera samkeppni virkari ef við hefðum evru. Krónan stendur í vegi fyrir þessu. Þetta á ekki einungis við á bankamarkaði. Aðgengi nýsköpunarfyrirtækja að erlendu fjárfestingafé væri greiðara ef við hefðum alþjóðlegan gjaldmiðil og stöðugra vaxtaumhverfi. Það er áhættusamt að færa fé til Íslands. Rétt eins og hæstvirtur innviðaráðherra nefndi hér árið að það er talsvert flókið að eiga peninga á Íslandi. Virðulegur forseti, það er mikilvægt að samkeppni á bankamarkaði sé virk. Þar skiptir eignarhaldið lykilmáli. Við þurfum að hafa vissu fyrir því að kaupendur að stórum hlutum Íslandsbanka séu líklegir til að hafa langtíma hagsmuni af traustum bankarekstri að leiðarljósi. Það skerðir til dæmis hvata til innbyrðis samkeppni ef kaupendur eiga jafnframt hluti í keppinauti bankans. Og það skapar hættu á hagsmunaárekstrum ef þeir eru umsvifamiklir viðskiptavinir hans. Til dæmis ef þeir ættu fyrir vikið greiðari aðgang að fjármögnun en aðrir samkeppnisaðilar þeirra. Þetta skapar augljósa hættu út frá fjármálastöðugleika sjónarmiði. Í skýrslu rannsóknarnefndar Alþingis í kjölfar fjármálahrunsins var því lýst að stærstu eigendur allra stóru bankana hafi fengið óeðlilega greiðan aðgang að lánsfé hjá þeim bönkum sem þeir áttu að því virtist í krafti eignarhalds síns. Af þessari reynslu þurfum við að draga skýran lærdóm. Í hvítbók framtíðarsýn fyrir fjármálakerfið sem kom út árið 2018 segir meðal annars að heilbrigt eignarhald á bönkum sé mikilvæg forsenda fyrir fjármálastöðugleika og trausti almennings á bankakerfinu. Þar segir með leyfi forseta: til að fara með ráðandi eignarhald í banka þurfa eigendur að njóta óskorast traust sem byggir á reynslu þeirra, þekkingu og heiðarleika í viðskiptum. Eigendur sem hafa langtíma hagsmuni að leiðarljósi eru líklegri til að styðja við rekstur bankans til framtíðar og sjá sér hag í því að stuðla að trausti og langtíma viðskiptasamböndum. Mikilvægt er að stærstu eigendur kerfislægra mikilvægra banka hafi fjárhagslega burði til að standa á bakvið bankana á erfiðum tímum. Æskilegt er að helstu eigendur banka og fulltrúar þeirra í stjórn hafi yfirgripsmikla reynslu og þekkingu á fjármálastarfsemi sem nýtist við stefnumörkun og ákvarðanatöku. Þess vegna var óheppilegt, svo ekki sé fastar orði kveðið, að ekki hafi legið fyrir frá upphafi útboðs hverjum byðist að kaupa hluti í Íslandsbanka. Hvaða fagfjárfestar voru valdir til að kaupa hlutin í bankunum? Hvaða skilyrði þurftu þeir að uppfylla? Hvernig var jafnræði bjóðenda tryggt? Hvers vegna voru þessar upplýsingar ekki opinberar áður en að salan fór fram? Er það ekki sjálfsögð krafa? Sérstaklega í ljósi þess hversu langan tíma söluferli bankans hefur tekið. Annað atriði sem nefnt var í hvítbókinni er gagnsætt eignarhald. Það er mikilvæg forsenda þess að mat verði lagt á áhættuþætti varðandi samþjöppun eignarhalds. Við þurfum því líka að horfa til lífeyrissjóðanna. Þeir voru stórir eigendur fyrir og við getum getið okkur til að hlutfallsleg eign þeirra hafi aukist í söluna. Hver er hlutur sömu lífeyrissjóða í öðrum bönkum? Og hver er samkeppnisstaða þeirra gagnvart bankunum á fasteignalánamarkaði? Og vegna innlendrar fjárfestingar eiga lífeyrissjóðirnir líka hagsmuna að gæta sem veigamiklir hluthafar í ýmsum stærri fyrirtækjum landsins
sem að auki meðal stærstu viðskiptavina bankans. Virðulegur forseti, fjölbreytt og dreift eignarhald og gagnsæi við sölu getur stuðlað að breiðri sátt bankakerfið okkar og léttúð í þeim efnum getur hæglega slátrað traustinu. Bein aðkoma sterkra erlendra fjárfesta hefði verið til þess fallin að hafa jákvæð áhrif á samkeppnisumhverfi íslenskra bankaþjónustu til framtíðar, auka stöðugleika og minnka áhættu á krosseigna-tengslum. Hér sjáum við enn og aftur ókosti þess að vera smár markaður með smáan gjaldmiðil og flöktandi vexti. Salan er þó jákvæð, hafi verið rétt að henni staðið. Í vestrænum ríkjum er víðtækt ríkiseignarhald á viðskiptabönkum sjaldnt séð. Eðlileg aðkoma ríkisins í gegnum reglu- og eftirlitskerfi sem stuðlar að heilbrigðu fjármálakerfi. Ekki með beinu og áhættusömu og samkeppnishamlandi eignarhaldi. Virðulegur forseti, ég hefði viljað sjá annað og opnara vinnulag við sölu á þessum hlut í Íslandsbanka. Ferlið var að mínu mati ekki opið og gagnsætt og ekki til þess fallið að auka traust almennings á að vel hafi verið farið með almannafé. Ég fæ heldur ekki séð að allir þeir sem fengu að kaupa hafi verið hæfir stórir fagfjárfestar sem ætluðu sér að fjárfesta til lengri tíma. Það hefði mátt hafa lengri aðdraganda að sölunni og það hefði mátt kynna áhugasama bjóðendur fyrirfram. Bara rétt eins og þegar fólk er að sækja opinbert starf, þá eru listar með umsækjendum lagður á borðið. En það er ekki verið að gera það þegar verið að selja fyrir milljarðatugi. En því miður var slíkt ekki gert og því er niðurstaðan sú að þessa sölu ríkir ekki traust. Þá tekur til máls hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Frú forseti, við ræðum hér nýafstaðna skyndisölu ríkisins á hlut í Íslandsbanka. Hæstv. fjármálaráðherra fór nokkuð ítarlega yfir málið hér í framsöguræðu sinni og nefndi mörg mikilvæg atriði. Og það er ástæða til að undirstrika nokkur þeirra. Til að mynda nefndi hæstv. ráðherra að nú stefndi í að stöðugleika framlag bankans sem þá hét Glitnir yrði sem nemur nærri 300 milljörðum króna. Og það munar það og ég efast ekki að ég og hæstv. ráðherra deilum góðum minningum þann slag sem átti sér stað til að tryggja þetta framlag og önnur því hann var stór. Hins vegar hljótum við þegar svona miklir hagsmunir eru undir að velta fyrir okkur með hvaða hætti var staðið að því að innleysa þá eða tryggja að ríkið fengi sem mest í sinn hlut. Það er rétt sem að hæstv. ráðherra sagði að það var gæfa á sínum tíma að bankarnir gömlu sem fjallu skyldu ekki vera í ríkiseigu. Það styrkti mjög stöðu íslenska ríkisins við það að takast á við gríðarlega miklar efnahagsþrengingar en leið að finna lausnirnar til að bregðast við þeim þrengingum. Og það tókst vel. Það tókst vel og til alveg ástæða til þess að minna á það að hæstv. fjármálaráðherra stóð sig mjög vel í þessum slag á sínum tíma. Þetta voru aðgerðir sem að umbyltu stöðu ríkissjóðs á Íslandi að því marki að ég held mér svo óhætt að segja að ekkert ríki, að minnsta kosti ekki í seinni tíma sögu, hefur náð viðlíka efnahagslegum viðsnúningi
eins og íslenska ríkið náði með niðurstöðunni uppgjör slitabúa bankanna og yfirtakan á Íslandsbanka hluti af því. Ég tók líka eftir skotum hæstvirts fjármálaráðherra, eiginlega skotríð ráðherrans hæstvirts á samstarfsflokkinn í ríkisstjórn, Framsóknarflokkinn, þegar hann talaði samfélagsbanka og keyrði í kaf, ef svo má segja, í málflutningi sínum stefnu þess flokks varðandi svokallaðan samfélagsbanka. En það sem ég vil þó fyrst og fremst leggja áherslu á hér á þeim stutta tíma sem ég hef til ráðstöfunar í þessari mikilvægu umræðu sú aðferð sem ríkisstjórnin hefur notast við að innleysa ávinninginn eða eftir atvikum réttmæta kröfu vegna uppgjörs slitabúanna með tilliti til Íslandsbanka. Það verður ekki annað sagt en að í frumútboðinu hafi verðið reynst lágt. Þetta var gagnrýnt á sínum tíma og óhjákvæmilega var því svarað til að það væri ómögulegt að segja til hvernig verð á hlutabréfum myndi þróast, sem vissulega rétt. En eftir frumútboðið þá hækkaði verðmæti þessara hlutabréfa mjög verulega og þeir sem höfðu tekið þátt í því högnuðust þá fyrir vikið, hafi þeir innleyst þann hagnað og svo kemur þessi annar áfangi í framhaldi af því. Og þá velti maður fyrir sér, lærði ríkisstjórnin af reynslunni varðandi aðferðina og verðlagninguna? Ég ekki alveg viss það, því að eins og margir hv. þingmenn hafa velt upp hér í umræðunni í dag, þá margt á reiki hvernig staðið var að þessum öðrum áfanga, að sölunni í öðrum áfanga á sölu á hlut ríkisins í Íslandsbanka. Svo hitt spurningin hvernig ríkið nýtir það fjármagn sem það fær fyrir bankann. Þar höfum við heyrt tillögur eða hugmyndir ríkisstjórnarinnar nýtingu fjármagnsins, annars vegar umræðu að nýta þetta fjármagn til þess að greiða niður ríkisskuldir, sem þarf kannski ekki að koma á óvart og skynsamleg ráðstöfun. En við höfum líka séð það í samþykktu frumvarpi eða þingsályktunartillögu að það ætti hugsanlega að nýta tekjur af sölu Íslandsbanka til að ráðast í framkvæmd á borð við borgarlínu og var nefnt sérstaklega. Og þá veltir maður aftur fyrir sér, verið að gera þetta á skynsamlegan hátt, verið að ráðstafa fjármagninu á skynsamlegan hátt? Reyndar ekki lengur bein tenging milli tekna af sölu Íslandsbanka og borgarlínu, en fjármagnun frá ríkinu engu að síður sú sama. Svoleiðis að það má alveg heimfæra þetta á þessa sölu að ríkið sé að verja tekjunum í framkvæmd sem að mínu mati óhagkvæm og til þess fallin að uppfylla kosningaloforð Samfylkingarinnar í Reykjavík. En þetta eru kannski allt saman aukaatriði í stóra samhenginu og það þetta. Þegar ráðist var í yfirtöku á íslenska fjármálakerfinu að mjög verulegu leyti samhliða uppgjöri slitabúa bankanna, lagði ég áherslu á að það þyrfti að nýta það tækifæri sem í því fælist til þess að laga
fjármálakerfið á Íslandi. Fyrri áfanginn væri að taka við framlögum slitabúanna, meðal annars í formi eignarhalds á bönkum. En óhjákvæmilegt framhald hlyti að felast í því að nýta þá einstöku stöðu sem þannig skapaðist til að endurskipuleggja fjármálakerfið á Íslandi og láta það virka betur fyrir íslensk fyrirtæki og íslenskan almenning. Því það hefur ekki gert það. Íslenska fjármálakerfið hefur ekki virkað sem skyldi fyrir íslenskan almenning og það hefur ekkert með evruna að gera eða íslensku krónuna. Það hefur með það að gera hvernig þetta kerfi hefur verið sett upp og skipulagt og rekið. Og þarna gafst einstakt tækifæri til að gera breytingu þar á. Og fyrir alþingiskosningarnar 2017 lagði Miðflokkurinn fram tillögu að endurskipulagningu íslenska fjármálakerfisins með hliðsjón af þeirri stöðu sem það var uppi. Ekki bara varðandi bankana, heldur líka lífeyrissjóði, tryggingafélög, fjármálakerfið í heild. Því þetta var einstök staða sem kemur ekki aftur. Og það er mikil synd að þessi ríkisstjórn á þessu kjörtímabili, eins og við sjáum nú með þessari sölu og því síðasta, skuli ekki hafa nýtt þetta tækifæri. Það hefði verið hægt að ráðast í sölu á eignarhlut ríkisins í bönkunum, Íslandsbanka og Arion banka sem að ríkið hafði í hendi sér að yfirtaka líka, með þeim hætti að fjármálakerfið á Íslandi hefði nýst öllum almenningi miklu betur en nú er. Þetta er ekki sá hluti atvinnulífsins sem að lítur sömu lögmálum og aðrir hlutar þess. Þetta er ekki eins og matvöruverslanir eða nokkur annar rekstur. Bankarekstur, fjármálakerfið hefur algjöra sérstöðu. Bankarnir hafa í raun heimild til þess að prenta peninga. Og það kallar á að ríkisvaldið geri ákveðnar kröfur til þeirra. Og tækifæri til þess að gera þær kröfur og endurskipuleggja kerfið, það var til staðar. Einstakt tækifæri, það hefur ekki verið nýtt. Við lögðum til fyrir síðustu kosningar að minnsta kosti til að byrja með, þriðjungshlut í Íslandsbanka yrði útdeilt til allra landsmanna jafnt. Það er sanngjörn einkavæðing. Þannig hefði myndast raunverulegt verð, raunverulegt verðmæti hlutabréfa í bankanum hefði komið í ljós og allir Íslendingar hefðu notið góðs af því til jafns. Og þar var verulegar fjárhæðir að ræða fyrir meðal fjölskyldu líklega vel yfir 1.000.000 krónur miðað við verðið eins og það var strax eftir söluna. En þetta var ekki bara spurning að afhenda fólki þessi verðmæti, þannig að það geti sjálft farið með þau og nýtt þau á þann hátt sem að það teldi skynsamlegast. Þetta var líka spurning að almenningur hefði beina aðkomu að fjármálakerfinu. En það var ekki raunin. Það var ráðist í þetta útboð á sínum tíma, frumútboð, og svo þennan annan áfanga, þar sem er mjög, að minnsta kosti tiltölulega óljóst með hvaða hætti var staðið að því að velja eða ákveða hverjir fengi að kaupa. Það vekur spurningar óhjákvæmilega, en ef að allur almenningur hefði haft jafnan aðgang, jafnt hlutfall, þá hefði í fyrsta lagi myndast heilbrigður, eðlilegur markaður, eðlilegt verð og aðkoma alls almennings að bankakerfinu hefði verið tryggð. Hvers vegna var þessi leið ekki farin? Ég ímynda mér að ríkisstjórnin myndi segja að hlutverk hennar hafi verið fyrst og fremst að tryggja sem mestan hagnað, sem mestan ávinning af sölunni
Tryggði þessi leið það? Ég er ekki viss um það. En látum það liggja á milli hluta. Það var afstaða ríkisstjórnarinnar að þurfti að gera þetta með þeim hætti að beinar tekjur ríkisins af sölunni yrðu sem mestar. Þá engu að síður var litið framhjá samfélagslegu mikilvægi fjármálakerfisins. Mikilvægi þess efnahagslega, fjárhagslega, fyrir allt samfélagið að búa til, hanna, innleiða fjármálakerfi sem að virkaði betur en það fjármálakerfi sem að við búum ennþá við á Íslandi. Og það megin athugasemd mín við hvernig ríkisstjórnin hefur staðið að meðferð þessara framlaga slitabúa bankana, að hún skyldi ekki nýta tækifæri, þetta einstaka tækifæri sem gafst til að laga kerfið. Það sama í heilbrigðiskerfinu og rauninni öllum öðrum kerfum. Það ekki ráðist í það að laga kerfið sjálft. Tækifærin til slíks eru ekki nýtt. Mér dettur ekki í hug að væna hæstv. Fjármálaráðherra að hafa valið aðferð sem að fæli sér neitt misjafnt eða væri til þess ætluð að ná einhverjum óeðlilegum markmiðum. En hæstv. Ráðherra og ríkisstjórnin völdu þó engu að síður ekki þær aðferðir sem að hefðu getað tryggt breytingu á fjármálakerfinu á Íslandi sem að til lengri tíma litið hefði verið miklu margfalt verðmætari heldur en þeir milljarðar sem að ríkið fær með sölu á eignarhlut sínum í Íslandsbanka með þeim hætti sem að gert var. Til máls tekur hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gísli Rafn Ólafsson. Frú forseti, ég þakka hæstv. ráðherra fyrir að veita munnlega skýrslu þetta mál sem að svo sannarlega brennur á mörgum og það er mikilvægt eins og hæstv. ráðherra nefndi að þetta söluferli sé allt saman opið og gagnsætt. Og það er einna helst þar sem að kannski mig langar að benda á hvað almenningi finnst hvar hefði betur mátt fara og ég mun leggja fram einhverjar spurningar en ég ætlast kannski ekki til þess að ráðherra endilega svari þeim öllum. Hún er að sjálfsögðu ljúft að gera það, en kannski frekar að taka þér sem ákveðið veganesti, því nú er enn eftir að selja einhvern hluta af bankanum og má því kannski læra hvað betur hefði mátt fara, vegna þess að það er því miður þannig að almenningur telur ekki að þetta söluferli hafi verið mjög gagnsætt eða opið. Og það er náttúrulega kannski skiljanlegt að hluta til vegna þess að það er ekkert mjög auðvelt að skilja hvernig svona hlutir gerast í þessum geira, og til dæmis bara það hvað það þýðir að vera fagfjárfestir er eitthvað sem kannski er ekki á allra vitund. En það er einmitt ekki eitthvað sem við bara ákveðum eða einhver ákveður svona, það er lagaskilgreining fyrir því og það er líka mjög gild ástæða fyrir því að það er til skilgreining fyrir því hvað er að vera fagfjárfestir. En það er til þess að tryggja ákveðna neytendavernd vegna þess að þú vilt ekki að það sé hægt að bjóða neytendum eitthvað sem kannski þeir hafa ekki nægilega mikla þekkingu eða reynslu til þess að meta hvort sé góð fjárfesting eða ekki.
Og gott dæmi þetta, ef við viljum taka eitthvað hérna úr fortíðinni, þá getum við tekið þegar að var verið að selja hér hlutabréf fyrir 20 og eitthvað árum síðan í Decode. Og það voru allir að kaupa þetta vegna þess að þetta átti að verða næsti hlutin sem gerði því ríkan, og það var nú ekki komið á markað þá, og svo endaði það nú á því að verða mun minna virði heldur en flestir höfðu keypt það fyrir. En það er líka mikilvægt að þegar kemur að því að fara í svona útboð, og þegar útboð eins og ákveðið var núna að fara einungis í útboð til fagfjárfesta, að þá vaknaði sjálfsögðu upp spurningar hjá almenning um það hverjum var boðið að vera með í þessu útboði. Var það öllum skráðum fagfjárfestum á Íslandi? Veit endar ekki hvort sú skrá sé til. En hvernig umgjörð var um það og reglur um það hverjum var í raun boðið að vera með? Það er ein af stóru spurningunum sem allir eru að spyrja sig þessa síðustu daga. Hver fékk að taka þátt og hver ekki? Jú, einfalt að segja, það voru fagfjárfestar, en voru öllum fagfjárfestum tekið leyft að vera með, eða voru það einhverjir ákveðnir sem höfðu rétt tengsl eða ekki? Nú, þegar að koma því að velja tilboðin, þá komum við aftur að því, voru einhverjar reglur eða fyrirfram skilgreindar aðgerðir við það hvernig velja ætti þessi tilboð? Voru þessar reglur skýrar og aðgengilegar fyrir útboðið til fjárfestana, og verða þær birtar svo að við getum séð hvaða reglur giltu? Nú, fólk hefur einnig spurt sig vegna þess að í hluthafalistanum birtust ekki neinir erlendir fjárfestar í þetta skiptið, og spyr fólk sig því hvort að erlendum fjárfestum hafi verið boðinn aðgangur að þessu skipti, og þá hversu margir tóku þátt nú í þessu öðru útboði. Ef þeim var boðið og enginn tók þátt, þá er það náttúrulega ákveðin rauð flögg. Og því tengdu, hvaða reglur voru val á því hvaða erlendu fjárfestir fengu að taka þátt í frumútboðinu og þessu seinna útboði? Það er nefnilega þannig að ef þessar reglur eru óljósar og ferlið er ekki gagnsætt, þá vaknar að sjálfsögðu upp hjá fólki efasemdir um það hvort að frændhygli, vinagreiðar og spilling hafi átt sér stað. Og hefur maður meðal annars séð, bæði á samfélagsmiðlum og í fréttum eða á netinu, fólk spyrja hvort aðilar tengdir ráðamönnum hafi fengið að kaupa eða fjárfesta eitthvað sem ekki stóð öðrum til boða. Já, það er nefnilega mjög venjulegt að hræðslan spillingu aukist þegar gagnsæið er ekki nógu gott. Nú er ég alls ekki að segja að það hafi verið nein spilling, það hafi verið nein frændhygli eða vinagreiðar, en að sjálfsögðu að gefnu tilefni fortíðarinnar, þá er það eitthvað sem fólk hræðist, og því mjög mikilvægt að gagnsæið sé sem mest. Hæstv. Ráðherra benti á það hér áðan að það yrði birtur listi yfir hvaða hluthafar keyptu, en það væri áhugavert að vita hvort að listi yfir hverjir gátu tekið þátt í útboðinu yrði birtur líka. Eins er mikilvægt þegar þessi hluthafalisti birtist að raunverulegir eigendur hluta
komi þar fram, ekki bara eignarhaldsfélögin þeirra, svo maður geti áttað sig á raunverulegum tengslum á milli eigenda og auðvitað skulum við vona að enginn þessara kaupanda séu aflandsfélög sem erfitt að rekja raunverulega eigendur á. Það vekur líka upp ákveðnar spurningar að í núverandi hluthafalista hægt að sjá bæði Landsbankann og Arion banka meðal stærstu hluthafa. Þetta raunverulegt? Eru þetta bankarnir sjálfir að kaupa eða voru þeir að kaupa fyrir viðskiptavini? Ef þetta voru bankarnir sjálfir, þá spyr maður, það af hinu góða að það sé eignarhald svona mitt á milli allra þessara aðila? Annað sem hefur verið bent á, hæstv. ráðherra talaði kjölfestu fjárfesta í fyrsta útboðinu. Það var samt þannig að margir af þeim, eða einhverjir af þeim stóru aðilum sem voru að kaupa í frumútboðinu, að þeir seldu mjög fljótlega og kom það mörgum á óvart því í flestum svona útboðum oftast settur binditími á slíka kjölfestu fjárfesta. Svona rétt til að klára ræðu mína þá langar mig að nefna tvo hluti. Annars vegar, það gott að fá tekjur inn í ríkissjóð, 108 milljarða, en við megum heldur ekki gleyma því að bankinn hefur verið að skila arði í ríkissjóð undanfarin ár og hefði sennilega gert það á næstu árum. Þannig að tekjur ríkissjóðs á næstu árum munu einnig verða aðeins lægri. Þannig að þetta er ekki alveg eins einfalt og að segja bara við fundum 108 milljarða. Að lokum langar mig að spyrja hæstv. Efnahags- og fjármálaráðherra að nú þegar bráðum stefnir í það að það verði bara einn ríkisbanki, Landsbankinn, eru þá einhver áform upp það að breyta þeim banka í samfélagsbanka þar sem að arður og hagnaður ekki að fara aftur inn í ríkissjóð, heldur fer í það að gera kjarabætur, betri aðgengi að fjármagni fyrir almenning. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Helga Þórðardóttir. Frú forseti. Ég vil ræða hér söluferli á Íslandsbanka sem átti sér stað í síðustu viku. Hvað erum við að horfa upp á hérna? Jú, við sjáum að kjörnir fulltrúar að selja eignir okkar á undirverði svo fjárfestar geti grætt og haldið áfram í partíinu. Því þeir sakna svo sárt ársins 2007. Ég vil minna á fræg orð sem Árni Matthíasson lét falla 17. mars árið 2007 með leyfi forseta. Drengir, sjáið þið ekki veisluna? Tilvitnun lýkur. Þetta sagði hann þegar hann var spurður af því hvort ekki ætti að taka alvarlega viðvaranir greiningadeilda og erlendra banka. Hvað gerðist? Fjárfestarnir og eigendur bankanna héldu áfram í partíinu þangað til allt hrundi og almenningur sat uppi með skítinn. Almenningur sem aldrei var boðið í partíið var látinn borga gegndarlausa græðgi fjárfesta. Ef bankakreppan hefði ekki komið til, hefðu skattgreiðendur aldrei eignast 2 einkabanka. Í fyrrnefndri bankakreppu fór fjöldi banka á hausinn á heimsvísu. Einkabankar eru alltaf að fara á hausinn. Samkvæmt þekktri rannsókn þá urðu á árabilinu 1970 til 2011 147 bankagjaldþrot í heiminum. Þrátt fyrir að menn segi að löggjöf sé mun betri við bankakerfið í dag en áður, þá ekki á vísan að róa. Í fyrsta lagi vinna lobbyistar bankakerfisins að því
að reglurnar séu rýmkaðar svo hægt sé að fara gamla aftur og þeim hefur yfirleitt orðið að ósk sinni í ljósi sögunar. Ástæðan fyrir því að til hefur komið sérstök löggjöf tryggingar á bankainnstæðum eru þessi tíðu gjaldþrot einkabankanna. Oftar en ekki eru það skattgreiðendur sem standa straum af sandkassaleik einkabankanna. Það eru margir sem telja að þeir einu sem geti ekki rekið banka séu einkaaðilar. Það eru margir sem telja að ríkið eigi alls ekki að reka banka. Það eru engar forsendur fyrir því þegar í ljósi sögunar. Það ríkir ekkert traust gagnvart núverandi bankakerfi og það er ekki skrítið. Leyfið almenningi að lifa við traust bankakerfi. Því tel ég mig geta fullyrt með nokkru sanni að ef menn vilja endilega einkavæða bankana aftur, þá eru þeir að bjóða skattgreiðendur upp á blankó tékka til þess eins að einhverjir fjárfestar fá að leika sér bankana óákveðinn tíma. Ættum við ekki að læra af sögunni? Það er mælikvarði á greind að endurtaka ekki sömu hluti aftur og búast við annarri niðurstöðu. Með leyfi forseta. Insanity is doing the same thing over and over again and expecting different results. Tilvitnun lýkur. Geðveiki er að gera það sama aftur og búast við annarri mismunandi niðurstöðum. Til að koma í veg fyrir geðveiki á Alþingi Íslendinga verðum við að forðast að auka hlut einkabankanna. Því það mun bara lenda á skattgreiðendum fyrr eða síðar samkvæmt sögunni. Það eru fleiri valmöguleikar í stöðunni en síendurtekin einkavæðing bankanna. Stór skaðaminnkandi aðgerð er að stofna samfélagsbanka. Að stofna litla kósí samfélagsbanka mun ekki breyta neinu og getur því ekki verið takmark ef maður vill minnka tök auðvaldsins á bankakerfi Íslands og minnka skaða almennings sem þarf síðar að standa undir gjaldþroti. Til að tryggja hagsmuni skattgreiðenda sem björguðu einkabönkunum eftir einkavæðingu þeirra á sínum tíma verður að stofna sterkan, öflugan samfélagsbanka. Sá samfélagsbanki þarf að vera stór. Hann verður að vera stærsti bankinn á Íslandi. Hann verður að vera ráðandi. Hann verður að vera stóri bróðir sem aðrir bankar halla sér að ef þörf er á. Til að hann verði þetta stór verða bæði ríkið og sveitarfélögin að versla við hann. Slíkur banki er eingöngu viðskiptabanki en stundar ekki fjárfestingarstarfsemi. Hann er eign ríkis og sveitarfélaga. Hans markmið er ekki hagnaður nema til að byggja sjálfan sig upp. Þess vegna býður hann ódýrari þjónustu en aðrir bankar. Hann skilar að mestu öllu hagnaði til skattgreiðenda. Það er eðlismunur á samfélagsbanka og einkabönkum. Einkabankar sinna hluthöfum en samfélagsbankar sinna almenningi. Þar sem samfélagsbankar stunda ekki fjárfestingarstarfsemi, það er að segja spilavíti einkabanka, það eru mun minni líkur á því að þeir lendi í fjárhagsvandamálum eða gjaldþroti. Ég vil líka leiðrétta þann misskilning sem hefur komið hér fram það að Íbúðalánasjóður sé einhvers konar samfélagsbanki. Það er ekki hægt að líkja Íbúðalánasjóði við banka. Við getum ekki farið inn í Íbúðalánasjóð og stofna bankabók. Ef fólk vill svo hafa nokkra kósí einkabanka sem eru standi fjárfestingum þá bara það í góðu lagi. En bara það að við séum ekki að borga þeirra tap. Af hverju er ég að tala svona mikið gallana á þessu bankakerfi? Það er af því að við erum nauðbeygð til að stunda viðskipti við banka sem eru bæði fjárfestinga og viðskiptabankar. Við viljum fá val, við almenningur.
Við almenningur höfum engan áhuga á því að víla og díla á forsendum fjárfesta. Okkur langar einfaldlega að eiga venjuleg viðskipti við bankann okkar. Banka sem færir launin okkar til bóka, veitir okkur lán til að eiga þak yfir höfuðið og kannski kaupa bíl, fá lán til að kaupa bíl eða ferðast. Flest viljum bara eiga venjulegt líf þar sem erum örugg og getum treyst því að bankinn okkar sé traustur, svo að við getum einbeitt okkur að fjölskyldunni og almennt njóta lífsins. Svo ákveðinn hópur í þjóðfélaginu sem hefur ánægju af því að græða og gambla með peninga, svona fagfjárfestar sem eru búið að nefna hér oft í dag. Þessi hópur hefur fullan rétt á því að spila með peningana sína. Mér finnst líka almenningur hafi fullan rétt á því að sleppa því að vera þátttakandi í þessum leik þeirra. Þess vegna viljum við í Flokki fólksins berjast fyrir því að stofna venjulegan viðskiptabanka sem vinnur fyrir fólkið og tekur ekki þátt í spilavíti fjárfestingarbankana. Þá tekur til máls hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bjarni Jónsson. Virðulegi forseti. Í umræðu eignarhald Íslandsbanka og stóru bankana ekki hægt að láta hjá líða að ræða mikilvægi þess að tryggja starfsumhverfi smærri fjármálastofnana í landinu og þá ekki síst þeirra sem í dreifðri eignaraðild og í raun félagslegri eigu eins og sparisjóðirnir sem eftir standa. Ég vil nefna hér sérstaklega Sparisjóð Strandamanna, Sparisjóð Suður-Þingeyinga, Sparisjóð Hörkauðurvinga og Sparisjóð Austurlands. Samfélagsbanka eða ígildi þeirra sem við höfum mörg talað fyrir undanfarin ár. Banka sem þykja vænt þekkja og þjóna nærumhverfinu. Nokkrir sparisjóðir stóðu af sér hrunið og áhlaup stóru bankana að gleypa þá. Ljótur atgangur sem dapurlegt var að fékk að viðgangast. Þeir eru stóðir í héraði fyrir íbúa og fyrirtæki þar sem það voru að finna. Í umræðu eignarhald banka á Íslandi megum við ekki gleyma þessari sögu. Hversu mikilvægt að einn stóru bankana, Landsbankinn, verði áfram í samfélagslegri eigu allra landsmanna. Að stuðla sé að sem dreifðastir eignaraðild til stóru bankana eins og nú þegar losað eignarhald ríkisins á Íslandsbanka og að við stöndum vörð og tryggjum framtíð samfélagsbanka eins og sparisjóðanna sem umfram aðra bankastofnanir sýna í verki samfélagslega ábyrgð víða á landsbyggðinni. Við í Vinstri grænum höfum aldrei haft á stefnu að ríkið ætti að eiga allt bankakerfið, en það skýrt í okkar huga að Landsbankinn verði ekki seldur. Sú stefna hefur ekki breyst. Við þá stefnu munum VG standa eins og það stóð við hana á seinasta kjörtímabili. Þetta skynsamleg nálgun að mínu mati að ríkið, að almenningur eigi Landsbankann, svipuð nálgun og Norðmenn hafa tileinkað sér. Fyrir okkur sem höfum sjálfstæðan gjaldmiðil skiptir það talsverðu máli til þess að tryggja sjálfstæði íslensku krónunnar. Meðal annars þess vegna ég talsmaður þess að við, almenningur, samfélagið, höldum eignarhaldi á að minnsta kosti einum ríkisbanka og það ætti að vera Landsbankinn. Íslandsbanki kom upp í fang ríkisins með tilteknum hætti í tengslu við stöðugleikasamninga og sala nú hefur haft langan aðdraganda. Salan í fullu samræmi við stjórnarsáttmála og eigendastefnu og hafði meðal annars eftirfarandi markmið með leyfi forseta. Að minnka áhættu ríkisins af svo stórum eignarhlut í fjármálakerfinu, að tryggja æskilega samkeppni á fjármálamarkaði, að tryggja ágóða ríkissjóðs af eignarhaldinu og sölu á hlutum, að stuðla að fjölbreyttu, heilbrigðu og dreifðu eignarhaldi til lengri tíma, að auka fjárfestingarmöguleika fyrir almenning á Íslandi og fagfjárfesta,
að minnka skuldsetningu og auka svigrúm ríkisins til samfélagslegra arðbærra fjárfestinga. Ég sé ekki betur en að fyrirkomulag sölunnar hafi uppfyllt þessi markmið. Þá tekur til máls hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Jóhann Páll Jóhannsson. Virðulegi forseti. Byrja á því að lesa aðeins hérna upp 3. grein laga sölumeðferð eignarhluta ríkisins í fjármálafyrirtækjum. Þegar ákvörðun er tekin undirbúning og framkvæmd sölumeðferðar eignarhluta skal áhersla lögð á opið söluferli, gagnsæi, hlutlægni og hagkvæmni. Með hagkvæmni er átt við að leitað sé hæsta verðs eða markaðsverðs fyrir eignarhluti. Þess skal gætt að skilyrði þau sem tilboðsgjöfum eru sett séu sanngjörn og að þeir njóti jafnræðis. Þá skal við sölu kappkosta að efla virka og eðlilega samkeppni á fjármálamarkaði. Lykilorðin hérna eru opið söluferli, gagnsæi, hlutlægni, hagkvæmni og jafnræði. Í greinargerð með lögunum segir svo: Gert er ráð fyrir að bjóða skuli eignarhlut til sölu í opnu söluferli. Nauðsynlegt er hins vegar að rökstyðja sérstaklega ef ekki stendur til að bjóða hlut til sölu með þeim hætti. Slíkt fyrirkomulag kann í undantekningartilvikum að koma til greina. Til dæmis við sölu á minni eignarhlutum ríkisins eða ef einhverjar sérstakar aðstæður kalla á að þetta fyrirkomulag sé viðhaft. Gott og vel. Í þessum öðrum hluta sölumeðferðar Íslandsbanka var ákveðið að víkja frá þessari almennu reglu opið söluferli. Það var ákveðið sem sagt að í þetta sinn fengi almenningur ekki að taka þátt, að það yrði farið í lokað útboð til hæfra fjárfesta. Og hvaða sjónarmið voru það sem lágu þarna að baki? Jú, það átti að fá að borðinu burðuga hæfa fjárfesta, langtíma fjárfesta sem myndu þá treysta sér til að styðja við rekstur bankans til lengri tíma. Þetta talaði hæstv. Fjármálaráðherra hérna áðan og hann talaði líka mikilvægi heilbrigðs eignarhalds. Og í hvítbókinni framtíð fjármálakerfisins, helsta stefnuplaggi ríkisstjórnarinnar í þessum efnum, er einmitt talað sérstaklega að það þurfi að huga að því við sölu ríkisins á eignarhlutum í bönkum að nýir eigendur séu traustir, hafi umfangsmikla reynslu og þekkingu á starfsemi banka og fjárhagslega burði til að standa á bak við bankann þegar á móti blæs. Og þessum markmiðum átti sem sagt að ná með tilboðsfyrirkomulagi sem virkar þannig að söluráðgjafar kanna áhuga hæfra fjárfesta á 1 eða 2 dögum og afla þannig upplýsinga vilja þeirra til að taka þátt í útboði. Þetta er ósköp algeng aðferð við sölu á stórum hlutum í skráðum félögum á evrópskum hlutabréfamörkuðum og ég held að það sé mikilvægt að hafa það í huga að það er ekkert óeðlilegt í slíku fyrirkomulagi að hlutirnir gerist ofboðslega hratt, að salan eigi sér stað eftir lokun markaða og niðurstaðan liggi fyrir áður en markaðir opna daginn eftir. Og það er heldur ekkert óeðlilegt að það sé veittur afsláttur. Afslátturinn er einmitt eitt af þeim tækjum sem eru notuð til þess að framkalla þessa eftirspurn og laða að hæfa fjárfesta, langtíma fjárfesta. Til þess er leikurinn gerður. Það var ágætis umræða þetta í Morgunútvarpinu á Rás 2 núna í síðustu viku. Þar sagði Snorri Jakobsson, hagfræðingur, með leyfi forseta: Ríkið hefur líklega frekar viljað fá fagfjárfesta og einhverja langtíma fjárfesta. Þú vilt kannski ekki selja einhverjum eignarhaldsfélögum sem eru mjög skuldsett og eru þá áhættusæknir eigendur. Já, það hefur maður haldið. En svo gerist það bara daginn eftir að það fara að fljóta upp á yfirborðið upplýsingar það hverjir keyptu og það fyrsta sem við fáum að vita eru upplýsingar að 3 innherjar tengdir stjórn og yfirstjórn Íslandsbanka hafi keypt. Einn þeirra er til dæmis sambýlismaður millistjórnanda í bankanum sem keypti hlut gegnum
eignarhaldsfélag sem með neikvætt eigið fé upp á 135 milljónir samkvæmt síðasta ársreikningi og þar af eru 120 milljónir vegna skulda við tengda aðila. Hann einn af þessum hæfu fjárfestum, eflaust ágætismaður, en af hverju var hringt í hann en ekki einhvern annan? Og hvað ætli Bankasýslan og söluráðgjafarnir hafi hringt í marga? Hverjir fengu að fljóta með og hverjir ekki? Og af hverju gátu þessi litlu aðilar ekki bara keypt á eftirmarkaði? Við erum að tala um fólk sem var kannski að kaupa fyrir 11 milljónir, 20 milljónir. Var þetta lokaða útboð ekki ætlað svona burðugum langtíma fjárfestum? Hvernig var eiginlega jafnræði tryggt í þessu ferli? Mér finnst við í rauninni ekki hafa fengið neitt ofboðslega skýr svör við því hérna í dag. Hæstv. Fjármálaráðherra sagði hérna áðan í svari við ræðu hv. þingmanns Kristrúnar Frostadóttur með leyfi forseta: þegar hv. þingmaður spyr með hvaða rökum var litlum fjárfestum hleypt að, þá var þeim í sjálfu sér ekki hleypt að sérstaklega. Jú, þeim var hleypt að sérstaklega. Það er þannig sem svona tilboðsfyrirkomulag virkar, eða ekki? Og hér ætla ég bara að fá að leyfa mér að vitna í minnisblað Bankasýslu ríkisins til fjármálaráðherra. Það sem farið einmitt yfir það sem Bankasýslan viðurkennir að séu svona ákveðnir gallar á tilboðsfyrirkomulagi, með leyfi forseta. Framangreint fyrirkomulag er því heimilt samkvæmt lögum nr. 155/2012. Það er þó ljóst að slíkt fyrirkomulag er ekki að fullu í anda meginreglna laga nr. 155/2012 opið söluferli og gagnsæi. Þannig njóta ákveðnir fjárfestar betri réttinda en aðrir, ásamt því að almenningur getur ekki tekið beinan þátt og þar með ekki tryggt fullt jafnræði bjóðenda. Ábyrgð þeirra sem sjá söluna verður þá alveg sérstaklega rík í svona tilboðsfyrirkomulagi. Það hlýtur að liggja í augum uppi, því þarna er vikið frá þessari almennu reglu opið söluferli. Eftir stendur kannski spurningin: hver var tilgangur þess að fá þessa litlu fjárfesta inn? Af hverju fengu þeir að fljóta með? Eru þeir að taka á sig einhverja svona umtalsverða markaðsáhættu? Eru þetta langtíma fjárfestar? Eins og kom fram hér áðan, þá eru þetta aðilar sem hefðu allt eins geta keypt bara á eftirmarkaði. Tilgangurinn með tilboðsfyrirkomulaginu var væntanlega ekki sá að leyfa nokkrum fagfjárfestum sem að fjárfesta fyrir sitt persónulega bókhald að fá smá afslátt. Afslátturinn er þá væntanlega til þess að einmitt laða að þessa stóru og hæfu fjárfesta. Já, ég held ég hafi þetta ekki lengra hérna í bili. Ég kem kannski aftur upp á eftir. Máls tekur hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Forseti. Þessi sala á Íslandsbanka hefur verið í undirbúningi í þó nokkuð langan tíma. Alveg eðlilega svo. Það er mjög skrítið að ríkið eigi marga banka. Í alvöru, það er mjög skrítið. Samkeppni við sjálft sig í rauninni. En það skiptir alveg máli hvernig staðið er að sölu Heils banka. Enda höfum við svona brennt okkur á því á þessari öld fyrir ekkert svo rosalega mörgum árum síðan að einmitt selja banka mjög óvarlega. Það sem hefur verið gert á undanförnum árum í undirbúningi þess að selja banka í eigu ríkisins er að hámarka andvirði þeirra.
Það hefur verið gert með því til dæmis að ríkið að krefja bankanum arðsemi og þá arðgreiðslur. Það gerist með því að bankinn fer í starfsemi sem að býr til arðsemi. Einhver borgar fyrir þá arðsemi, það eru neytendur, ekkert flóknara en það. Þarna er ríkið að biðja banka sem ákveðinn milliliður í svona viðskiptagjörningum og þess háttar að búa til eins mikil verðmæti og hægt er. Þau sem borga fyrir það eru þau sem eru með lán hjá bankanum meðal annars í hærri vöxtum því að þá þarf nú hærri arðsemi. Þannig er búið að borga fyrir það að andvirði bankans sé hámarkað. Hvað er svo gert þegar að farið er í söluna? Þá er farið í ákveðið frumútboðsferli þar sem að keyptir eru inn ráðgjafar það hvert er nú andvirði bankans og svo framvegis. Og þegar það er lagt fram, þá koma fullt af viðvörunarröddum héðan og þaðan að þetta sé undirverðlagning. Hversu mikil? Það er erfitt að segja í ástandinu miðað við faraldur og þess háttar, en tímalaust undirverðlagning. Það á að vera svona áhugavert út af fyrir sig að þá hringi ekki í viðvörunarbjöllum. Bankasýslan kemur til ráðherra og þings og segir ráðleggur að selja 25% af bankanum. Og eitt af svona þeim markmiðum sölunar er að hámarka endurheimtur ríkissjóðs af eignarhaldinu og sölu á hlutum. Einnig að stuðla að dreifðu eignarhaldi, en það voru engin skilyrði í rauninni dreift eignarhald til framtíðar. Uppsetningin á útboðinu var á þann hátt að það var rauninni smærri kaupaðilar sem gátu fengið fyrst forgang, þannig að það sem slíkt stuðlaði að dreifðu eignarhaldi til að byrja með, en það var nákvæmlega ekkert sem stöðuði því að selja bara strax aftur sem að mjög margir gerðu. Hvað einhverjum 25% af upprunallegum kaupendahópi er horfinn og það er allar líkur á því að í rauninni það dragist eitthvað saman í því í kjölfarið. Enda verður maður líka að spyrja hvað dreift eignarhald þýðir. Þýðir það fullt af fjárfestum sem eiga einhver hluta prósenti, eða þýðir það 8 kjölfestu fjárfestar með einhver 10% hver og dreifðar eignarhald smærri fjárfesta í afganginn, eða eru við að tala 3, eða hvað þýðir þetta dreifða eignarhald? Allavega, niðurstaðan af útboðinu var að verð hækkaði í kjölfarið. Það sögðu sérfræðingar okkur að væri alveg eðlilegt. Það væri viðbúið að í svona uppboði þá væri það sett upp þannig að andvirði hlutana geti hækkað svona 5–10%. Það væri merki vel heppnað útboð. Það geti bæði seljendur og kaupendur sætt sig mjög vel við. En raunin var það næstu 60%. Að hluturinn sem var seldur á 55 milljarða var orðinn 85 milljarða virði. Þá verður maður að spyrja sig hvort að þessir 30 milljarðar séu góður fórnarkostnaður fyrir þá neytendur sem að borguðu í að hækka andvirði bankans út af arðsemiskröfu ríkissjóðs eða út af þessari óljósu dreifðu eignarhaldskröfu. Því að það er alveg tvímælalaust það liggur fyrir að það var varað við að bankinn væri undir verðlagður í frumútboðinu. Það fer ekkert á milli mála það. Það þýðir að þegar að tilboð bárust og eftirspurnin varð miklu meiri í rauninni heldur en að þorað var að vonast til, að þá hefðu fleiri viðvörunarbjöllur átt að hringja. Þurfti til dæmis að selja 35%. Var ekki hægt að selja bara þá 25%. Svona smá varfærni upp á möguleikann á því að það væri kannski verið að selja bankann of ódýrt. Hefði meira að segja ekki verið rétt hjá hæstv. Ráðherra að segja nei, hérna er eitthvað skrítið í gangi. Við þurfum að passa upp á verðmæti ríkisins
og við þurfum að gera þetta greinilega betur. Eftirspurnin ber þess vitni að viðvaranirnar undirverðlagningu hafi eitthvað til síns máls, sem það sannarlega gerði. Þannig á nokkrum þrepum frumsölunar mistókst ráðherra að verja andvirði eigna ríkisins. Úr varð að 30 milljarða króna tap af sölu. Segjum 25, við rúnum aðeins niður, miðum við heila 10% hækkun á því sem var hægt að búast við. Aukalega við það að það töpuðust 30 milljarðar í fyrsta útboðinu, að þá eru spurningunum það hvaða kaupendur fengu að kaupa og hverjir ekki. Það er sama spurningu á við núna í nýjasta útboðinu, eða nýjastu sölunni. Það var ekki útboð, raun ekki. Þar komu miklu fleiri heldur en að fengu og þá verður maður að spyrja skilyrðin. Sérstaklega skilyrðin með tilliti til markmiðina að minnka áhættu ríkisins, að efla virka samkeppni, hámarka endurheimtur, stuðla að fjölbreyttu, heilbrigðu og dreifðu eignarhaldi, að auka fjárfestingarmöguleika og minnka skuldsetningu. Allt í lagi. Af hverju fekk sá sem af tveimur sem buðu í, tökum bara eitthvað handháskjöft dæmi, af hverju fekk annar að kaupa en hinn ekki? Það eiga að vera mjög einföld svör við þessu. Þessar spurningar hafa farið í gegnum fjárlaganefnd og það hafa ekki borist svör ennþá við fyrri sölunni. Og þegar maður sér í seinni sölunni að sumir af þeim sem voru að kaupa voru við stöðu innherja, að þá verða spurningarnar enn háværari. Og efinn að salan hafi í rauninni verið af góðum geðaflokki verður hár, augljóslega. Fyrst þeir eru búið að tapa 30 milljörðum, eða 25 milljörðum að minnstakosti, 25 til 30 milljörðum, í sölunni, fyrstu sölunni, og í öðru lagi síðan þegar að uppkemur að það eru innherjar að kaupa fyrir í útboði sem að ekki fengu allir að taka þátt í og ekki komist allir að sem að vildu. Þetta eru þær svona stóru spurningar sem að við þurfum svar við og ég hefði búist við því að svör hefðu verið komið mun fyrr, allavega varðandi frumútboðið, en ekkert slíkt aðgengilegt, allavega ekki miðað við þær spurningar sem við höfum spurt í fjárlaganefnd. Þannig að ég kalla einfaldlega eftir því að við seljum allavega ekki meira, allavega ekki núverandi ráðherra, fyrir en að svör koma við þessum augljósu spurningum að þetta hafi verið vel gert eða ekki. Mér finnst tiltölulega augljóst að allavega frumútboðið var mjög misheppnað með tilliti til allavega markmiðsins að hámarka endurheimtur ríkissjóðs af eignarhaldi á bankanum. 25–30 milljarðar er eitthvað sem við hefum getað gert ýmislegt gott við. Þó ekki nema bara til að lækka skuldastöðuna, en ýmis önnur verkefni eru bíða okkar. Og svo varðandi seinni hlutann, af hverju fengu sumir en ekki aðrir og hvað voru innherjarnir að gera þarna. Til máls tekur hæstv. Fjármálaráðherra Bjarni Benediktsson. Forseti. Já, þessi umræða hér í dag hefur verið málefnaleg og margt bara mjög gagnleg. Það er ekki bara eðlilegt heldur nauðsynlegur hluti af sölu ríkiseigna að fylgja eftir niðurstöðunni með greinargerð og reyna að tryggja sem best gagnsæi. Þannig skilaði Bankasýslan á sínum tíma sérstakri skýrslu til þingsins sölumeðferð eignarhluta ríkisins í Íslandsbanka eftir
fyrra útboð. Þetta skýrsla sem kom út ekki fyrir mjög löngu síðan og í þessari skýrslu nú að finna svör við sumum af þeim spurningum sem hafa komið fram hér í kvöld. Ég ætla til dæmis að koma inn á atriði sem að snúa að verðlagningu í þessu útboði, en það hefur verið töluvert rætt það að í útboðinu hafi falist eins konar afsláttur og þá verið að horfa til þess að á markaði var eitthvert tiltekið viðskiptagengi opinbert við lokun markaða þann dag sem útboðið var framkvæmt og ekkert óeðlilegt í sjálfu sér að menn beri sig svona upp við síðasta skráða gengi. Það ekki nema eðlilegt. En eins og ég rakti í framsögu minni hér í dag og fyrir í kvöld að þá verður að hafa fleira inn í myndinni þegar að þessi samanburður tekinn og sérstaklega verður að horfa til þess hversu mikið magn að ræða í þessu tilviki. Það má þannig halda því fram að í reynd hafi engin afsláttur verið gefinn vegna þess að það var ekki tilnefnt ákveðið verð fyrir framkvæmd á sölu fyrir rúma 50 milljarða á þessum stutta tíma. Hvert var rétta verðið frá því að markaðir lokuðu þar til að markaðir opnuðu ef selja átti 22,5% hlut í bankanum? Hvert var rétta verðið? Var það einhvers staðar til skráð? Ég held að sé nauðsynlegt þegar menn velta þessu fyrir sér að horfa til umfangs sölunnar. Og ég hef nú rakið það hér áður að þetta hafi jafngilt 300 daga veltu sem langt umfram það sem að svona hefur verið að meðaltali í sambærilegum tilvikum í Evrópu þar sem að menn hafa séð veltu sem að jafngildir svona 39 daga meðaltali. Við getum notað annað mælikvarða. Við getum sagt að þetta útboð hafi verið margföld velta með hlutabréf í bankanum á þessu ári í Kauphöllinni, heildarveltan. Það svona sama í raun og veru á hvaða mælikvarða við mælum þetta, að það ekki auðvelt að halda því fram að áður en að útboðið hófst þá hafi rétta verðið fyrir sölu á þetta stórum eignarhlut verið nákvæmlega loka gengi dagsins. En ég ekki að gagnrýna það að menn noti það sem viðmið og mér þykir það ekkert óeðlilegt og ég hef sjálfur vikið að því að á þann mælikvarða var afslátturinn 4,1% sem minna heldur en hefur tíðkast í Evrópu. En ef við lítum okkur nær og skoðum bara hvað hefur verið að gerast á Íslandi, þá sjáum við að í Arion banka var síst minni breytingar á verðinu að ræða frá því að hlutir voru seldir þar til að þeir voru komnir aftur í sölu á markaði. Og hérna ég að koma inn á það sem gerist frá því að útboði lokað þar til að bréf eru tekin til sölu á markaði sem hefur verið rætt hér líka í dag og snýr að fyrri sölunni. Ef við veltum fyrir okkur verðbreytingum og hlutum frá því að frumútboð fer fram þar til bréf eru tekin til viðskipta, að þá segir það hérna í skýrslu Bankasýslunnar frá því í febrúar að hækkun eftir frumútboð var 19,7% hjá Íslandsbanka en 18,4% í Arion banka. Þar var ríkið ekki með aðkomu og það erfitt að halda því fram að þeir viðskiptamenn sem stóðu að baki skráningu á Arion banka hafi með opin augun tekið ákvörðun að skrá bankann í þeim tilgangi að tryggja þátttakendum í útboðinu 18% einhvers konar afslátt af
raunvirði. Það sem gerist einfaldlega við skráningu er að hlutafélög verða verðmætari. Við sjáum þetta ítrekað. Þetta er ein helsta ástæða þess að menn sækjast eftir því að skrá fyrirtæki sem að uppfylla að öðru leyti skilyrði. Og svo er ágætt að rifja það líka upp sem að segir í skýrslu Bankasýslunnar þróunina frá skráningu á bréfum Íslandsbanka annars vegar og Arion banka hins vegar. En þar má sjá að þróun á markaði frá skráningu var mjög áþekk á milli Íslandsbanka og Arion banka frá því að Íslandsbanki var skráður, sem að segir okkur að það voru markaðskraftar að verulegu leyti sem að voru að baki breytingum á virði eignarhluta Íslandsbanka, sem að er í sjálfu sér bara mikið fagnaðarefni og einn grundvöllur þess að við náðum góðri sölu í þessari umferð núna. Ég rakti það aðeins áðan af því að hér hefur dálítið verið rætt tilboðsfyrirkomulagið sjálft og það hefur verið vísað til þess að þetta hefur þótt vera áreiðanleg leið og mikið farin í öðrum löndum. En þarna koma að málum söluráðgjafar, fjármálaráðgjafar Bankasýslunnar og áður en ákveðið er að hefjast í útboðið þá er reynt að nálgast líklega kaupendur, sérstaklega svona stóra langtímafjárfesta eins og lífeyrissjóði, til þess að meta fjárfestingaráhugann áður en ráðist er í sölu. Og það var eftir að þetta hafði verið gert sem að bankinn gaf út tilkynningu að hann ætlaði að framkvæma útboðið. Hann hafði fengið vísbendingar að það yrði góð eftirspurn. Og eftir það ferli sem að gerist að verulegu leyti í samstarfi við ráðgjafa sem eru fengnir að borðinu, þá er hæfum innlendum og erlendum fjárfestum boðin þáttaka. Og hérna hefur verið dálítið rætt í dag, hverjum nákvæmlega er boðin þáttaka? Já, það er auðvitað að gerast í gegnum þetta víðtæka ráðgjafanet, söluráðgjafanet sem Bankasýslan hefur þá komið upp í kringu sig og á grundvelli opinberra yfirlýsinga að útboðið sé hafið sem að þessar snertingar eiga sér stað. Hér hefur verið rætt sérstaklega í dag og ég hef aðeins komið inn á það áður hvort að hafi verið rétt að hleypa að smærri hluthöfunum og þegar ég segi í dag að það hafi svo sem ekkert verið tekin sérstök ákvörðun það, þá er ég bara að vísa til þess að það var ekki sérstaklega falast eftir þeim, jafnvel þótt að það hefði ekki verið sett lágmarksfjárhæðar mörk varðandi þátttökuna. Og í því sambandi þá hef ég hér vísað til þess að það megi hafa það í huga að slíkir fjárfestar sem að vildu kaupa fyrir 10 eða 100 milljóna, nú þekki ég ekki öll þessi dæmi, ég hef ekki séð úthlutunina í sjálfu sér, að slíkir fjárfestar þeir voru í raun og veru bara útilokaðir frá almenna útboðum. Þeir voru ekki að fá úthlutað þar, þeir voru í raun og veru að fá meðhöndlun eins og almennir fjárfestar. Og ég er ekkert á nokkurn hátt að gagnrýna það, ég bara að rifja það upp að í þeirri umferð þá var þeim í raun og veru nánast úthýst, getum við sagt. Og það má spyrja sig í því samhengi hvort það hafi verið ástæða til þess að gera það í þessari umferð sömuleiðis. Ég virði alveg sjónarmið þeirra sem segja að það hefði átt að vera einhver lágmarksþátttaka, það er alveg gilt sjónarmið í þessari umræðu, en ég held að þetta sé aðal skýringin. Ég ætla ekki að fara út í skilgreiningar á hæfum fjárfestum, það hefur verið vísað til þess hér í umræðunni að það gilda það lagaákvæði og þeir þurfa allir að vera á lista sem að eru hjá Seðlabankanum. Þátttaka innherja í kaupunum hefur að því mér sýnist öll farið fram í samræmi við innherja reglur það efni og gerist að öllu leyti á sölu endanum, ekki ákvarðanir sem eru teknir hjá Bankasýslunni, þannig að því sé nú haldið til haga. Ég ítreka aftur þakkir fyrir bara fína og góða málefnalega umræðu. Tveir hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar. Fyrstu til að veita andsvar er hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Kristrún Frostadóttir.
Virðulegi forseti. Þakka hæstv. Ráðherra fyrir þessa yfirferð. Dettum oft í svona ákveðna heildarumræðu og þá tapast fókus. Ég vil fara aftur í þessa litlu aðila. Þess að hér var mikið talað að það væri ekki til að mynda verð fyrir 50 milljarða króna hlut. Það var hins vegar til verð fyrir 11 milljóna króna hlut. 11 milljónir krónur voru á þessu verði 94.000 hluti. Það er hægt að skoða bara margra vikna viðskipti eftir í tímann á markaði þar sem var verið að eiga við svona viðskipti sem voru bara gerð á markaðsverði. Við erum að tala veltu reglulega á sumum dögum 3 til 7 milljónir hluta. 32 til 75 slík 11 milljóna króna viðskipti eiga sér reglulega stað á hverjum einasta degi með bankann. Það er ekki réttlætanlegt að veita þessum aðilum afslátt út frá tilboðsfyrirkomulaginu. Það var ekki það sem var farið fram með. Og sú framsetning að það hafi bara einfaldlega ekki verið sett lágmark í þessu útboði finnst mér vera ákveðin smjörklípa. Vegna þess að fólk gerði bara ráð fyrir því ef var verið að gefa afslátt af markaðsvirði bankans, þá væri það af góðri ástæðu. Þannig að mér langar til þess að varpa því upp þeirri spurningu til hæstv. Fjármálaráðherra hvers konar sölu ráðgjafarnet er eiginlega hægt að hafa ef það á að leita til allra fagfjárfesta í landinu sem eiga 11 milljónir króna til þess að kaupa. Ég velti því fyrir mér hvort það hefur tekist að hafa samband við alla þá aðila á Íslandi og langar til þess að varpa líka fram þeirri spurningu hvort að hæstv. Ráðherra muni beita sig fyrir því að fá að vita í hverja var hringt þarna kvöldið og hvers vegna. Þá svarar andsvari hæstv. Fjármálaráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, mér finnst þetta vera útúrsnúningur að taka mögulega lægstu tilboðin og segja að það var til markaðsverð fyrir þessi tilboð. Við erum að tala hérna framkvæmd á risastóru útboði þar sem að ein meginreglan átti að vera almennar reglur, jafnræði fyrir alla. Það er hins vegar látið í það skína hér að þá leið hefði mátt fara að taka bara einfaldlega öllu tilboðinu sem að kæmi hæst inn og byrja svo bara að éta sig niður eftir tilboðslistanum og þá hefðu menn verið svona að taka þátt í ákveðnu veðmáli. Á sama tíma hefðum við samkvæmt slíku fyrirkomulagi verið að láta kylfuráða kasti með það hversu stóran eignarhlut einstakir aðilar myndu fá og sá sem byði hæst samkvæmt slíku fyrirkomulagi, hann myndi bara fá allt sem hann vildi. En við vildum ekki framkvæma slíkt útboð og það stóð heldur aldrei til. Og sú aðferð sem að hér er farin og við höfum verið að vísa til í umræðunni í dag að er þekkt, hún gengur út á það að byggt á eftirspurn og hugmyndum verð fyrir stóran eignarhlut þá sé á endanum ákveðið verð sem að mæti þeim markmiðum sem að er stefnt. Og það verð stendur til boða fyrir alla sem komast yfir þröskuldinn að teljast hæfir og hafa boðið nægilega hátt til þess að uppfylla skilyrði. Síðan þegar við fáum frekar upplýsingar frá Bankasýslunni geri ég ráð fyrir því að það hafi verið ólíkar skerðingarreglur eftir tegund fjárfesta eða eftir fjárfestahópum þar sem að þeim hefur verið ívilnað sem eru líklegri til þess að standa lengur með fjárfestingunni heldur en öðrum. Og bara alveg eins og áttu við í útboðinu sem ég var að vísa til á síðasta ári. Þetta held ég að vonandi svarar svona grunnspurningunni. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. þingmaður Kristrún Frostadóttir. Virðulegi forseti, ég verð því miður að viðurkenna að þetta svarar ekki alveg spurningunni. Sko, það er enginn að tala verðið í þessu samhengi. Þetta ferli var auglýst á þeim forsendum að það væri verið að fá inn langtíma stóra, öfluga fjárfesta inn í þetta ferli. Við vitum einmitt ekki hversu margir keyptu fyrir 11 milljónir króna. Það er einskær tilviljun að við vitum þetta vegna þess að það voru 3 aðilar sem voru innherjar. Við höfum ekki hugmynd hversu margir af þessum litlu aðilum fengu símtal og aðrir ekki. Og miðað við þær frásagnir sem hafa borist, og þetta er bara ekki staðfest og þess vegna þarf að fá þetta hreint, þá virðist það hafa verið óljóst á markaðnum hverjir fengu slíkt símtal. Og það þarf þá bara að skella loku yfir það ef þetta er ekki grunnsamlegt.
með upplýsingum, fá þetta allt upp á yfirborðið, vegna þess að það ekki í lagi að svona sögur fari á kreik eftir útboð á almenningseign. Og ég seti þetta líka í það samhengi við það að það enginn að tala að taka hæsta verðið alltaf. En voru lífeyrissjóðirnir ekki nógu góðir fyrir ríkið? Ég á eftir að sjá útskýringu fyrir því af hverju stórir stöndugir fjárfestar voru skertir umtalsvert til þess mögulega að koma þessum 11 milljón króna stöndugu fjárfestum að, langtíma fjárfestum. Það hafi ekki komið skýr rök fyrir því hvernig var að þessu staðið. Og ég ætla að varpa þessu bara svona fram vegna þess að ég gef mér það að það sé vilji til þess að upplýsa þetta mál. Vegna þess að þessar spurningar hljóta að koma upp. Og það full ástæða til þess að það verði bara sýnt fram á í hverju var hringt, hvers vegna ákveðnir aðilar voru skertir, af því ef ekkert hér að fela, þá á þetta alltaf verið upp á borðum. Þegar það verið að selja almenningseign, þá ekki hægt að tala að heilt yfir hafi þetta gengið ágætlega. Ef það efi, þá hann til staðar og það ekki í lagi í svona útboði. Þá svarar andsvari síðar sinni hæstvirtur fjármálaráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, já, vegna umfangs þessa útboðs þá var Bankasýslan með á sínum snærum ýmsa ráðgjafa og það eðlilega reynt að efna til samstarfs við ráðgjafa sem eru líklegir til þess að geta kallað fram og verið í samstarfi að auka sem mest eftirspurn eftir útboðinu. Og það liggur í hlutarins eðli að það fer mjög mikið eftir tengslanetti, viðskiptamannaskrá og framlagi einstakra ráðgjafa, hversu víða þeir ná að kasta netinu á þessum stutta tíma sem líður frá því að útboðið fer í gang þar til að því lokið. Og það sjá allir í hendi sér að Bankasýslan sjálf getur ekki verið að reka slík viðskiptamannatengsl af sinni skrifstofu. Þess vegna Bankasýslan við það verkefni að framkalla eftirspurnina algjörlega háð þessum samstarfsaðilum sínum og getur örugglega vel gert grein fyrir því hvernig það gekk. En mér heyrist á öllu sem fram hefur komið til þessa að það hafi tekist að framkalla eftirspurn sem var, já, eins og ég segi, umfram það sem við höfum séð í sambærilegum útboðum annars staðar. Þetta eitt stærsta útboð Íslandssögunnar og það gerist á stuttum tíma. Það margt nýtt í þessu fyrir okkur að framkvæma þetta með þessum hætti, þó að Arion banki hafi haft viðlíka aðferð uppi á sínum tíma. En eflaust það þannig að það hefur ekki náðst í alla fagfjárfesta eða alla þá sem myndu falla undir það að vera hæfir fjárfestar, en það myndi þá í öllu falli fyrst og fremst vera á reikning ráðgjafanna sem fengu það sérstaka hlutverk að framkalla sem allra mesta eftirspurn. Þá veitir andsvar hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Forseti, bara til að hafa það á hreinu að þá komu sérfræðingar fyrir fjárlaganefnd og sögðu einmitt að í svona fyrirkomulagi eins og seinni salan var, þá væri ekkert óeðlilegt að gefa afslátt eitthvað í kringum þennan afslátt. Ég geri svo sem ekki neinar athugasemdir út af því, en því skilyrði fylgir hins vegar svona ákveðin baggi sem að þeir aðilar sem fá afsláttinn þurfa að haga sér samkvæmt. Eru kröfur. Hvaða kröfur eru settar einmitt á þessa fjárfesta til þess að vera einhvers konar eigendur til frambúðar eða til lengri tíma allavega? Það eitthvað sem svona augljóslega eitthvað sem þarf að gera grein fyrir. Hitt síðan, eins og hæstv. ráðherra talar hérna í andsvörum, að þá bara hljómar þetta eins og Bankasýslan velur sér nokkra ráðgjafa og segir: "Eitru núna, með hringi alla vini ykkar, farið bara í gegnum símann, byrjið að hringja í fyrsta, annan og þriðja eða sendið tölvupóst á alla og svo gerist það sem gerist." Ég veit ekki,
hljómar ekkert rosalega spennandi fyrir mér að svona hafi stærsta útboð Íslandssögunnar gerst. Ég veit ekki með aðra hérna í þingsalinn, ég ekkert rosalega svona, vá, þetta var æðislegt, þetta var rosalega vel gert. Fáum einhverja nokkra vini okkar hérna til að hringja í alla kunningja sína til að atkvæði geti ekki keypt fyrir 11 milljónir plus. Ég bara hlakka til þess að sjá meira því að mér finnst ævintýralega lítið af gagnsæi í kringum þessa sölu og þessar skýringar Bankasýslunnar í einhverju skýrslu eru ekkert rosalega mikil svör eða útskýringar. Þar eru svona hvað maður að segja, þú segir hlutina en því fylgir ekkert innihald, það bara svona orðin tóm. Þá svarar andsvari hæstv. Fjármálaráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, það er rétt að hafa það í huga hér að við erum að taka skref númer 2 og við fórum aðra leið í upphafi með almenna útboðinu og frumskráningu bréfanna og mér fannst það hafa tekist vel þótt hv. þingmaður hafi lengi gagnrýnt verðið í því útboði og vísi til þess að bréfin hafi mikið hækkað við skráningu og í kjölfarið og þá tel ég að það sé ágætlega framkomið að það hafi verið bara í samræmi við það sem gerist í sambærilegum tilvikum. Og síðan förum við þessa leið núna til þess að koma miklu magni út á því sem ég tel vera vel ásættanlegt verð fyrir ríkið og sem sagt gríðarlega mikið magn í svona íslensku kauphallarsamhengi og þetta gerist allt á einum degi. Og sko nú er ágætt að hafa það í huga að það eru auðvitað til fleiri leiðir til þess að gera þetta. Við hefðum getað reynt að nota markaðinn og segja bara við ætlum að mjatla þessu út í gegnum markaðinn og við munum þess vegna bara alltaf taka verðinu sem í boði hverju sinni yfir langan tíma á markaðnum og fela einhverjum svona að mjatla þessu út. Það hefur líka sína ókosti að gera það og getur stöðvað verðþróun í bankanum ef það er stanslaust vitað að það sé öflug framboðslið af hálfu ríkisins. Það hefur líka verið hægt að fara aftur í almennt útboð með skráningarlýsingu. Reynslan sýnir að þá lækkar yfirleitt verðið í aðdraganda útboðsins. Margir fara bara að leika þann leik að létta af sér bréfum og ætla síðan að koma krafti inn í útboðið. Það er ekki heldur gallalaus leið. En ef maður skoðar heildarniðurstöðuna í þessu tilviki þá finnst mér að markmiðum okkar hafi verið náð. Eftir standa hér spurningar nákvæma framkvæmd útboðsins, þennan skamma tíma sem að útboðsferlið stóð opið. Og mér finnst bara sjálfsagt að því sé svarað og við fáum betri skýringar frá Bankasýslunni og ég hef kallað eftir gögnum sem eru enn ókomin en það verður engin skortur á því að ég fleyti þeim áfram leið og ég get. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. þingmaður Björn Leví Gunnarsson. Forseti, hvernig er það eigi skal böl bæta? Eitthvað svoleiðis. Ég ætla nú bara að segja það að salan á Arion banka sem það var eins og hæstv. ráðherra vitnaði í áðan hækkun 18%. Þeir sem voru að selja hljóta hafa lamið sig allhressilega í tærnar eftir á, alveg mista af þarna dágóðri summu því að eins og allir sem komu fyrir fjárlaganefnd til þess að útskýra einmitt þetta fyrirkomulag lýstu því að eðlileg áboð, eðlileg hækkun eftir svona frumútboð væri kringum 5–10%. Það væri ásættanleg niðurstaða fyrir alla. Minna en það er ekki gott fyrir kaupendur, hvað þá ef það lækkar. Hærra en það fer að vera sífellt verra fyrir seljendur, augljóslega. Þannig að þeir sem voru að selja þarna í Arion banka og seldu fyrir og hækkaði síðan 18% í kjölfarið voru svona, við mistum þarna dálítið mikið. Við erum að tala 19% hérna strax fyrir Íslandsbanka og upp í 60% næstum því á næstu mánuðum eftir það. Það er ekki bara, þetta var bara óheppilegt. Þetta voru 25–30 milljarðar. Það er miklu meira en óheppilegt. Þannig að
mér finnst áhugavert að þau sem stóðu að tilboðinu, ráðuneyti, Bankasýslan og svoleiðis, komi bara og segi þvert ofan í allt sem allir ættu að sjá að sig augljóst, segja að þetta hafi verið frábær sala. Hún það ekki þegar að munurinn á verðinu svona gríðarlega mikill. Hann má alveg vera 5–10% hækkun, það bara fínt. Afslátturinn í seinna útboðinu, það má alveg vera 5% afsláttur miðað við að það séu skilyrði fyrir kaupendur. Það bara fínt. En þegar við erum komin í þessar fjárhæðir, þessar upphæðir, 60% hækkun næstu því, þá eitthvað að. Þá svarar andsvari síðari sinni hæstvirtur fjármálaráðherra Bjarni Benediktsson. Já, virðulegi forseti, þannig að það sé alveg skýrt. Ég hef aldrei sagt að það hafi verið óheppilegt að bréfin hafi hækkað eftir skráningu eða á mánuðunum þar eftir, bara alls ekki. Ég tel að útboðið hafi heppnast mjög vel og það sé bara jákvætt að eignarhluturinn hafi hækkað. Við skulum þá muna það að þetta eru sem bréfin sem við vorum að selja núna, sem við erum að tala að hafi hækkað. Og reyndar verði að segja bara alveg eins og að ég held að ef við höfum staðið hér fyrir ári síðan og reynt að tjakka upp væntingar að við getum kannski selt á 117 snemma árinu 2022, þá hefðu margir talið það vera þó nokkra bjartsýni. Til dæmis var Arion banki mun lægra verðmetinn á þeim tíma. En mér finnst ekki ósanngjarnt að bera þróunina á verði Íslandsbanka saman við þróunina á Arion banka. Það svona ákveðið viðmið, verðbreytingin. Og hérna einn punktur sem lítið hefur verið umræðan í dag, en hann líka sá að ríkið á enn eftir að selja einhverja eignarhluti. Og það skiptir máli að útboð heppnist með þeim hætti að það verði ekki verðhrun strax í kjölfar þess að útboðinu lokið. Menn eru almennt sammála því að það væri illa heppnað útboð og væri ekki til þess fallið að laða fjárfesta að eða vekja áhuga næst þegar ríkið að selja. Það er þá miklu betra og betra fyrir eftirstandandi eignarhlut ríkisins og frekari sölu að verð þróist eitthvað upp á við og verðþróunin þessa örfáu sólarhringa sem liðnir eru frá þessu útboði ekkert dramatísk. Hún er í öllu samhengi held ég bara mjög eðlileg og áfram talsverð óvissa á alþjóðamörkuðum sem enn á eftir að sjá, við eigum eftir að sjá hvernig rætist úr. Nú einni umræðu skýrslu fjármála- og efnahagsráðherra lokið. Útbýtt á fundinum þingskjali 768, réttindi og skyldur starfsmanna ríkisins, frumvarp, flutningsmaður Sigmundur Davíð Gunnlaugsson og Bergþór Ólason, þingskjal 769, undanþágur frá aldursákvæði hjúskaparlaga, skýrsla, þingskjali 770, hjúskaparlög, nefndarálit með breytingartillögu frá meirihluta allsherjar- og menntamálanefndar, þingskjali 771, stjórn fiskveiða, nefndarálit minnihluta atvinnuveganefndar, þingskjali 772, ásættanlegur biðtími eftir heilbrigðisþjónustu, fyrirspurn, flutningsmaður Diljá Mist Einarsdóttir, þingskjali 773, Vetraríþróttamiðstöð Íslands, fyrirspurn, flutningsmaður Hilda Jana Gísladóttir, þingskjali 774, Amtbókasafnið á Akureyri, fyrirspurn, flutningsmaður Hilda Jana Gísladóttir, þingskjali 775, rekstur skáldahúss á Íslandi, fyrirspurn, flutningsmaður Hilda Jana Gísladóttir, þingskjali 776, tenging almenningssamgangna við flugstöðvar, fyrirspurn, flutningsmaður Andrés Ingi Jónsson, þingskjali 777, vetrarþjónusta á Dettifossvegi, fyrirspurn, flutningsmaður Hilda Jana Gísladóttir, þingskjölum 778–780, skipan í stjórnir starfshópa, nefndir, ráð og þess háttar, fyrirspurn, flutningsmaður Hilda Jana Gísladóttir, þingskjali 781, almenn hegningarlög, nefndarálit með breytingartillögu frá meirihluta allsherjar- og menntamálanefndar, þingskjölum 782–791, skipan í stjórnir starfshópa, nefndir og ráð og þess háttar, fyrirspurn, flutningsmaður Hilda Jana Gísladóttir,
Þingskjali 792, styrking leikskólastigsins, fyrirspurn, flutningsmaður Hilda Jana Gísladóttir. Þingskjali 793, samtvinnun jafnréttis- og byggðamála, fyrirspurn, flutningsmaður Hilda Jana Gísladóttir. Þingskjali 794, breytingar á raforkulögum og fleira, þingsályktunartillaga, flutningsmaður Þórunn Sveinbjarnardóttir og fleiri. Fleira liggur ekki fyrir þessum fundi. Boðað verður til næsta funda með dagskrá. Fundi er slitið.